Ok, so tá Comhrá 16 ar siúl againn anois i Leamhcán. So mise Síomha, seo mo dheirfiúr Aedín. Tá siad. Um, agus táim théis í a tharraingt óna leaba chun seo a dhéanamh liom ar feadh cúpla nóiméad. Um, so tá tusa ag dul isteach sa chathair? Tá. Céard tá ar siúl agaibh inniu? Tá muid ag dul chuig um, rudaí oideachasúil sa chathair ar nós an Ard-Oifig an Phoist agus. An turas Yeah. na cathrach atá ann? Yeah, is dócha gur um, turas idirghníomhach atá ann. Oh, cool. Ansin tá muid ag déanamh an Epic Ireland. Cad é sin? Um, níl a fhios agam go fóill ach tá- is dócha Oh, gur okay. gheobhaidh muid amach. Yeah, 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 go bhfaighidh tú amach inniu. Agus an bhfuil an bhliain ar fad ag dul isteach ag an am céanna? Uh, níl, beidh thart ar 65 ag dul isteach linne agus tá an grúpa eile ag dul chuig Glas Naíon. Cad tá ar siúl ag Glas Naíon? Tá siad ag dul chuig an uaimh ann. Cén cúis? Oideachas. Mar sin mo dhaid, tá sé ag déanamh taifead orainn. Go raibh maith agat, Dad. Tá sé ag iarraidh bheith páirteach sa chomhrá agus cén fáth nach mbeadh sé ag iarraidh mar is Curiarracht domhanda atá i gceist. Here, fair play do Chuallacht Mhá Nuad, bhí sibh iontach ar fad, bhíomar ag breathnú oraibh, nach raibh? Bhí. Bhí sibh ag streachailt thar timpeall a 7 a chlog ach I think go bhfuair sibh beagáinín níos mó fuinnimh nuair a thug sibh faoi deara nach raibh ach uair a chloig fágtha agaibh so yeah, bhí sé an-mhaith ar fad. So, aon áit eile go bhfuil sibh, bhfuil fhios agat go bhfuil sibh ag tabhairt cuairt ar aon áit eile seachas an Oifig an Phoist, Ard-Oifig an Phoist? Yeah. No, níl mórán sonraí agat don rud seo. Níl. Níl. Right, okay, Ní an-chabhrach ar fad. Um, so, céard eile? Céard eile atá ar siúl agaibh an tseachtain seo? Tá Aedín san idirbhliain, so bíonn turais éagsúla agus rudaí mar sin ar siúl aici an t-am ar fad, nach mbíonn? Yeah, bíonn. Aon rud eile an tseachtain seo? Níl aon rud mór ach beidh mé i DCU ar an Aoine do mo chúrsa síceolaíochta. Oh yeah! Conas tá ag éirí leat leis sin? Iontach, is breá liom é. Yeah? Yeah, tá sé an-an-suimiúil. Aon rud faoi leith a bhfuil suimiúil faoi? Bhuel, tá muid ag foghlaim faoi páistí agus conas a conas a fásann siad suas. Ok. Agus like deacrachtaí a bhíonn acu nó? Deacrachtaí Nó like conas just just conas páistí a thuiscint go ginearálta. Yeah, díreach agus like um. Ó Aedín tar éis stealladh báistí. Oh. Tá ar Aedín bus a fháil i gceann leathuair a chloig agus Yeah, sin an fáth gur dhúirt Mam cóta a thabhairt leat. Oh. Yay! Aimsir na hÉireann! Um, I know bhí an t-ádh linn go dtí seo though leis an aimsir, like ní raibh sé go dona go dtí seo. Níl mé actually chun an aimsir a phlé. B'fhearr liom gan an ábhar sin a phlé, um, go háirithe chomh luath ar maidin mar ansin táimid teoranta don chuid eile den lá. Um, ach yeah, ag éirí go hiontach le comhrá go dtí seo. Níl aon duine ag breathnú orainn faoi láthair, faraor, so go raibh maith agaibh lads, yeah. Ach is cuma mar beidh muid san áireamh sa churaíocht ar aon nós, just caithfidh muid a bheith leanúnach lenár gcomhrá. Iontach. So, aon craic eile leat, Aedín? Níl mórán, cad fútsa? Um, Bhuel, bhí mé i mBéal Feirste inné. Ó! Brón orm, táim théis Snapchat a fháil ó Dara. Ok, is físeán atá ann, so súil agam go bhfuil sé Dara dot Gaeilge ann. Oh no, just dúirt sé go bhfuil sé Tá sé ag rith chuig na hoifige faoi láthair um, mar Tá ar Aedín mé a fhágáil i gceann I'd say 10 nóiméad so tá mé ag iarraidh go mbeidh Dara ansin san oifig ag labhairt liom ón oifig agus tá sé ag rith ón traein go dtí an oifig so maith thú Dara. An-díograiseach ar fad. Oh yeah, bhí mé i mBéal Feirste inné, bhí lá stocaireachta againn, lá eolais is spreagtha do na polaiteoirí ansin. Bhí sé an-suimiúil ar fad, ní raibh mé riamh i mBéal Feirste. An raibh tusa riamh i mBéal Feirste? Ní raibh. Ní raibh. See, sin, bhí, bhí ionadh ar gach duine nach raibh mé riamh i mBéal Feirste cheana ach just níl sé de nós againn go fóill. Seachas go mbímid, bímid i gContae Mhuineacháin Yeah, anois bíonn. arís mar is as Muineachán do mo dhaid um, Inis Caoin. So bímid ansin anois arís ach um, ní dhéanaimid mórán taistil. Well, no actually, bhí tusa in Aontroim, nach raibh? Yeah, bhí mé Anuraidh, yeah. chuaigh sibh go dtí an Um, Slí na Fathach. Nó céard é an Ghaeilge air? Ní hé sin é. Ó, sé ar eolas agat? Tá sé ar eolas agam, tá a fhios agam go bhfuil sé sin sin as éigin. An an mé ag cuardú. Freisin d'fhoghlaimíomar d'fhoghlaimíomar focal nua eile ar maidin. Well ní nua ach like saghas athfhoghlaimíomar é. Maighdean Mara an Ghaeilge ar mermaid so bhí sé sin an-suimiúil ar fad. So céard atá á lorg agam? Oh yeah. Súil agam go bhfuil sé ar an suíomh seo. Is breá liom an scéal. Oh, níl sé ann. Ok. Look at second téarma. Yeah. Um, is breá liom an scéal a bhaineann leis an Níl mé chun é a rá actually go fóill mar níl sé ar eolas agam as Gaeilge go fóill. Agus is cúis náireach é sin mar ba chóir go mbeadh sé ar eolas agam. Um, uh, níl sé ann áit ar bith. Um, Google, beidh sé ar eolas ag Google. Um, Agus cé é laoch an scéil sin? Fionn Mac Cumhaill? Um, yeah, Fionn Mac Cumhaill atá ann. Yeah, an, an fear ollmhór sin. Um, so an ainm Gaelach air ná ná Níl sé ann. Fab. Iontach. Iontach ar fad. I know, caithfidh go bhfuil sé anseo áit éigin. Um, Nach féidir leat an leathanach ar fad a chur trí Ghaeilge? Um, conas? Oh, Clochán an Aifir. Yeah. Yeah, Clochán an Aifir breathnaím sin Slí na Fathach. Um, Clochán an Aifir an t-ainm ceart air. Agus breá liom an scéal, um, I don't know bhfuil sé ar eolas agaibh ag ár lucht féachana ar fad. Scéal Clochán an Aifir agus Fionn Mac Cumhaill. Um, an scéal atá ann ná go mbíonn fathach, bhí fathach i san Albain ag iarraidh Fionn Mac Cumhaill a throid. Nach sin é? Yeah, sin é. So um, chuir sé teachtaireacht thall go hÉirinn leis an scéal sin a scaipeadh go Fionn Mac Cumhaill um, a rá go raibh sé ag iarraidh troid a bheith aige leis um, chun taispeáint go raibh sé níos mó agus níos láidre agus níos cumhachtmhar I suppose ná ná Fionn Mac Cumhaill. Um, so uh, chuala Fionn Mac Cumhaill an scéal seo agus bhí an-fhearg air agus bhí sé ag iarraidh thaispeáint don fathach seo um, go raibh seisean an mar an fathach is cumhachtmhaire uh, thar timpeall na háite. So sin conas ar thosaigh Clochán an Aifir mar dúirt sé bhí sé bhí mé níos sciobthaí ag tógáil droichid thar go dtí an Albain. ná snámh. Yeah. Yeah, I don't know, like, conas a dhéanann sé sin ciall, bhí ar literally, oh no, mar bhí sé á dhéanamh go sciobthaí, bhí sé ag tarraingt clocha agus á caitheamh os a chomhair chun an Yeah. droichead seo a chruthú. Um, so nuair a shroich sé an Albain ansin, bhí an fathach ar an trá Bhí. agus Uh, Ní raibh fhios aige roimhe sin cé chomh mór is a raibh an fathach thall in Albain agus bhí eagla air so rith sé ar ais chuig an. Ach conas ar fuair sé amach cé chomh mór is a bhí an fathach? An raibh? Bhí an fathach ina chodladh ar an trá. Oh yeah. Yeah, so bhí an fathach ina chodladh ar an trá agus é ag fanacht ar Fionn, ar Fhionn. Agus um, so chonaic Fionn Mac Cumhaill cé chomh ollmhór is a bhí an fathach seo agus um, bhí an-eagla air so rith sé ar ais go hÉirinn agus dúirt sé lena bhean, lena bhean chéile, you know, caithfidh mé rud éigin eile a dhéanamh mar ní féidir liom an lad seo a throid, tá sé just rómhór. Um, go mbeidh an bua ag an fathach eile. So, um, bhí plean aige. So an plean a bhí aige ná dúirt sé lena bhean chéile an féidir leat um, culaith saghas leanaí um, a fuáil dom. So rinne an, rinne bhean chéile Fionn um, saghas culaith dó, saghas baby grow nó rud éigin cosúil leis sin. Yeah, bhí- Agus cén fáth go raibh crib ollmhór acu? Bhí leaba leanaí ollmhór acu sa teach cheana féin, ceapaim. Ceapaim go raibh sé toisc go raibh Fionn chomh mór so cheap sí go raibh an baibín mór chun bheith acu. An bocht, like, um, Yeah, no, ach bhí, bhuel, bhí an leaba ollmhór seo acu ar aon nós. So an rud a rinne siad ná chuir Fionn an culaith seo air agus chuaigh sé isteach sa leaba sin. Ansin nuair a tháinig an fathach, so chuala an fathach go raibh Fionn tar éis teacht thall go dtí an Albain agus gur fhág sé arís, so um, bhí fearg air, so tháinig sé ar ais Oh, rith sé thar an droichead, I think, yeah, rith sé thar an droichead um, a thóg uh, Fionn agus rith sé trasna go hÉirinn agus chuaigh sé go teach Fionn agus chnag sé ar an doras agus dúirt uh, bean Fionn um, no, níl sé anseo faoi láthair ach is féidir leat teacht. Oh no, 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 ní raibh sé chomh um, chomh béasach sin actually. Ceapaim gur rith yeah no cheap mé gur like go ndearna sé saghas ionsaí ar an teach agus rith sé isteach agus um, chuaigh sé ag lorg Fionn agus ní raibh sé ábalta teacht air ach sa chistin chonaic sé an crib ollmhór seo ina raibh leanbh Fionn agus a bhean um, agus d'fhéach sé isteach sa chrib agus bhí leanbh ollmhór ann. I'd say go raibh féasóg agus gach rud ar an leanbh seo like, mar Fionn a bhí ann sa chulaith sin. Um, so chomh luath is a chonaic an fathach Albanach um, Fionn agus é ina leanbh, um, dúirt sé leis féin like, féach ar méid an leanbh like, samhlaigh cé chomh mór is a bhfuil Fionn Mac Cumhaill. So ansin bhí eagla air agus rith seisean ar ais go dtí an Albain agus is dóigh liom sin Sin deireadh na sin deireadh na scéala. Yeah. So, um, sin uh, is breá liom an scéal sin though. Ceann de na scéalta is fearr liom i Oh God, céard é an focal sin? Tá sé ró-luath lads. Tá sé ró-luath. Agus bhí mé actually ag breathnú ar an chomhrá. Ó, oh, duine ag breathnú orainn! Hi! Seans gur Dara atá ann. Tá súil agam actually déanfaidh mé text chuige. Um, Cé fáth ar bhfuil lorg agat? Céard? Oh, an ceann sin. Yeah. Inscéalta. Yeah, miotaseolaíocht na hÉireann is breá liom an scéal sin. Um, agus Oh, tá sé imithe. Oh, airím uaim an an lá sin. Um, hold on, share mé text. Tusa lean ar aghaidh ag labhairt ansin ar feadh nóiméad. Ní mé. Rud ar bith. Is comhrá leanúnach. Yeah, cén chlár. Um, an bhfuil muid fós ag dul chuig an bpictiúrlann an tseachtain seo? Oh Jesus, actually rinne mé glan dearmad ar sin. Tá mé an-gafa leis an comhrá. Iontach! Níl mé ag gearán ach níl a fhios agam tá brón orm. Tá mé á ligint thíos thú ar beo ar an idirlíon! Woo! Deirfiúr den scoth. Right, okay. Um, lean ar aghaidh. Um, so cathain a mbeidh muid ag dul? An seachtain seo chugainn? Cén chlár? Théis an Máirt seo chugainn tá saoire seachtaine ag teastáil uaim thar lear. Julian le do thoil. Um, uh, no, beidh sos ag teastáil uaim, so bheadh an pictiúrlann go hiontach. Cén chlár? Okay. Um, go on there. Abair abair liom arís faoin gcúrsa atá ar siúl agat i DCU. DCU, UCD? Uh, DCU. DCU. Um, tá ar an imeacht. Oh, tá ort rith? Yeah. Ok, an bhfuil do shóinseáil agat? Tá, sin mo mhála. Ok, fab. Ok, go raibh maith agat Aideen. Slán leat. Slán. Agus b'fhéidir go gcuirfidh mé, actually, do you know what, cuirfidh mé glaoch ar Dara ionas nach bhfuil, eh, ionas go bhfuil comhrá éigin ar siúl agam fiú muna bhfuil sé sa seomra seo liom. Yeah, actually, taispeánfaidh mé na madraí donár lucht féachana. Ok. Go raibh maith agat Aideen. Fáilte. Um, yes, mé just ag cur glaoch ar Dara anois. Cá bhfuil mo mhadraí? Á, glórphost. Cheap mé, is glórphost uafásach é sin. Cheap mé go raibh sé á fhreagairt mar go raibh sé saghas gaofar agus um, míshoiléir sa chúlra. Cén áit a ndearna tú taifead ar an nglórphost sin, Dara? Tá an chuma ann go ndearna tú taifead air like, ag Clochán an Aifir, bhí sé chomh gaofar sin. Agus, oh yeah, no, tá sé ag obair anois. Um, fab. Ok, tá mé chun cuireadh a thabhairt do duine éigin anois. Agus tá duine eile liom i gceann nóiméad. Aoi speisialta. Yeah, beidh aoi speisialta againn anois. Aww, go raibh maith agat! Agus tá Minnie faoin ionad adhmaid istigh ansin. Ok, fab. Now lads, seo seo mo pháirtnéir sa chomhrá anois. Max, abair hello. Seo Max, agus actually is madra dhátheangach é Max. Nach thú? Ah, hi Aidan! Hi Síomha, conas tá tú? Tá Aidan anseo linn anois. Sin mo mhadra. Bhí sé ag comhrá liom. Fan sec, tá mé just chun an físeán a stopadh. Bhí mé Ó, go breá. istigh ag éisteacht, bhí mé istigh libh ar maidin agus ag éisteacht libh sa chúlra. Um, an raibh tú ag éisteacht linn ar fad? Yeah. Just ar feadh cúpla nóiméad, bhí mé ag rá, caithfidh gurb é sin deirfiúr Síomha, an cailín bocht. Yeah. Tharraing mé óna lámha í. So um, yeah, no, bhí sé go breá bhí sé. An bhfuil Dara feicthe agat go fóill? No, ach cloisim duine éigin thíos staighre, níl fhios agam an é, ceapaim gur Julian atá ann lena rothar. Oh, ok. Oh, bhí sé an-sciobtha ag teacht isteach. So, bhí, ah yeah, níl sé, níl sé i bhfad uainn. Tá, cé a bhí le bheith ar siúl ag an staid seo, Coláiste Mhuire gan Smál? Yeah. Wow. Yeah. Bhí 3 slots acu. Ach, um, so tá sé ceart go leor, líon, líon Orla agus Louise na slots a bhí acu inné agus, agus Edel agus Áine, fair play dóibh. Yeah, bhí mé, bhí mé san oifig ag éisteacht leo. Um, fair play. Uh, agus, uh, so an raibh tusa díreach chun labhairt um, ar feadh uair a chloig? No, ní raibh, ní raibh. Tá Dara ar a bhealach isteach san oifig agus chomh luath is atá sé ag suí ag an desk, tá mé chun cuireadh a sheoladh chuige. Ah. Yeah, so bhí like saghas leathphlean agam agus thréig mo mhadra mé, bhí mo mhadra chun é a dhéanamh liom ar feadh cúpla nóiméad freisin. Agus an raibh do dheirfiúr ag dul isteach ar ollscoil nó ar scoil? Ar ollscoil, níl sí ach san idirbhliain. Alright, ach chuala mé ag labhairt faoi DCU nó faoi. Yeah, tá cúrsa síceolaíochta ar siúl aici i DCU faoi láthair gach Aoine. Agus aoi speisialta eile. Woo! Hi Julian! Um, bhí mé le Dara ansin ar sí suas an staighre so. An raibh sé ag rith? Bhí sé ag rith, yeah. Sin na treoracha a thug mé dó. So yeah, má tharla sé bhí sé roimh a hocht ar aon nós agus bhí mé bhí mé chun text a chur chugat níos luaithe but dúirt mé well is dócha níl tú chun teacht isteach faoin faoin staid seo. B'fhearr duit Tá mé lán sásta é a dhéanamh anseo sa bhaile ar feadh cúpla uair a chloig ar aon nós and then tiocfaidh mé isteach. Conas conas bhí Má Nuad? Maith, yeah. Yeah, bhí mé ag breathnú orthu cúpla uair, um, just ag a 7 a chlog ar maidin bhíodar ag streachailt like, um, ach ansin san uair dheireanach I think a bhfuaireadar beagáinín fuinnimh mar gur thug siad faoi deara nach raibh ach uair a chloig fágtha acu. So like, ó b'fhéidir 20 tar éis a 7 go dtí a 8 a chlog bhíodar lán le fuinneamh. Iontach. Yeah. Fair play dóibh, bhí siad actually an-mhaith agus bhí like ceathrar cailíní á dhéanamh aréir agus bhí siad an-ghreannmhar actually. Yeah. Yeah. Sin acu leis na post-its go maith. Oh yeah, an cluiche sin. Yeah, yeah, yeah. Bhí sin. Ach ní bhí mustache ar an bhfear ar an leaid ar maidin and I ní fhaca mé sin. So I don't know cén saghas cluiche a bhí á imirt acu go raibh mustache ar a aghaidh aige tarraingte. Tá mé just chun breathnú anseo ar Twitter ar féachaint uh, Cén cén saghas stuff a bhí daoine ar chuir siad amach cosúil le chuir siad amach cúpla tweets ar Sin raibh siad ag úsáid Snapchat níos mó ná. Ó bhí siad ag úsáid Snapchat níos mó. Wow. Oh wow. Tá tá Craobh Chonradh na Gaeilge Hong Kong díreach tar éis tweet a chur amach ag rá go bhfuil siad réidh don chomhrá. Chonaic mé an bhfaca an pacáiste a fuair siad. Yeah. Cé cé a chuir isteach na brioscaí? Sin foirfe den den tae. Is í Del a sheol an pacáiste sin. Bhí á bhí tuigim bhí duine éigin sna Stáit Aontaithe ag. Yeah, is dóigh liom sin Caitríona. Yeah, sin Caitríona Ní yeah, tá sí istigh le bheith páirt an bhfuil sí sí le bheith páirteach sa chomhrá ag staid éigin? Yeah, tá sí ag glacadh páirt anocht óna 3 a chlog ar maidin go dtí a 5 a chlog ar maidin agus ansin is dóigh liom ar an Déardaoin. Iontach. So, tá muid ag ag glaoch amach duit, tuigim conas tá tú má tá tú ag éisteacht linn. Um, cé um, Dúirt Dara go bhfuil sé réidh ar an gcuntas anois, so tá mé théis cuireadh a sheoladh chuige anois, so tá súil agam go mbeidh sé linn i gceann nóiméid. Um, an bhfuil seisean mar comhrá 3-3 freisin, huh? No, seisean chun logáil isteach mar 1 1 1 agus an chéad slua eile ná 2 2 2, so ní bheidh aon M. Bhí mé just chun a rá, like, b'fhéidir gur fearr i gcónaí dhá chomhrá 3 3 bheith ar siúl. Yeah, okay, bhfuil féidir leis. Oh yeah, no, mar beidh beidh mise ag teacht isteach níos déanaí ar aon nós, so beidh air a bheith ar. Um, Má dhéanann sin is é, just ar eagla abair gur imigh do chomhrá anois, bheadh an glaoch imithe. Yeah, yeah, tuigim. Okay, yeah. Déarfaidh mé leis anois. Okay. Um, an bhfuil na sonraí logáil isteach céanna, an bhfuil an pasfhocal céanna do comhrá 3 3? Is OMHAON D3. Beo ar an Eile gur logáil isteach atá ag éisteacht linn. Yeah. Yeah, yeah. Well, deireann sé nach bhfuil aon duine ag breathnú orainn faoi láthair. Beidh an leabhar faoi rud ar bith. Yeah. Well, ar an idirlíon. Ó sé, ceapann tú faoi. Beidh an leabhar faoi rud ar bith. Yeah. Um, conas bhí an lá inné agaibh san oifig? An raibh sibh dúirt Orla go raibh sibh just chomh gnóthach? Like, bhí bhí sé actually an-ghnóthach like glaochanna bhí mise ar an bhfón an-chuid. Ní bheidh díriú ar díriú ar Gaeilge 24 ana chuid. Chuala mé cúpla plug sa Gaeilge 24 thar an lá inné. Oh yeah. But yeah, bhí go leor go leor scoileanna ag le go fad. Dara, an bhfuil tú linn? No, tá mé théis rá leis logáil isteach go dtí cuntas 3 3, so tá mé chun é. Sorry, cheap mé gur chuaigh mé. But yeah, bhí sé go deas. Cén t-am gur fhill sibh abhaile ó Béal Feirste? Um, b'fhéidir thar timpeall ar 7, leathuair tar éis 7. Ní raibh sé ródhona. Agus chuaigh mé díreach go dtí mo leaba ach um, níor chuaigh mé a chodladh go dtí b'fhéidir 11, so bhí sé sin saghas amaideach. Um, bhí mé ag féachaint ar chlár faisnéise nua Louis Theroux, you know, an ceann faoi Scientology. Ní fhaca mé, no. An bhfuil sé No, maith? mar níl cead um, é a thaispeáint sna pictiúrlann anseo. Right. Yeah, tá siad théis. Ó, brón orm, Julian, uair amháin eile an pasfhocal do comhrá 3 3. O M H Mhm. A O N D Right. agus 3. Yeah. Sin beeping amach dhéanamh air sin. Um, Beep, yeah, no, um, yeah, no, níl cead. Yeah, I don't know cén fáth nach bhfuil cead é a thaispeáint sa phictiúrlann thall anseo, like is I suppose sin cumhacht na Scientologists nach ea? Yeah, go díreach. Yeah, sé an-chonspóideach ach um, yeah, níl siad oh, Tá Dara ag streachailt. An féidir leat glaoch a chur ar Dara ansin? Yeah, tá mé glaoch air anois. Yeah, tá sé san oifig ar aon nós. No, an féidir leat Julian agus leanfaidh mise sa chomhrá. Tá sé thuas san ag desk. Mhm. Tá Julian just chun glaoch air fada ionas gur féidir liomsa leanúint an comhrá. Just ar eagla na heagla nach bhfuair aon duine an pasfhocal an dhá uair eile a luaigh sé é. Hi there. Just you. Um, ach yeah, no, bhí mé ag breathnú ar an gclár faisnéise sin agus tá sé just tá siad just craiceáilte like. An-spéisiúil, an raibh? Chomh spéisiúil, yeah, yeah. What time sé? Uair a chloig nó uair a chloig nó? Yeah, like uair go leith. Sin an, sin an tríú iarracht atá déanta agam breathnú air, just thit mé i mo chodladh na oícheanta eile. Bhreathnaigh mé ar ceann eile an lá cheana, an ceann Amanda Knox. Oh yeah, chonaic mé an ceann sin freisin. Yeah. Like, níor thaitin sé really liom. No, bhí sé cineál, bhí sé sách like, Bhí sé sách deacair le breathnú air, an méid fuil agus an méid. I know. Just cheap mé go raibh sé saghas um, claonta i dtreo Amanda. Mar yeah. bainteach leis an gclár like. Agus freisin like an you know an iriseoir sin an lad Tháinig Nick Pisa, tháinig seisean trasna go dona. I mean, B'fhéidir go mbeidh cás dlí inár gcoinne anois toisc go bhfuil muid ag labhairt faoi go hoscailte ar an idirlíon ach no just tháinig sé trasna go dona like mo dhuine and like rud spéisiúil ná an chéad rud go ndearna mé nuair a bhí mé ag breathnú ar an rud bhí mé ag rá tá an lad seo just mar like eisean a thagann trasna mar an rud is measa faoin gclár seo ar an iomlán. Yeah, nach é? Yeah, bhí sé cosúil le vulture. Bhí, yeah, like just sin cumhacht na meán agus is mar a dheireann siad cineál cás trí na meáin a bhí ann, trial by media nó pé rud a ghlaonn siad air. Um, like, go díreach a bhí ann agus um, yeah, tuigim go raibh sé cineál ar, ar taobh Amanda Knox, but bhí sé spéisiúil fheiscint an méid abuse go raibh seisean ag fáil na laethanta i ndiaidh gur tháinig an, an rud amach. Chuir sé bac ar a cuntas Twitter féin. Ar chuir? Yeah, tá sé príobháideach anois ar Twitter. Hey, Dara! Fáilte! Conas a bhí do rith ón traein? Ah, bhí sé deas sa bháisteach, you know. Báistí ann. Oh, fair play duit, Dara, fair play. Sin craic leat. Cé atá ag teacht isteach ag a 9, Síomha? Gaelcholáiste an Phiarsaigh, beidh orm glaoch orthu i gceann b'fhéidir 10 nóiméad, so an bhfuil tusa saor Aodán le saghas teacht agus imeacht? Le céard? Le saghas teacht agus imeacht sa chéad like 20 nóiméad eile. Well like buailfidh mise suas sula thagann siad, nó b'fhéidir just go buailfidh mé suas anois in aice le Dara and just 'cause tá aithne agam, ainm agam ar Joe. Joe, tá mise ar an bhord den scoil so. Oh, go breá, Joe Mac Suibhne, yeah. Déarfaidh mé hi leo agus iad ag teacht isteach. Ok, cool. Um, yeah, well tá mé chun glaoch orthu i b'fhéidir 10 nóiméad just chun rud socraithe. Buailfidh mé suas chuig oifig Sheachtain na Gaeilge an féidir liomsa bheith ag comhrá le Dara don seisiún. Oh yeah, bheadh sin iontach actually. Yeah, ok. Ah. Ok. Feicfidh mé go tamall sibh. Feicfidh mé 30 Oh, second. Tá Louise théis pictiúr a sheoladh isteach. Sa ghrúpa WhatsApp agus tá an póstaer bua feicthe aici ar an mbus ar maidin. Oh. Tá sé actually feicthe agam ar an-chuid busanna anois. Tá mé ag rá nach raibh, bhí mé ar mo chéad bus an tseachtain seo caite le b'fhéidir bliain anuas. Toisc go mbím ar mo rothar an t-am ar fad just ní fhaighim an bus riamh. Tá an t-ádh leat. Ní maith liom taisteal poiblí. Iompar poiblí. Tá bus ar go maith. Cén bus a bhíonns ort fáil gach maidin? Yeah. Huh? Cén bus go mbíonn ort fáil gach maidin? Um, braitheann sé, like, is féidir liom, like, tá saghas mo rogha busanna agam ar maidin, so is féidir liom, like, 67X, 66X, 25X a fháil ó, like, ón bpríomhbhóthar. Um, ar mhaith libh níos mó sonraí? Oh, oh, like, gach Okay, tagann bus gach 5 nó 10 nóiméad. Um, yeah, go háirithe ar maidin agus like, na X's téann siad isteach i bhfad níos sciobthaí so like, déanann siad saghas gearradh ar an turas a bhíonn ann de ghnáth. So um, yeah, ach de ghnáth ní fhaighim suíochán so bím i mo sheasamh an t-am ar fad. So bíonn an-craic agam. Ach is breá liom bus Bhaile Átha Cliath. Well, ar a laghad ní gá duit éirí chomh luath le Dara. No. Arís. Cén t-am go raibh ort éirí a Dara? Cad é? Cén t-am go raibh ort Cén fáth raibh ort agam? 7 tar éis 7 nó fiche chun a hocht. Ach no, just 7 tar éis 7 de ghnáth. Listen sin, éiríonn tú ag 7 tar éis 7? No, tá orm ar an traein ag 10 tar éis 7. Oh. Oh. So tá orm éirí ag like a sé. Oh yeah, sin lofa actually. Cén t-am ar éirigh tú inné Dara le um, le dul go Béal Feirste? 4 tar éis 4. Yeah, bhí sé lofa. Sin lofa. Well listen, tá mise chun slán a fhágáil ach Dara beidh mé thuas go dtí an tamaillín. Okay, go raibh maith agat. Yo, Dara. Hey. Fair play duit. Cad é an... Huh? Cad é? Huh? Fair play duit caithfidh gur rith tú an-sciobtha ón dtraein, imagine. Um, yeah, bhí mé traochta ó Shráid Grafton, so like rinne mé power walk rud éigin. Oh yeah, no sin go breá, like bhí mo dheirfiúr agam ar feadh 15 nóiméad, bhí mo mhadra agam ar feadh cúpla nóiméad. Do mhadra. Yeah, Matt. Matt! Bhí tú ag caint le do mhadra? Bhuel, rinne mé iarracht ach thréig sé mé, ní raibh sé sásta suí liom. Ach ansin tháinig Aodán isteach chomh maith, so ní raibh sé ródhona. Conas gur féidir liom? Cad é? Tá mé ag iarraidh. Céard atá á rá agat? Cén t-am a bhfuil tú ag teacht isteach? Ó, bhí mé ag breathnú ar an amchlár agus tá grúpa difriúil ann gach uair a chloig inniu. Oh my god. Like literally gach uair a chloig. So seans em so beidh ortsa obviously saghas é a stiúradh ar feadh uair nó dhó. Ach ní hé sin ach glaoch a chur orthu b'fhéidir 20 nóiméad roimh an am atá acu ar an amchlár agus ansin cuireadh a sheoladh chucu. Súil agam nach mbeidh aon deacrachtaí. I think go bhfuil cleachtadh déanta agam le formhór na daoine atá ag glacadh páirt inniu ar aon nós. Let's see. Yeah. So I'd say déanfaidh mé iarracht teacht isteach, déanfaidh mé iarracht mo theach a fhágáil théis an dara grúpa. So tá mé tá mé déanfaidh mé iarracht mo theach a fhágáil timpeall 10. Ok. Um, yeah, so yeah, ach bhí mé i dteagmháil leis an dream atá ag glacadh páirt ag 11 Glór Cheatharlach, uh, Emma is ainm di, agus rinneamar cleachtadh so to, like, basically an ceann sin go breá. Agus you know cá bhfuil na sonraí ar fad though? Tá. Yeah, go breá. Sin an méid atá ag teastáil agus beidh ort glaoch a chur orthu. Agus deireann sé ar an liosta sin cén cuntas atá in úsáid acu chomh maith. Cén cad? Cén cuntas atá in úsáid acu? Oh, right. Ok. Um, Oh. so, céard a bhí le rá agam? Á, bhí mé chun rud éigin a rá ansin. Ó, nuair atá tusa ag breathnú ar an Google Hangout atá ar siúl, an like tagann m'aghaidh suas nuair a bhímse ag caint agus do aghaidh suas nuair a bhíonn tusa ag caint? Nó an just. Yeah. Yeah? Sin go Okay. Actually, tá mé chun breathnú ar snag.ie ar an seo. Ar bhreathnaigh tú ar Comhrá aréir nó ar maidin nó aon rud? No, bhí mé sa leaba ag a naoi. Fair play. Bhí mise actually sa leaba ag like a leathuair tar éis a 7, no, like a 8 a chlog, ach ní dheachaigh mé a chodladh go dtí like a 11. Agus ní thuigim cén fáth mar go raibh mé chomh traochta sin. Agus dhúisigh mé like a 3 a chlog ar maidin and I was like right feicfidh mé ar Comhrá, feicfidh mé conas tá ag éirí leo agus like bhí Cuallacht Mhá Nuad ag ag imirt an cluiche actually bhí sé an-ghreannmhar. Um, and then dhúisigh mé ar maidin ag like a ceathrú chun a 7 so um, And bhí beirt pháiste sa Chuallacht ar maidin san árasán ar champas Mhá Nuad agus bhí beirt pháiste agus like they were just traochta actually trua dóibh. Bhí an lad ag titim ina chodladh ach ansin nuair a shroich siad b'fhéidir like ceathrú tar éis a hocht bhí siad mar oh no ceathrú tar éis a seacht thug siad faoi deara go raibh nach raibh ach like 45 nóiméad fágtha so bhí an-fhuinneamh acu ansin. Cad a rinne siad ansin? Brón orm, tá mé ag déanamh an nuachtlitir chomh maith. Á, tá brón orm, Dara. No, tá mé just ag le, tá mé, no, tusa go breá, just lean ar aghaidh ag obair ansin, tá mé just ag labhairt faoi bhí Cuallacht Mhá Nuad iontach ar fad ag glacadh páirt. Ó, féach, tá mé ar phríomhleathanach Seachtain na Gaeilge. Ó, hi Aodán! Sé ar ais. Is agat cé a bhí ann sula raibh fhios ag Dara. Yeah, actually. Is spy mé. Um, Aodán, ar chuala tú an scéal a d'inis mé ar maidin? D'inis tú ar maidin? Yeah. Scéal. D'inis mé scéal Fionn Mac Cumhaill agus Clochán an Aifir ar maidin. Really? Agus tú tú ag lorg eh, an raibh tú i bponc ag lorg comhrá agus tú eh, tú ag labhairt le do dheirfiúr? Saghas, yeah. Yeah, beagáinín, ach just is breá liom an scéal sin, so just dúirt mé go go roinnfidh mé leis an lucht féachana ar fad é. Ó ah. Seo mo um, mo bricfeasta a chairde Gael. Um, Sláintiúil. mm, Tá sé, is breá, tá mise actually chomh gafa le bananas. Sláintiúil. Bíonn banana agamsa gach maidin don bhricfeasta. Tá mé fós ag siúl thart i stocaí a chairde. Bhí mé ag rá leis an chomhrá inné gur ceapaim go bhfuil cnámh briste agam i mo chos agus tá mé níos cinnte inniu ná go raibh mé inné go bhfuil. I ndáiríre? Yeah. Cad a tharla? Rith mé ciliméadar. Ar an Domhnach nach raibh mo chorp in ann de agus dar le mo chara tí atá mar dochtúir tá bhí mé ag iarraidh teacht ar an Ghaeilge ar seo inné tá mé ag ceapadh go bhfuil scar, you know, ní nuair a seachas nuair a bhriseann tú cnámh, is féidir, níl fhios agam cén Ghaeilge atá air, déarfainn b'fhéidir gur scar mé cnámh. Okay. Oh, tuigim, tuigim, tuigim. So, like, as in, like, you know, an, oh, no, ní thuigim. An líne, like. Or, like, look at foclóir anseo, agus tá Gaeilge ar an bhfoclóir. Ceapaim go bhfuil fhios agam céard atá á rá agat. B'fhéidir. Deireann sé briseadh. Yeah, deireann sé briseadh anseo chomh maith. Agus briseadh atá ann. Oh, right. Fracture an, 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 an focal atá á lorg agam, but tá go leor cnámha beaga i do chorp agus um, deirtear gur um, go ndearna mé fracture ar ceann de na ar, i do, i do chos. Um, agus seans go ndearna mé fracture ar ceann de na cnámha sin. Um, so, yeah. Nach bhfuil an méid is mó cnámha agat i do chosa freisin, like. Yeah, like briseann tú ceann de do bharraicíní. Like Barraicíní an t-am atá, yeah. So. Yeah, an ceann is bige, you know, is lú. An ceann is lú. Yeah, de ghnáth ach ní mothaíonn tú aon rud. Sin go deireann siad. Yeah, no, I don't know if you're, yeah, ní ní thuigim. Well, má bhris mé é, ní raibh mé faoi deara. Barraicín. Okay. Siobhán, an féidir cuireadh a thabhairt dom go dtí Aodán ag Cnámh arís nó an féidir leat actually? Yeah, no, is féidir liomsa é a dhéanamh, tá mé os comhair an ríomhaire anseo, tá Dara gafa leis an nuachtlitir. Ar bith, ní raibh ar an, ó b'fhéidir go raibh ar an, Ok, tá sé sin agam. Ar bhfuair tú an cuireadh, Aodán? Fuair. Ar fad. Hello arís. Hello! Right, just mute, yeah, yeah, don't know it. Ah, Dara bocht. Um, so, Seo seo a tharlaíonns gach maidin in oifigí Chonradh na Gaeilge dóibh siúd atá ag breathnú orainn, bíonn Dara anseo, de ghnáth bíonn Dara anseo mar an chéad duine ar maidin is dócha, an mbíonn? Ag oscailt uimhir a sé Sráid Fhearchair anseo agus ag seoladh amach nuacht an lae do phobal na Gaeilge fud fad timpeall na tíre faoi céard atá ag tarlú, na scéalta is déanaí, na himeachtaí atá ag teacht chun cinn agus nuair a thagann gach éinne eile isteach san oifig bíonn Dara ag fanacht anseo le miongháire ar a aghaidh chun rá linn céard atá ag tarlúint sa saol gach uile maidin. Yeah, bíonn. Yeah. Le banana. Bíonn Dara an-eolach an t-am ar fad. Dara an eolaí a ghlaoigh siad air amach anseo. An mbíonn ort gach scéal nuachta a léamh amach freisin? No! Deirim leis, I'm like, oh my god, Dara, tá an alt seo chomh suimiúil. He's like, "Yeah, níor léigh mé go fóill é. Ok. Dara an eolaí. Yeah. Beidh sé cosúil le Beidh sé cosúil le nuair atá sé níos sine, nuair atá sé mar seanfhear, beidh sé cosúil le, you know, beidh, beidh liathróid criostail aige agus beidh sé in ann rá le gach éinne. No, ní beidh ach na ceannteidil ar eolas aige óna alt ar fad, sin an t-aon rud atá ar eolas aige. Dara, níl mé ag iarraidh bheith maslach. Here, is féidir liom Danny ó na Coronas a fheiceáil sa chúlra. Woo woo, Danny! Yo, Danny. Chuir mé glaoch air. Yeah. Tá Dan agam ar an gcoláiste, bhí sé, bhí Danny, rinne sé Gaeilge agus tráchtáil i UCD. And is cuimhin liom nuair a bhí sé, bhí sé sa bhliain céanna actually le mo dheartháir um, i UCD and thosaigh siad amach ag déanamh roinnt gigs sa, sa, sa bheár na mac léinn i UCD mar Corona uh, an t-ainm a bhí orthu. Corona amháin. Corona, yeah, yeah, yeah. Agus ansin, agus bhí siad mar Corona ar feadh bliain nó dhó, really. So tá cuid den stuff sin fós agam, tá sé an-spéisiúil cuid den stuff a bhí acu ag an tús, tá sé cineál éagsúil. Um, but bhí cineál, bhí ag éirí go maith leo ó thaobh i cineál i measc an ceol na mic léinn agus an, you know, bhí, bhí tóir orthu and is cuimhin liom nuair a tháinig an chéad single amach, yeah, bhí sé an-mhaith. Decision time nó am na cinniúna a ghlaoigh siad air. Here, Aodhán. Conas a dhéanaim an rud sin ionas go dtagann an duine atá ag caint in airde? So, an bhfuil tusa ag breathnú ar an scáileán ansin? An bhfeiceann tú thíos, an bhfuil bosca bán mórthimpeall tusa? No, tá bosca bán, tá mé théis é a chur thar timpeall tusa. So just brú ar ormsa arís agus ní bheidh bosca bán ar aon duine. Oh yeah, feicim anois. Oh, deadly! Yeah, yeah, sin ag obair anois. So sin ag obair anois nuair a labhraím? Yeah, tá. Yeah. Yeah, perfect. Perfect. So just nuair nach bhfuil éinne roghnaithe go bunúsach, uh, oibríonn sé. Fab. Ok, b'fhearr liomsa glaoch a chur ar an dream seo. Ok, well labhróidh mé le Dara ar feadh cúpla nóiméad. Yeah, go on ar aghaidh, tá mé chun mute a dhéanamh orm féin anseo. Déan sin. Ok, Narda. So mar a bhí mé ag rá, sin Danny thuas ansin agus um, yeah, tá sé um, bhí uh, is cuimhin liom bhí Gaeilge aige and uh, chuaigh mé i dteagmháil ag an am le Seachtain na Gaeilge. Agus ag an am bhí bean darbh ainm Orla i gceannas ar Sheachtain na Gaeilge, Orla éagsúil ón Orla atá ag plé leis anois, agus bhí sí, ní raibh siad théis cloisteáil riamh faoi Corona ag an am, so ní raibh siad ró-báúil de Corona a chur ar an dlúthdhiosca. Ní raibh? No, 2000, seo, now seo SnaG 2005, Seo théis gur tháinig an chéad CD amach, Ceol 2000, SnaG 2005 agus Ceol 2006. Bhí go leor dlúthdhioscaí éagsúil thar na blianta. Seo na chéad cinn a tháinig amach agus ní raibh siad ró-báúil den den rud. But like dúirt mé leo, oh tá an banna seo iontach, bhí mise an-tógtha leo agus de réir a chéile chuaigh siad i bhfeidhm orthu agus nuair a rinne siad taifead ar an chéad amhrán sin, Taibhsín Ó Laochra i gcomhair B'fhéidir ceol, níl 'fhios agam cén bhliain gur, b'fhéidir ceol 2008. Ní raibh sé chomh luath sin. Bhuel sin 2010. No, go raibh sé mar aoi ar Sheachtain na Gaeilge. Sin suimiúil though, ba chóir duit an rud sin a chur ar eBay nó rud. Luachmhar. Cóir. Ní raibh ann sin. Tá cúpla de mo chairde an-tógtha leis na Coronas. Tá sí go breá. Bhí mé actually ag rá inné, like, ní raibh fhios agam um, na haíonna difriúla a bhí ag, ag, ag plé le Seachtain na Gaeilge. I mean, siar i 2010, sin Danny agus na Coronas. Tá mé just chun sibh a thógáil trasna anseo, tá Dara fós anseo sa chúlra, but go bhfeicfidh sibh daoine éagsúil siar i 2009 bhí Bláthnaid agus cé sin? Ian Dempsey, an ea? Níl fhios agam. Cé tá sa póstaer sin? Bláthnaid agus. Eh, is cuimhin liom, is, is láithreoir raidió é, Bernard, tá mé ar ais. Ian Dempsey atá ann, b'fhéidir. Eh, tá, eh, bhí Bernard Dunne agus leaid éigin ann, I mean, seo go dona toisc nach bhfuil aithne agam ar, eh, bhí Eoghan Mac Diarmada, eh, Paddy Barnes agus Evanne Ní Chuilinn, eh, Aoibhinn Aoibhinn Ní Shúilleabháin, no. Aoibhinn Ní Shúilleabháin a bhí le Danny. Yeah. Is cuimhin liom, níl fhios agam an bhfuil sí ag éisteacht anois, but bhí mé théis rá le um, seo scéal b'fhéidir greannmhar go leor. Um, bhí mé tar éis um, Ar Huh? No, tá. Tá, tá cailín a bhí ag obair linn eh, tamall ó shin, eh, Áine, bhí sí ar, ag déanamh, ag tabhairt faoin chomhrá inné. And bhí mé théis cur in iúl di go raibh eh, Aoibhinn Ní Shúilleabháin agus Pádraig Mac Piarais gaolta. Um, agus go raibh gach duine leis an sloinne Ó Súilleabháin nó Ní Shúilleabháin gaolta le Pádraig Mac Piarais. Agus toisc gurb é an Súilleabhánach an leasainm a bhí ag an Pearse. Toisc ar chuala sibh an scéal sin faoin súil agus an bealach go bhfuil sé i gcónaí ag breathnú treo amháin, nach raibh an dara súil i gceart aige. So siad súil amháin ar an Piarsach agus agus ní raibh daoine ag iarraidh leanúint leis an slua Piarsach toisc nasc sin a bheith aige so gur úsáid siad súil amháin i ndiaidh. And mhínigh mé seo d'Áine a bhí ag obair linn ar feadh tamaill agus I bhfad, cheap sí go raibh Aoibhinn Ní Shúilleabháin gaolta le Pádraig Mac Piarais. So, That is actually gas. So yeah. Muintir Uí Shúilleabháin. Muintir Uí Shúilleabháin. Ar amharc tú ar an an fógra teilifíse sin a sheol mé isteach sa ghrúpa WhatsApp aréir? Yeah, tá sé an-mhaith an ceann le le Donal Donal O'Donnell. Dónal, Dónaillín Ó Dónalláin, yeah, tá sé just gas, nach bhfuil sé? Tá sé an-mhaith. Tá sé actually saghas literally gas. Yeah. Mar is don Bhord Gáis atá sé. Um, yeah, so bhí mé ag labhairt le Joe ansin agus tá sé théis fógra a dhéanamh um, chun na páistí a chur suas go dtí an seomra ina bhfuil sé ar siúl acu, so dúirt sé go bhfuil sé lán réidh just an cuireadh a ghlacadh ag a 9 a chlog. Iontach. Tá, yeah. um, tá foirgneamh dochreidte acu amuigh ansin. Yeah, sin an ceann atá cosúil le Hogwarts, nach ea? Hey, Hogwarts na Gaeilge? Yeah. Sin i Rath Fearnáin? Um, Aodán, dá mbeadh tusa i Hogwarts, cén teach ina mbeadh tú? Oh, like, is Harry Potter beag mé, like, uh, go huile is go hiomlán bheinn uh, i Gryffindor. Bhuel, ní dóigh liom go bhfuil Gaeilge ar Gryffindor. Oh, well, is féidir linn é a litriú. Tá, bhuel, tá leabhar Harry Potter ann as Gaeilge. Éinne... Oh, yeah, tá an ceart agat. Éinne ag éisteacht leo ar léigh tú é? Níor léigh mé go fóill é, tá sé agat fóill. Tá sé agat, yeah. Um, níl fhios agam cén Gaeilge atá ar Gryffindor. Caithfidh go bhfuil sé in áit éigin. Tá mé ag dul chuig ag labhairt faoi leabhar as Gaeilge agus leabhar atá aistrithe go Gaeilge. Tá mé ag dul go rud éigin, tá mé ag tnúth go mór leis amárach. Bímse ag breathnú go mór, b'fhéidir go bhfuil sé róluath a bheith ag labhairt faoi seo ar maidin ach is breá liomsa Cluiche na Corónach nó Game of Thrones. Oh yeah, an-tógtha, an-tógtha leis. Agus tá an chéad leabhar de chuid Cluiche na Corónach ag teacht amach as Gaeilge amárach. Amárach? Sheoladh amárach. B'fhéidir go bhfuil sé, beidh sé, fuil, bhuel, tá sé réidh le dul but tá sé á sheoladh amárach agus tá léamh drámatúil don chéad leabhar le bheith ar siúl amárach, tráthnóna amárach, mar chuid den féile Imram. Cá bhfuil sé sin ar siúl? Tá sé ar siúl thíos, ceapaim go bhfuil sé ar siúl sa amharclann Smock Alley. Agus beidh fhios ag an t-eolaí Smock Alley amárach 8 a chlog de réir an t-eolaí Dara. Oh wow! Maith thú Dara. So tá mé ag súil leis, yeah, tá actually tá lad tá tá cara liom a bhí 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 mé i mo chónaí le le uh, Seán T. Ó Meallaigh, cara liom, um, bhí sé bainteach leis an dráma a chuireamar ar siúl anseo don Oíche Chultúir. Yeah, Eisean mar an Eisean atá á léamh freisin. Class. Yeah. Bhfuil bosca bruscair agaibh anseo san oifig, Síomha? Yeah, tá sé, tá sé ar an taobh eile den desk. Saghas ar an, yeah. Feicfidh mé. Swish. Toby! Yeah, bhí Whoop whoop. So abair liom, so bhí, bhí mé, so bhí an comhrá 8 uair a chloig inné ó 12 go dtí 8 ar maidin. Agus ansin ó 8 a chlog ar maidin go dtí. No, brón orm, ó 2 a chlog aréir go dtí, mar ní leanann an, an físeán ach 8 n-uair. 8 n-uair a chloig, so ó, but ó, ó, Ó thosaigh sé go meán dó. lae inné. Yeah, Meán so lae inné. go dtí 8 a chlog san oíche Yeah. and then or sa tráthnóna and then ó 8 a chlog go dtí oh no I think b'fhéidir go dtí no go dtí meán oíche ceapaim. Okay. Agus I think ansin go dtí- ó ó meán oíche go dtí a 8 a chlog ar maidin. Okay. Tá Ceapaim na nach sonraí ar raibh fad ag. Nuair a tháinig mise isteach san oifig bhí siad ag cur deireadh leis an chomhrá eile agus ní raibh ach dhá uair a chloig ar an gceann sin. I don't know, tá YouTube saghas aisteach mar sin though, bhí mise ag iarraidh breathnú ar an cheann ar thosaíomar inné ag ag meán lae agus like like ní raibh sé ag ligean dom breathnú ach ar an dhá uair a chloig dheireanach a bhí ann ach bhí 8 n-uair ar an rud ar fad. Taifeadta, yeah. Sin é, aisteach. Yeah. Um, so I don't know, b'fhéidir it's just I think nuair atá sé fós ar siúl nach nach féidir leat ach breathnú ar an like an dhá uair dheireanach nó rud éigin cosúil leis sin. I don't know. Tusa an saineolaí teicniúil. Ní mé in aon chor. Well, Tá Tá, bímse ag leanúint, ní ní amháin go mbím ag leanúint anois ach toisc go bhfuil an scoil seo atá ag teacht isteach anois, Gaelcholáiste an Phiarsaigh, nach maith iad? B'fhéidir go mbeidh siad ag labhairt linn faoi but um, toisc go bhfuil tú in ann seo a dhéanamh agus níor thuig níor thug mé seo faoi ndeara. Now, bhfuil tú ar Twitter, Síomha? Uh, ní go pearsanta, no. Pearsanta. But tá tú in ann anois um, ní amháin daoine a leanúint, but seo mo chuntas pearsanta ansin, but tá tú in ann dul isteach ar duine éigin agus rá má thaitníonn duine éigin liom nó like cuntas éigin liom, is féidir liom um, um, du, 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 cén focal atá mé ag lorg, ní meabhrachán, cineál meabhrachán, nó is féidir liom um, Oh, deireann sé leat Fógra. cuireann siad tweets amach. Yeah, so faighimse fógra ar mo fón gach am a chuireann siad tweet amach. So Bhí sé do daoine faoi leith. na blianta. Seans mhaith go bhfuil, but ní raibh a fhios a'm. Ah, okay. Uh, and Well, leisce. Um, so inné bhí mé ag fáil an-chuid uh, an-chuid fógraí ar mo fón toisc go raibh Gaelcholáiste an Phiarsaigh ar an mbealach go dtí Rath Cairn agus go raibh siad ag glacadh páirt i gcomórtas díospóireachta. Ó, iontach. Uh, Ó, tá sé ag plugáil ar pearsanta ansin. Oh, yeah, breathnaigh ar an scoil, like wowzers. Yeah, tá sé just gan. Anois agus go mbeidh siad ag rá, oh, tá siad ag labhairt fúinn. Um, so, yeah, ach bhí siad amuigh i Rath Cairn ag glacadh páirt i gcomórtas díospóireachta Gael Linn, maith sibh Gael Linn. Agus Gael Linn páirteach linn freisin sa chomhrá. Agus, agus bhuaigh siad. Molly, Eamon agus Oscar, maith iad. Oh, fair play dóibh. Yeah. Maith sibh lads, má tá sibh ag breathnú go fóill. Gaelcholáiste an Phiarsaigh. Tá Um, bricfeasta. So, um, An scagaire Snapchat is fearr. An scagaire Snapchat is fearr, well, tá cinn ag teacht as Gaeilge nuair Ba bhreá liom dá mbeadh scagairí ar Google Hangouts. Déan iarracht do ghuthán a chur ar an sheet. Ar céard? Just like cuir ar ar IG é agus cuir scagaire uirthi. Oh, cuir mé scagaire uirthi, yeah. Oh, oh my god, is breá liom an smaoineamh sin! Yeah, so mise ceann ceann ridiculous a chur ar Aodán anois. An-mhaith. An bhfuil sé soiléir go leor? Tá sé ag obair, yeah, tá seo iontach. Hold on, tá mé ag brath, tá mo ríomhaire glúine ar oscailt taobh liom, so beidh mé ábalta é a fheiceáil. So cén scagaire a bhfuil agat? Yes! Ok, tá mise chun ceann a chur sa, so beidh ort mé ansin Aodán, ok. An-smaoineamh, an-smaoineamh Dara. Ok, tá mé ag iarraidh. See, ní oibríonn sé domsa toisc go bhfuil mé ag caitheamh, nuair atá mé ag caitheamh spéaclaí, ní oibríonn scagairí dom. No. Um, yeah, toisc go bhfuil mo spéaclaí ceapaim ró-throm. Wow. Hold on, fan. Oh, brón orm. Céard tá ag... Cuir é díreach thuas, yeah, chuig an camera and then beidh sé, yeah, oh yeah, sin foirfe, yeah, yeah, yeah. Tá sé just go hálainn. I know, caithfidh mé sin a roinnt le, le, le daoine eile anseo san oifig anois. What, an, an ceann sin? Yeah. Yeah, it's mise, mise freisin. Cé tá agam? Um, Um, físeán a dhéanamh de, so más féidir leat. An ndéarfaidh mé scéal Fionn Mac Cumhaill arís leat? Déarfaidh mé, wow, tá féasóg ort anseo. Oh, oh, is breá liom nuair a bhíonn féasóg orm leis an scagaire sin, tá sé actually an-flattering an ceann sin. Oh no, seo ceann nach bhfuil flattering in aon chor. Oh, an bhfuil aghaidh ramhar agam? Yeah. I don't know an bhfuil an ceann sin feicthe agam go fóill. Cool. An bhfuil sé nua? Yeah! Seo ceann, bhuel nach bhfaca mé, tá tú ar nós cartoon. Oh, yeah, yeah. Oh, cool! Beidh orm, hold on, tá mé just ag iarraidh é seo a sheoladh go gach duine san oifig ar dtús. Féach ar seo, tá sé kind of... Oh no, ní maith liom é sin. Scrios. Ach like, ach tháinig sé suas like, le speech bubble in aice leat. Oh, um, cool! So is féidir leat comhrá 16 a chur isteach sa speech bubble. B'fhéidir. Um, Ok, cé eile a bhfuil agam ar Snapchat ón oifig? Ceapaim go bhfuil gach duine agam so um. Um, Niamh. An dtabharfaidh tú so tá mé chun seo a scaipeadh ar uh, ar mo, mo Snapchat pearsanta but an ndéanfaidh tú cur síos beag ar ar céard é comhrá? Yeah, cinnte. Right leat? Oh, hold on, hold on, tosaigh arís, ní raibh mé réidh, ní raibh mé réidh. Okay. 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 1, 2, 3. Dia daoibh lads, táimid i mbun Comhrá 16 anseo, so táimid ag iarraidh curaíocht domhanda a shárú don chomhrá is faide ar domhan riamh agus tá sé ar siúl ar feadh 170 uair chloig, sin seachtain iomlán. Ok. Yeah. Níl sin go deas ar chor ar bith. Níl, tá brón orm. Ní maith liom é sin. Ach cinn é ach cinn é a sheoladh go dtí cúpla duine san oifig. No, is cuma liom, is féidir leat é a scaipeadh pé áit is mian leat. Um, Tá sé greannmhar. Tá sé tá sé sách greannmhar. Um, Maith thú. Ew, fan go bhfeicfidh mé cé dó a sheol mé chucu. Na céadta daoine anseo. Ó, tá tá tú tá clú agus cáil ort, an bhfuil? An iarrann sin now, but um, Ó, bhuel, nuair atá tú réidh, bain díot na spéaclaí arís agus Ó, is féidir liom ceann a chur orm féin. Is breá liom na cinn a athraíonn do ghuth. Déanfaimid ceann dóibh siúd. Sin go maith. A Domhnaigh in an. Sin an craic, an bhfuil aon scéal agat dúinn? Cé mhéad ag dul amach ar scoil ar maidin? Cá bhfuil sí i gColáiste Cois Life? Cé? Do dheirfiúr. Mo dheirfiúr? Yeah. Yeah, tá sí i gColáiste Cois Life ach tá turas scoile acu inniu so tá sí ag dul isteach sa charr. Tá sí ag dul ar I don't know cén saghas turas é ann go dtí like Ard-Oifig an Phoist agus rudaí eile mar sin. Ní ní raibh mórán sonraí aici so níl mórán sonraí agam. Oh wow, hold on, labhair arís, tá scagaire iontach agam duit. Ok, an bhfuil sé ag obair orm? Yeah, tá sé ag obair. Taobh is Oh wow, go hálainn, go hálainn. Nach raibh tú galánta? Snapchat, sciob comhrá, nach bhfuil sé just iontach an rud a dhéanann sé? Breá liom sciob comhrá. An féidir liom an ceann sin a chur ar mo scéal? Tá tá neacht agus nia agam agus bím á dhéanamh leo an t-am ar fad agus ceapann siad go bhfuil sé just dochreidte. Tá siad bliain d'aois agus just is breá leo, is breá leo an an spraoi le le Snapchat nó le sciob comhrá. Yeah, is na scagairí don chuid is mó a bhfuil an an craic ag baint leis, like. Yeah, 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 sin é go díreach. Oh, ok, no, tá 4 nóiméad agam. Um, Aidan, an bhfuil cead agam an ceann sin a chur ar mo scéal? Mo scéal phearsanta. Lán cead agat. Ha? Lán cead agat. Fab. An gcuirfimid ceann amach ón Chonradh? Yeah, go on, ar aghaidh leat. Oh, no, an déanfaidh mise é? Ah, no, déanfaidh mise é. Cuir mé, cuir mé, uh, Scagaire álainn orm. Scagaire álainn ort ar feadh second. Um, um, An chuireamar ceann amach inné? Eh, chuir mé ceann amach agus agus muid á sheoladh, agus muid ag seoladh comhrá, like, sa chéad uair a chloig, yeah, chuir mé, ach níor chuireamar ach ceann amháin amach actually, so beidh orm a bheith níos gníomhach inniu. Cool. Um, agus fan go bhfeicfidh mé pasfhocal. Tá sé ar eolas agam so is féidir liom, nó ní féidir liom. Tá sé, tá sé agam, tá sé agam. So, beidh mé ag iarraidh ort cur síos uh, gearr a dhéanamh ar conas atá ag éirí le comhrá go dtí seo agus ar um, an curaíocht go dtí seo. Ok, ok. One sec. Cé mhéad One sec. I know, I know. Cé mhéad uair atá déanta againn go dtí seo? Níl 24 uair déanta againn go fóill. Nach bhfuil? No, ní. 20. Uh, 20 uair. 21 uair a chloig déanta go dtí seo. Ok. Ok. So, an bhfuil tú ag iarraidh bheith mar madra, an bhfuil tú ag iarraidh aghaidh brónach, an bhfuil tú ag iarraidh bheith mar coinín? Um, aghaidh, no, ní aghaidh brónach, mar níl mé brónach. Tá mé an-sásta go bhfuil comhrá ar siúl againn, so b'fhéidir madra, ach ní. Bláthanna? Bláthanna, nó an ceann leis na sparkles agus na beo, no, actually ceann greannmhar, déan ceann greannmhar. Ok. Níl ach 2 nóiméad fágtha againn go dtí go dtagann Gaelcholáiste an Phiarsaigh freisin, so. Is maith liom an céad a ceapann tú Dara? Yeah. Yeah. Tá sé oiriúnach cos is sé cineál ok so Tá bhfuil sé oiriúnach. No. Ní an madra nó tá sé is an ceann a bhí mé labhairt faoin soicind. Ok, bhfuil tú réidh le cur síos a dhéanamh? Tá. Ok. Muna thaitníonn sé leat rachaimid arís. Ok. Haon. Ok, tá mé chun comhaireamh síos ó 5 agus níl mé chun dó agus haon a rá. Ok. 5, 4, 3. Dia daoibh lads, tá muid fem no, tá sé caillte agam, tá brón orm. Oh here, tá Joe ag cur glaoch orm, fan nóiméad. Bye. Ok, leanfaimid leis an a second fad is atá sí. 2016. Ok, ok, slán, slán, slán. Yeah, no, tá siad réidh pé am is so is féidir liom an seoladh ar an cuireadh a sheoladh ar aghaidh chuig anois. Is féidir linn an Snapchat a dhéanamh más mian leat nó an fágfaimid é? An-tapaidh, right? Ok, arís, haon, dó, trí. Dia daoibh lads, Comhrá 16 fós ar siúl againn anseo, so tá 20 uair déanta againn, no, brón orm, uair is, uair is 20 déanta againn go dtí seo, as 170 uair agus ag éirí go hiontach linn. Perfect. Dia daoibh lads, Comhrá 16 fós ar siúl againn anseo, so tá 20 uair déanta againn, no, brón orm, uair is. Lofa ar fad. Right, tá mise chun cuireadh a sheoladh go Joe anois. fós ar siúl againn anseo, so tá 20 uair déanta againn, no, brón orm, uair No, is féidir fanacht isteach. Oh yeah, no, abair le Dara go bhfuil air fanacht. It's Dara tá ort fanacht, deir sé. Don lá, like. Comhrá 16. Mé ag súil go mór le bricfeasta. Ó, tá siad anseo! Hi! Cé chaoi bhfuil Aodán, cé bhfuil tú? Conas tá tú? An féidir leat mé a chloisteáil? Bhfuil fhios agat cá bhfuil mé, Aodán? Níl fhios a'm. Tá mé sa seomra cruinnithe thuas staighre. Agus tá slua ó caithfidh mé seo a bhogadh timpeall. B'fhéidir nach mbeidh in ann é seo a fheiceáil. Ok, is féidir leo, is féidir le Aodán, an bhfeiceann sibh Aodán ansin? Tá Aodán ar an mbord bainistíochta de chuid na scoile seo. Agus sin, an bhfeiceann tú anois cén áit Wow. Caithigí lámha, abraigí Dia duit, Aodán! Dia daoibh, agus go raibh míle maith agaibh as páirt a ghlacadh sa chomhrá. Níl sibh ag éisteacht le hAodán, bhí sé ag gabháil buíochais libh. Abair go raibh maith agat arís, Aodán, tá brón orm. Go raibh míle maith agaibh as páirt a ghlacadh sa chomhrá. No, no, tá seisean ag rá go raibh maith agat libhse. Fanaigí ciúin agus éistigí leis. Tá brón orm, Aodán. Anois, Aodán, éist go leat. Go raibh míle maith agaibh as páirt a ghlacadh sa chomhrá. Táimid beo anois ar feadh 21 uair is 20 go dtí seo agus tá, beimid beo don seachtain ar fad. So, ionas go mbeidh, táimid ag iarraidh, tá go leor daoine ag breathnú ar an idirlíon ar an gcomhrá go leanúnach. Beidh sé iontach más féidir libh, más féidir le cúpla duine suí os comhair an camera. Agus an rud gur mhaith liom dhéanamh ná táimid ag iarraidh, tá mé chun grianghraf a ghlacadh ar dtús díobh ag glacadh páirt sa chomhrá agus cuirfimid sin amach ar an idirlíon le rá go bhfuil Gaelcholáiste an Phiarsaigh páirteach sa chomhrá anois. Wow. So, an féidir le daoine teacht isteach sa, sa, sa phictiúr ansin nó os comhair an camera díreach ar feadh nóiméad ionas go bhféadann um, grianghraf tapaidh a ghlacadh? Sin an chéad bheirt. Seo, an, ar mhaith leat dá gcuirfinn, ar mhaith leat dá gcuirfinn gach duine atá anseo in aithne Aodán? No, má tá tú ag iarraidh. Sula thosaíonn tú though, an bhféadann grúpa dóibh a fháil le chéile os comhair an camera chun, ionas go bhféadann, tá mé chun grianghraf tapaidh a ghlacadh anseo ar an ríomhaire. Cinnte. Ok, so an rud é just má thagann an grúpa seo trasna, ní gá na cathaoireacha a bhogadh. Tá Aodán chun grianghraf a thógáil. So díreach an an ceathrar seo agus an cúigear seo, má thagann sibhse isteach taobh thiar de Abby agus Ruth, sé sin ceart go leor. Now. Gur féidir. Bhfuil sé sin ceart go leor? Ordóg a chur san aer nó rud. Fan sec, no, ná déan dabáil. Haon, dó, trí. Haon, dó, trí. Haon, dó, trí. Tá, déanfaidh ceann amháin eile, ceann amháin eile. Haon, dó, trí. Haon, dó, trí, haon, dó, trí. Agus ar ceann seo gach duine scread comhrá ag an am céanna. Haon, dó, trí. Ok, go raibh maith agaibh. Tá go leor leor grianghraf Oh, Cailíní beidh. Tá an iomarca de chomhrá ar siúl anseo, Aodán. Now, abair leat, Aodán, tá brón orm. Má tá daoine ag glacadh páirt píosa ar píosa, tá sin foirfe chomh fada is go bhfuil muid in ann iad a chloisteáil agus go leanann an comhrá an t-am ar fad don An féidir leatsa, Aodán, díreach le triail a bhaint as seo, an féidir leatsa, tá an chéad bheirt chun a gcuid ainmneacha a rá, an féidir leatsa iad sin a chloisteáil? Yeah. Abby. Ruth. Hi Abby agus Ruth, yeah, is féidir liom. Agus tá an ceamara san áit ceart, an bhfuil? Oh yeah, sin foirfe. Ní ceart go gcuirfeadh sé sin isteach. Tá grúpa an-deas againn anseo, Aodán, ó bhliain 3, ó bhliain 2 agus ó bhliain 1. Sílim go bhfuil níos mó buachaillí ná Thart ar leath agus leath idir chailíní agus bhuachaillí. Agus díreach mar eolas, thug tú faoi deara inné gur bhuamar an. Thug, yeah, yeah, yeah. Bhí mé bhí mé díreach ag labhairt le Síomha faoi ag ag rá go raibh mé ag fáil na fógraí ar an bhfón go raibh sibh théis an comórtas díospóireachta a bhuachan, so maith sibh. Tá, fan anois go bhfeicfidh mé, tá duine. Níl ann ach duine amháin ón bhfoireann anseo ach beidh Oscar ag labhairt ar ball agus beidh cluiche iománaíochta ar siúl againn níos déanaí agus tá súil againn go mbeidh an bua ansin. Stopfaidh mise ag caint, Aodán. Ok, leanaigí oraibh. Beidh muid anseo sa chúlra but beidh, ní bheidh sibh in ann muid a fheiceáil, ok? Ok. Slán leo agus tá sibh beo ar www www. SNAG.ie, Seachtain na Gaeilge, tá sibh beo ar an suíomh idirlín SNAG.ie anois, ok? An bhfuil sé? Alright. Abby, Dia dhuit Ruth, conas atá tú inniu? Maith, conas atá tú? An cuimhin leat i bhliain a haon nuair a bhí an scannán sin ar siúl? Sea, an scannán The Secret Scripture. Sea, agus bhí Jim Sheridan mar an stiúrthóir de. Sea. Agus bhí muid in ann seasamh taobh amuigh agus ag breathnú orthu ag déanamh na radharcanna. Sea, agus na aisteoirí. Sea, cén aisteoirí a bhí ann? Bhí Rooney Mara, aisteoir ó Meiriceá, agus Jack Reynor. Sea, agus bhí. Bhí Vanessa Redgrave. Sea. Agus muidne. Agus muidne. Sea, agus bhí an Múinteoir Joe agus an Múinteoir Cian ann freisin. Agus scannán. Scannán freisin. Sea. Bhíomar ag déanamh, bhíomar ag feiceáil ag conas an scannán a dhéanamh agus fuair muid na éadaí. Ó sea, na feistis agus rudaí mar sin. Sea, agus bhí orainn an rang ceoil like canadh os comhair Jim Sheridan don scannán agus agus muid taobh thiar de camera. Ó sea, agus chuaigh muid síos go dtí an séipéal agus rinne muid an radharc sin a thaifead agus bhí an múinteoir Fionnuala ansin freisin. Sea, agus rinne sí an pianó nach bhfuil? Yeah, rinne. Agus bhí an séipéal an-fhuar agus yeah. bhí muid ansin le haghaidh like dhá uair an chloig. Sea, bhí muid ag seasamh ansin taobh thiar den camera agus bhíomar ábalta Rooney Mara a fheiceáil ag déanamh an pianó. Um, agus na aisteoirí eile. Sea. Um, bhíomar, chuaigh sé ar seachtain amháin? B'fhéidir, yeah, b'fhéidir 2 seachtain bhí sé ar siúl anseo. Yeah, bhí sin i Feabhra 2015. Yeah. 15. Um, yeah, bhí sin an-mhaith, bhí sin sa chéad bhliain. Sea. Nuair a bhíomar ansin sa chéad bhliain ar Bhí Sophie ar bís nuair a chonaic sí Jack Reynor. Mar is aisteoir mór é. Agus Theo James. Oh yeah, agus Theo James. Agus uh, lig sé air nár chuala sé muid. Bhí sé ar an bhfón. Yeah, sin mar greannmhar é. Bhí an scannán an-mhaith. Cé a rinneamar rudaí eile? Rinneamar an turas go dtí an Dáil freisin. Ó sea, i bhliain a haon chuaigh muid ar turas go dtí an Dáil agus bhí muid ar Raidió na Life freisin an lá céanna. Agus cé a bhí ag labhairt ar an raidió? An raibh Mairéad? Bhí agus agus Marcus. Luke. Oh yeah, agus Luke mar tá pictiúirí sa bliain-iris. So Bhí muid ag déanamh comhrá agus bhí muid ag déanamh ceol ceapaim. Ar Raidió na Life. Yeah, ceapaim. Agus an cuimhin leat i bhliain a haon nuair a chuaigh muid ar turas scoile go dtí Funtasia? Sea. Bhí sin really an-ghreannmhar, sea. Sin thuras don rang ar fad, so bhí 16 daoine ag dul go dtí Funtasia chun snámh. Yeah, agus chuaigh muid go dtí an linn snámha agus like ar na sleamhnáin ar fad agus bhí an cuimhin liom bhí an bheirt againn an-scanraithe agus chuaigh muid le chéile. Bhí sin an-bhás. Rinneamar yeah, rinneamar a lán thurais i bhliain a haon agus bliain a dó nach bhfuil rinneamar Yeah, chuamar ar cúpla turas. Sin an clog. Sea. Agus bhí díospóireachtaí ar siúl i bhliain a haon agus i bhliain a dó freisin. Sea, rinneamar um, Na díospóireachtaí chuamar go dtí cén Chuaigh muid go dtí Ráth Chairn. Sea, agus ar an bhus. Yeah, ar an bhus le chéile agus bhí muid ar fad ag canadh ar an bhus. Sea, agus bhí an Joe ag canadh ar an bhus freisin. Cén lá ceol. Yeah. Agus um, rinneamar rith. Ó, rith 2016. Yeah, chuamar go dtí lár an chathair. Agus le haghaidh, an raibh sé le haghaidh Seachtain na Gaeilge? Sea, bhí sé Seachtain na Gaeilge. Agus bhí orainn rith taobh thiar de an veain. Sea. Ag timpeall an chathair. Coláiste Tríonóide, yeah. Sea, agus bhí an. Bhí an banna Seo Linn. Seo Linn, yeah. Yeah, agus bhí siad ag casadh an ceol ansin freisin. Sea. Agus bhí gach duine ón scoil ansin timpeall 60 daoine. B'fhéidir, yeah. Sea, rud éigin mar Sea, sin. agus bhí na múinteoirí ag déanamh é freisin. Sea. Bhí na cúig, sé, sé múinteoirí agus. Ó, níl fhios agam. Agus em, ní raibh sé ar an lá céanna ach lá eile chuamar go dtí an chathair agus chuamar go dtí an GPO Sea, le haghaidh, le Múinteoir chun, Pádraig. yeah, le Múinteoir Pádraig chun féachaint ar an taispeántas a bhí ann le haghaidh 1916. Sea. Agus em, ansin tar éis chuamar ar like an siúlóid timpeall Baile Átha Cliath chun féachaint ar na láithreacha a bhí bainteach le 1916. Bhí sin an-mhaith, an lá ar fad. Agus rinne muid cúpla dráma. Cúpla dráma. So chuir muid isteach ar comórtas a bhí ar siúl. San Amharclann na Mainistreach. Yeah. Chun an dráma An File le Alan Titley a dhéanamh sa Amharclann na Mainistreach agus bhuamar an comórtas agus bhí an dráma ar siúl i rith na Cásca so bhí orainn na cleachtaidh a dhéanamh i rith saoire na Cásca so bhí ar gach duine teacht isteach i rith an saoire agus chabhraigh an Múinteoir Rachel agus an Múinteoir Dónal linn an dráma a chur le chéile. Agus amháin Múinteoir Rachel. Oh yeah agus uaireanta cheannaigh an Múinteoir Joe pizza dúinn. chun le haghaidh an lóin. Bhí sé ar an cost. Yeah. Yeah, rinneamar a lán ceachtanna agus ansin chuamar go dtí an Amharclann na Mainistreach. Sea. Bhí sé an-mhaith. Bhí a lán strus ach Yeah, bhí sé go maith ar an deireadh. Agus bhí gach duine páirteach ann agus bhain gach duine sult as ar deireadh. Sea. Agus rinne muid dráma eile ar scríobh an Múinteoir Pádraig. Sea. Tá Múinteoir Pádraig imithe anois ach rinneamar ar an bhliain deireanach rinneamar dráma le An Saighdiúirí Soineanta. Sea. Agus agus bhí an bhí sé beagnach an scoil ar fad istigh ansin. Sea, agus bhí an scéal faoi buachaill óg a raibh air dul go dtí Scoil Naomh Éanna le Pádraig Mac Piarais i rith 1916. Sea. Agus bhí beagnach an scoil ar fad, rinneamar ceol agus Yeah, bhí a lán roghanna. Amhrán agus ceol sa dráma freisin. Sea. Agus bhí daoine ansin ó na céard a bhfuil like na microphone agus. Ó sea, bhí like soilse agus na microphone. Yeah, agus tháinig a lán scoileanna. Sea, tháinig ár bhunscoileanna chun an dráma a fheiceáil. So, yeah. Yeah, bhí sé bhunscoil? Yeah, bhí, bhí, rinne muid é le haghaidh 3 lá, so le haghaidh na chéad dhá lá tháinig bunscoileanna agus le haghaidh an lá deireanach tháinig ár dtuismitheoirí chun é a fheiceáil. Agus bhain siad sult as freisin. Sea. Sin an rud. Sea. An uair tar éis an an i rith an Cháisc rinneamar an na Amharclann na Mainistreach ach tar éis é sin chuamar go dtí an Spáinn. Oh yeah, go dtí Almeria. Sea, an rang an Phiarsaigh chun. Mar bhí cairde féin againn sa Spáinn. Sea, agus chun an Spáinnis a chleachtadh. Sea. Le na daoine sa Spáinn. Agus bhíomar ag fanacht le na daoine sa Spáinn sa dinnéar amháin in aghaidh gach teach. Agus cén áit ar chuaigh sibh, like cén áiteanna sa Spáinn? Bhuel chuamar timpeall an trá agus go dtí caisleán agus na áiteanna a bhfuil like cáiliúla san Almeria agus tháinig siad ar ais go dtí Éirinn. Oh yeah, tháinig siad go dtí Baile Átha Cliath agus go dtí an scoil ansin like mí tar éis agus bhí siad ag fanacht in ár dtithe. Agus chuamar timpeall an chathair chun a thaispeáint Baile Átha Cliath. Chun taispeáint Baile Átha Cliath dóibh agus rinneamar rudaí mar like an Viking Splash leo agus bhain siad sult as é sin agus chuaigh muid go dtí Glendalough leo. Sea, bhí sin an-mhaith. Bhí stop na comhrá tá sé iontach maith sibh mar bhí siad atá mór an mar Mar tá sé chomh maith sin go mbraithim go bhféadfadh sibhse an chéad 70 uair a chloig a dhéanamh sin féin. Ach má, b'fhéidir go dtiocfadh Gearman agus Séamus trasna, go raibh míle maith agat Abby agus Agus tá Gearman agus Séamus anseo sa chéad bhliain. Cén rang a bhfuil sibh leat? Rang Uí Chadhain nó Rang Mhic Rang Uí Chadhain an bheirt agaibh. Ok, tá ar aghaidh libhse ag labhairt. Séamus, Conas atá tú? Go maith, conas tá tú féin? Go maith. Cad é cad is TechCraft? Tá sé go maith. Ní dhearna mé a lán de ach tá tá sé just like ealaíon ach tá tú ag tarraingt le líne agus rialóir. Cad atá tú ag tarraingt anois? Like uh sky like tá muid ag déanamh rudaí mar like skyscrapers agus tá muid like ag déanamh like rud rudaí mar sin. Cad faoi bhí tú ag déanamh ealaíon, cén fáth gur d'amharc tú? Mar like bhí sé go maith ach cheap mé ní beidh sé ró maith dom i gcomhair like má tá mé ag iarraidh post like i gcomhair say tógálaí, ní bheidh sé ró-mhaith i gcomhair sin. Cén ceann is fearr leat, ealaíon nó TechCraft? Is fearr liom ealaíon ach ach ceapaim beidh TechCraft níos fearr i gcomhair. Bhuel, ceapaim. Tá mise ag déanamh Fraincis, is cuma, rinneamar físeán sa rang deireanach agus just bhí sé, rinneamar baint úr agus conas atá tú leis Fraincis. Agus Cad faoin obair bhaile? Cad a ceapann tú faoin obair bhaile sa scoil? Eh, go maith. Yeah, ceapaim sé ceart go leor. Yeah. Cheap mé go raibh, like, anois beidh mé ag fáil 5 absent. Yeah. Like, Yeah. Agus eh, na scrúdú, tá na scrúdú ceart go leor freisin. Yeah. Um, an ceist tú féin? Um, no, ní really aon rud ach an bhfaca tú cad tá siad ag tógáil? Oh, yeah, yeah. Sin go raibh bliain, b'fhéidir, ceapaim. nó níos mó. Yeah. Tá mé seo an áit an scoil seo a dhéanamh suas. Tá mé in ann an tríú urlár a úsáid anois. Yeah, cén seomra go bhfuil uh, beidh seachas prefabs? Ó, bheidh cúpla saotharlann agus like bheidh like you know seomra eolaíocht agus Yeah. seomra ealaíon agus b'fhéidir seomra teicneach nó you know leis na tábla speisialta sin agus agus cé hiad an múinteoir is fearr? Ó an múinteoir Joe ar ndóigh. Yeah, tá an múinteoir Joe an an múinteoir is fearr mar is é an príomhoide. Mar go bhfuil sé anseo in aice leat agus tá eagla ort aon rud eile a rá. Inis dom Garman mar gheall ar an gceol, nach bhfuil suim mhór agat sa cheol? Sea, tá mé ag déanamh le taobh amuigh den scoil agus tá mé le ag an teastas Sóisearach. Yeah, taobh amuigh den scoil so níl mé níl mé ag déanamh aon. Níor roghnaigh tú ceol anseo ach. Roghnaigh mé gnó mar tá sé láidir ann. Mar tá tú ag iarraidh gnó a dhéanamh agus roghnaigh tú Fraincis chomh maith. Agus cad iad na hábhair roghnacha atá á ndéanamh agatsa, a Shéamuis? Tá mé ag déanamh Tech Graph agus Gnó. An Grafaic Theicniúil agus an Gnó. Agus bhfuil uirlis ceoil a sheinneann tusa? Yeah, seinnim an trumpa. An trumpa. Agus an mbuaileann tú leis an múinteoir Dónal H. Scoile Dé hAoine? Yeah, déanaim é sin freisin. Déanann tú é sin. Agus cé eile atá sa ghrúpa ceoil sin? Tá Alika, is cuma sin, agus tá ó cé eile? Ní féidir liom a. Alika, agus tá Rónán agus nach bhfuil Eoin ann freisin. Iontach ar fad. Agus cén uirlis ceoil a sheinneann Alika? Ceapaim go sheinneann tú an trumpa, sin é? Yeah, sheinneann sí an trumpa. Seinneann sí an trumpa. Agus cad a tharla do do chosa, a Shéamais? Léim mé as an staighre agus bhris mé ceann de na cnámha i mo chos. Maith fear. Agus ní raibh tú sa scoil ach seachtain, ab ea, nó coicís? Ceithre lá. Ó, ceithre lá agus rinne tú é sin. Maith sibh lads anois tá Erin agus Mícheál chun teacht trasna. Go raibh míle maith agat a Erin agus a Shéamais agus tá Erin agus Mícheál. Conas tá tú Erin? Gach rud go breá leat. Agus Mícheál Ó Mainnín. Maith sibh. Right libhse. Beidh sibh ag caint faoi cluichí ríomhaireachta nó rud éigin mar sin, ab ea? An raibh tú ag déanamh cluichí? Deacair sin a chloisteáil leat. Bhí muid ag imirt, bhí mé ag imirt Pokémon. Ó, cén ceann? X. Agus an bhfuil Alpha Sapphire nó Omega Ruby agat? Tá Alpha Sapphire. Ó, sin go maith. Tá. An bhfuil tú ag breathnú i gcomhair an Nintendo NX? Tá, tá mé ag súil leis. An bhfuil tú? Sea. Cad, an bhfuil Omega Ruby agat? Sea, tá Omega Ruby agam. An bhfuil tú ag fáil Pokémon Sun nó Moon? Ceapaim go bhfuil mé chun Moon a fháil. Cén fáth? Mar is maith liom an oíche. Is maith liom Sun mar tá sé níos fearr. Cén fáth go bhfuil sé níos fearr? Mar tá an Legend. Tá an like an ceann. So like? Yeah. Tá sé níos fearr ná ná. Like cad atá níos fearr leis? Tá sé tine. So tine tine níos fearr like dark. An féidir liom go gearr is go soicind amháin ansin Erin, inis dom faoin gcomórtas Minecraft Ó, sea. a bhuaigh sibh anuraidh. Inis an scéal sin, mar ní thuigimse an Minecraft seo chor ar bith, agus inis do gach duine faoi. So an bhliain seo caite bhí comórtas Mindrising agus chuaigh an scoil isteach dó agus bhí muid ag bhí an comórtas like caithfidh tú cruthú rud éigin i Minecraft sea agus bhunaigh muid club Minecraft chun é a dhéanamh agus Rinne muid Páirc Naomh Éanna. Sea. Agus bhuaigh muid. Bhuel fuair muid Ardmholadh, ardmholadh. Rinne sibh Teach an Phiarsaigh, or ní Teach an Phiarsaigh ach Scoil, ní Páirc Naomh Éanna ach is dóigh gurb é Scoil na bPiarsach, Scoil Éanna, yeah, an-mhaith ar fad. Agus fuair sibh ardmholadh. An raibh sé deacair é sin a dhéanamh? Saghas, bhí. Céard a bhí oraibh a dhéanamh chun é a dhéanamh? Just féach ar pictiúirí agus Tóg é mar an pictiúr agus dul suas go dtí Páirc Naomh Éanna agus glac pictiúr de agus tóg é mar sin. Agus like faigh féach ar an pictiúr agus féach like cén sórt blocaí atá ann. Agus iad a chruthú leis an ríomhaire. An féidir linne é sin a fheiceáil aon uair is mian linn nó an cá bhfuil sé anois, an cód é féin? Tá, ceapaim gur caithfidh tú like subscription a fháil ach tá pictiúr agam den rud. Agus caithfidh tú síntiús ach tá pictiúirí. Meas tú an bhféadfaimis é sin a chur ar an suíomh idirlín ag an scoil? Mar bhí sé iontach ar fad mar thionscnamh. Lads, tá sibh iontach anois, tá tá triúr eile agus iad agus iad ar bís le dhul ag caint. Go raibh maith agat a Erin agus a Mhichíl. Agus tá Daniel, no, no, tá sé oh no, yes, tá leis tá mé. Tá Hayley agus Owen agus an féidir an féidir. An bhfuil FIFA 17 agat? Tá Seo bheith. An bhfuil Alex? Yeah, tá sé mór den scoth é. Agus an imríonn tú an Journey? Sea, tá. Cé a imríonn tú leis? Imrím le Le cé? Ar fuair tú aon cúl go fóill? Sea. Agus an raibh dab tú? An bhfuil céard an bhfuil leatsa FIFA 17? Sea. Tá sé iontach. An ndearna tú FUT Draft go fóill? Sea, fuair mé haon, haon, 9, 3. Agus cé fuair tú? Fuair mé Ronaldo, Suarez agus Messi. Fuair mé Neymar freisin. An raibh FIFA 16 agat? Sea, bhí sé, FIFA 16 agam. Ar mhaith leat é? Ní maith liom é níos mó. Agus ar riamh fhaca tú Tottenham ag buachan an league? Ní raibh, chonaic mé iad ag buachan an league. Cén fáth? Níl siad go maith. An bhfuil Dele Alli acu? Tá. An maith leat Dele Alli? Sea. An maith leat Dele Alli? Ceart go leor. An maith leat Bayern Munich? Yes, even on Bayern Munich tá siad an foireann is fearr. Yep. An maith leat Ronaldo? No, tá Messi níos fearr. No, níl. I mo thuairim tá Messi níos fearr. Cé níos fearr Ronaldo nó Messi? Ronaldo. Yeah, tá Ronaldo i bhfad níos fearr. Mar tá sé an-tapaidh agus tá sé Agus tá sé go maith ag fáil cúl. Bhfuil tusa ag imirt inniu le an foireann iománaíocht? Níl. Cén fáth? Mar níl mé go maith ag iománaíocht. An maith leat iománaíocht? Saghas. Cé a imríonn tú le? Naomh Jude. Naomh Jude. Bhfuil siad go maith? Tá siad an-mhaith. Tá Naomh Colm níos fearr. Tá Fogs níos an foireann. Cén fáth? Cé is fearr Hayley? Naomh Eoin. Naomh Eoin, Baile an tSaoir. Ar ghnóthaigh siad aon chomórtas i mbliana? Níor bhuaigh. Agus bhfuil baint agatsa leis an gclub, an mbíonn tú ann? Agus céard a imríonn tú? Camógaíocht agus peil Ghaelach. Iontach. Agus cé acu is fearr leat, an chamógaíocht nó an pheil Ghaelach? Camógaíocht, ceapaim. Cén fáth? Níl 'fhios agam, just sé i bhfad níos fearr. Tá sé i bhfad níos fearr. Agus Eoin, cad mar gheall ortsa, an mbíonn tusa ag imirt? Naomh Jude. Le Naomh Jude. Agus céard a imríonn tú leo? Peil Ghaelach? Peil Ghaelach agus Is iománaíocht an-mhaith ar fad. Ok, dá bhféadfadh Mícheál, go raibh maith agaibhse agus dá bhféadfadh Mícheál agus Kyle réidh le teacht trasna. Níl fhios agam, cad é an t-ábhar cainte a luaigh sibhse a bheadh agaibhse, lads? Soccer. Cúrsaí sacair arís. Bhí siadsan ag labhairt faoi spórt ach is ar sa sacar is mó a bhí siad dírithe. FIFA, ok, bhuel ar aghaidh libh ag labhairt faoi, bhí go leor le rá agaibh. Go minic so. Dia duit Kyle. Conas atá? An bhfuil FIFA 17 agat? Mise agam. Ar d'imir tú FIFA 17? Ar d'imir tú an Journey? An maith leatsa Gareth Walker? An maith leat Gareth Walker? Sea, tá sé an imreoir is fearr riamh. Céard a thaitin leat faoi FIFA? Is maith liom gur féidir leat an dab a dhéanamh tar éis scóráil tú cúl. Ar dhearna tú squad building challenges? Tá siad an-mhaith. An thaitníonn an draft leat? Is maith liom. Cé raibh do draft is fearr? Aon Cé a bhfuair tú? An maith leatsa ar thaitin FIFA 16 leat? Cheap mé go raibh Ultimate Team go dona FIFA 16. Fuair mé Harry Kane i foireann don séasúr. Cén foireann a leanann tú? Leanaim Tottenham Hotspur. Tá siad an foireann is mó i Sasana. Cé bhfuil an foireann is fearr san FA? Anois? Watford. Ceapaim go bhfuil imreoirí iontach ag Watford agus ceapaim go bhfuil siad ceann de na foirne is fearr. Tá sé idir ceapaim go bhfuil Watford nó Bournemouth. Cé leanann tusa? Agus cé an imreoir is fearr leat? Rashford. Sé an-tapaidh. Céard a cheapann tú faoi foireann sacair Éire? Bhí siad breá maith. Bhuaigh siad 9-0 like. Agus scóráil James McClean dá cúl. Agus níl James McClean ach silver ar FIFA. Ceapaim nach bhfuil sin féaráilte. Cé ceapann tú go bhfuil an imreoir is fearr a bhfuil ag Éire? Shane Long. Wesley Hoolahan. Ceapaim go bhfuil sé in ann spás a aimsiú i nuair atá muid ag imirt in aghaidh foirne a bhfuil ana a bhfuil bíonn ag cosaint so ceapaim go bhfuil sé ceann de na imreoirí is cruthaitheach ar an bhfoireann. Ceapann tú go gheobhaidh amach as an ngrúpa? Ceapaim, níl ár ngrúpa róláidir seachas b'fhéidir an Bhreatain Bheag agus an Ostair ach ceapaim go mb'fhéidir go mbeidh muid in ann fáil amach as an ngrúpa agus dul go dtí an Rúis. Maith sibh, lads, maith sibh. Tá sin iontach ar fad agus tá Oisín agus Oscar réidh le teacht trasna. Má bhogann sibhse trasna ansin, tamaillín. Cén chaoi a bhfuil sibhse, lads? Sibhse go maith. Bhfuil, an féidir sibh a fheiceáil? Is féidir sibh a fheiceáil. Ok, ar aghaidh libh. Oisín, cén ainmhí ab fhearr leatsa? B'fhearr liom éin. Mar tá siad in ann eitilt agus is féidir leo dul cibé áit is mian leo. Agus an maith leat a bheith i d'éan? No. Cén fáth? B'fhearr liom bheith i mo dhuine mar tá muid níos cliste ná éin. Ceart go leor. Cad é an ainmhí is fearr leatsa? B'fhearr liomsa an cheetah. Cén fáth? Mar go bhfuil sí chomh tapaidh sin. Cén fáth? Um, no, ceapaim sin tá gach. Ceart go leor. An maith leat a bheith i do cheetah? Ba mhaith liom a bheith i mo cheetah. Cén fáth? Mar go bhfuil siad chomh tapaidh sin agus go bhfuil bheadh an-spraoi agam le timpeall. Má raibh tú i do cheetah, céard a ithfeadh tú? Ithfidh mé cad a itheann cheetah, na gazelles go léir. Ceart go leor. Agus dá mbeadh tú i d'éan, cad a dhéanfadh tú? Bheadh mé ag eitilt ar feadh an lae. Agus cad dá gheobhadh tú tuirseach? Rachaidh mé i mo chodladh ar crann. Agus cén, an bhfuil aon fáth eile an maith leatsa an éan thar aon, cén éan ab fhearr leatsa? B'fhéidir, níl 'fhios agam, an éan. B'fhearr liomsa an peregrine falcon. Tá siad an-tapaidh. Tá siad an ainmhí is tapúla ar domhan. Now tá rudaí muid ag caint ar ainmhithe. Cad iad na cosúlachtaí atá, meas sibhse, idir ainmhithe agus daoine? Bhuel, idir an chimpanzee agus daoine, tá siad beagnach chomh cliste mar linn féin agus dá muna mbeadh daoine mar beo bheadh na chimpanzees na cineál ainmhí is mó ar domhan. Agus an gceapann sibhse go bhfuil mothúcháin agus gach rud mar sin ag ainmhithe díreach mar atá ag daoine? Ceapaim. Mar nuair tá an hamster atá againn tá sé i gcónaí crosta tar éis go dhúisíonn muid iad suas agus bíonn i gcónaí méaracha ag cur fuile tar éis go mbeireann muid air mar go bhfuil sé i gcónaí ag baint peacóg asainn. Ok. Agus conas go mbeadh fhios agaibh go mbeadh mothúcháin ag ainmhithe? Ná bac leis sin. Déarfainn go iasacht Meas tú? Agus an mbíonn teanga acu? An mbíonn siad in ann labhairt lena chéile, an gceapann sibh, mar atá muide? Tá beacha in ann comhrá a dhéanamh lena sciathán? Inis dom faoin gceann sin, Oscar. Tá cineál, rinne siad, rinne eolaí taighde ann agus fuair siad amach bhfuil pátrún difriúil ag gach like nuair a dhéanann beach eitilt agus go bhfuil sé cineál ag comhrá le beach eile tá pátrún difriúil idir gach eitilt a dhéanann sé. Aon ainmhí eile gur féidir leo comhrá a dhéanamh? Is féidir le deilf comhrá a dhéanamh. Le deilf eile nó le daoine? Lena chéile. Lena chéile. Agus cén bealach a ndéanann siad é, meas tú? Bíonn siad ag déanamh sórt cliceanna dá chéile agus tuigeann siad a chéile. Ok, agus aon ainmhí eile? Tá an tá tá na míol mór in ann é a dhéanamh le cineál tá siad in ann tá siad cineál screadann siad lena chéile agus sin bealach a labhrann. An bhfuil muid in ann ainmhithe a thuiscint ar chor ar bith? Níl. Bhuel, like, tá daoine ag oibriú ar an teanga sí, like, ag úsáid a lámha chun teanga a dhéanamh le chimpanzees agus goraillí. Ok, iontach a lads, tá sé sin thar barr. Anois tá ceathrar cailíní réidh le teacht trasna, go raibh maith agaibh Oscar agus Oisín. Rinne sibh an-mhaith ag labhairt ar ainmhithe. Tá ceathrar cailíní anseo. Cén chaoi a bhfuil sibhse a chailíní? Tá sibh go maith. Bhfuil sibhse réidh le labhairt faoin deireadh seachtaine? Gach deireadh seachtaine nó an deireadh seachtaine seo caite? Is dóigh liom gur féidir sibh ar fad a fheiceáil. Tháinig go bhfeicfidh mé. Yeah. Níl Sarah ann. An dtiocfaidh tusa trasna? Sarah, más féidir leat tú bogadh trasna anseo agus beidh mé in ann thú a fháil ansin. Okay. Má thagann sibh isteach níos gaire don ríomhaire ansin mar is dóigh liom go mbeifear in ann sibh a chloisteáil. Go on, bog ar aghaidh a Kate agus Saoirse, yeah, okay. Sin an deireadh. Cad é an rud is fearr leat a dhéanamh ar an deireadh seachtaine? An dtéann tú go Dundrum? Téim. Cá dtéann tú go Dundrum a Saoirse? Téim ag siopadóireacht le mo chairde. Cad é an siopa is fearr leat i Dundrum? Listen. It's all Hollister. Yeah, because one's on Hollister. Cad a faigheann tú i Penneys agus Hollister freisin? Uaireanta i Penneys saghas aon rud a fheiceann mé agus i Hollisters b'fhéidir is geansaí nó rud éigin. Cén bia a faigheann sibh i Dún Droma? Tá a lán áiteanna ann. Nando's agus Is maith liom níl aon siopa sa Chearnóg. Is maith liom New Look. Cén fáth? Mar is maith liom na éadaí. Agus Ireland. Sea, Yeah. Agus céard a dhéanann sibh an deireadh seachtaine seo? Mé ag dul go Mé ag iarraidh dul go Dún Droma. Tá mé saor, no, níl mé saor an Satharn. Cén fáth? Tá mé ag dul go Dún Droma le Laura. Bhfuil tú saor ar an Aoine? Oh yeah, so I can do my Cé imríonn tú le? Comórtas? Beidh mé ag dul chuig cóisir ar an Satharn. Beidh sé breithlá mo chol ceathar agus beidh mé ag dul go dtí Dún Laoghaire. Ó sea. Tá tusa ag an deireadh seachtaine. Tá tá cluiche peil agam ar Dé Sathairn agus tá cóisir agam ar Dé Aoine agus tá mé saor ar Dé Domhnach. Cailíní, luaigh sibh siopadóireacht an t-uafás ansin. An maith libh a bheith ag siopadóireacht? Nuair atá an airgead againn. Nuair atá an t-airgead againn. Ní bhreathnaíonn sibh air mar saghas job a chaithfidh tú a dhéanamh. Is rud é a mbaineann sibh taitneamh as. Agus ar b'fhearr libh dul go dtí na siopaí nó siopadóireacht a dhéanamh ar líne? Is maith libh ag siopadóireacht ins an ins an siopa. An dá cheann. Yeah, is maith liom an dá cheann agus is fearr liom ag dul chuig an siopa. Agus má tá tú ag ceannach agus ag déanamh siopadóireachta ar líne, an bhfuil aon saghas míbhuntáistí ag baint leis sin? An bhfaigheann sibh an bhfaigheann sibh éadaí míchearta uaireanta? An méid mícheart agus an dath mícheart? Agus an féidir iad a chur ar ais ansin má dhéanann tú é? Níl sé ródhona, is dócha, yeah. Meas sibh céard a rinne daoine fadó sula raibh ionad siopadóireachta ann agus idirlíon? Rinne siad an éadaí, no? Rinne siad a gcuid éadaí féin, is dócha, yeah. Ní dhéanfadh sibh é sin, no? Ok, maith sibh. Tá na lads, tá Jack agus Dara ar bís le labhairt. Go raibh maith agat, a chailíní. Jack agus Dara, má thagann sibhse anuas agus inis domsa lads. Cén chaoi a bhfuil sibhse lads? Tá sibh go maith. Spórt is fearr peil Gaelach freisin. Imrím do Aigh Riada agus tusa freisin. Sea. Ní raibh cluiche maith ag na seniors an tseachtain seo caite. Na sinsir. Na sinsir. Chaill siad le Kilmacud. Cé an imreoir is fearr leat? Michael Darragh Macauley. Tusa? Darren Nelson. Darren Nelson. Ach bhuaigh muid an Craobh na hÉireann an bhliain seo caite sin a rá. Sea. Agus tá muid bhuaigh muid Craobh na hÉireann i le Baile Átha Cliath freisin. Sea. Cé hé an imreoir is fearr leat ag Baile Átha Cliath? An bhfuair sé áit, ar thosaigh sé don craobh nó ar thosaigh sé sa gcéad chluiche nó in aghaidh Mhaigh Eo nó ar thosaigh sé sa dara cluiche, ní dóigh liom gur thosaigh nó. Níor thosaigh sé ach tháinig sé air le Cormac Costello sa dara leath agus fuair, rinne sé seansaí maith sa dara leath. An maith leat aon spórt eile? Is maith liom snámh. Maith snámh? Sea. Cé mhéad uair sa tseachtain a bhíonn tú ag snámh? 5 uair sa seachtain. Cén t-am? Ar maidin roimh scoil agus maidin Dé Sathairn agus tar éis scoil. Cén club a bhíonn tú ag snámh le? Tír an Iúir. Snámhann sibh go maith? B'fhéidir go gcaithfinn, yeah. An bhfuil tú ag comórtas go fóill? Yeah, ní go fóill. Cén, cén. An maith leat aon spórt eile? Is maith liom ag féachaint ar rugbaí. Cén club nó foireann is fearr leat? Cúige Laighean agus bhí. Cluiche an-mhaith acu ar ar an deireadh seachtaine in aghaidh Cúige Mumhan. Rinne siad an-mhaith. An maith leat foireann Éire? Is maith liom foireann Éire. An maith leat All Blacks? Is maith liom All Blacks, tá siad an-mhaith. Is maith liom an haka. An raibh tú ag féachaint ar Éire in aghaidh an Mholdóiv? Bhí. Is cluiche saghas maith a raibh ann, seachas an cúl a scóráil siad. Ceapaim go bhfuil chun dul amach as an ngrúpa. B'fhéidir. An an raibh tú ag imirt aon chluichí peile? Ní raibh. Ní raibh? Conas a raibh an séasúr seo? An séasúr. Uafásach. Cén fáth a raibh sé uafásach, Dara? Níor, níor, like, níor tháinig gach duine ag na cluichí agus, like, níor, níor raibh sé go maith. An bhféadfaimis dul ar ais go dtí an snámh ar feadh soicind, Dara? Cé chomh minic is a bhíonn tú ag snámh arís? Cúig lá. 5 lá sa tseachtain. So, níl ach 2 lá sa tseachtain nach mbíonn tú ag snámh. Agus cad iad an dá lá sin nach mbíonn tú ag snámh? An Aoine agus an Domhnach. An Aoine agus an Domhnach. Ach chuile lá eile. Agus an mbíonn ort éirí go luath ar maidin nó an ndéanann tú é théis scoile? Ar an Chéadaoin déanaim é roimh scoil agus uaireanta ar an Aoine ach déanaim é i gcomhair cúpla seachtain. An raibh tú ag snámh maidin inniu? No. Ní raibh t-am. Ní raibh t-am. Ceart go leor. Agus cé, abraimis, dá mbeifeá ag snámh roimh scoil, cén t-am a bheadh ort a bheith ag an linn snámha? Ceathrú chun a cúig. Ceathrú chun a cúig? Sea. An ag caint ar maidin nó sa tráthnóna? Ar maidin. Ar maidin. Bhuel, má chaithfidh tú a bheith ag an linn snámha ag ceathrú chun a cúig, cén t-am a chaithfeadh tú an teach a fhágáil? Leathuair tar éis a ceathair. Yeah, is dócha. Agus má chaithfidh tú an teach a fhágáil ag leathuair tar éis a ceathair, cén t-am a chaithfeadh tú an, cén t-am a chaithfeadh tú éirí? Níl a fhios agam. Thart ar a ceathair is dócha. Agus cén t-am mar sin a théann tú a chodladh? Oíche Mháirt? 10. 10 a chlog. Agus bíonn tuirse ort? Bíonn. So, léim tú isteach sa linn snámha ag ag ceathrú chun a cúig agus cén t-am a bhíonn an snámh sin críochnaithe an. Ceathrú tar éis a seacht. seisiún snámha sin críochnaithe. So, cé mhéad ama é sin ar fad más ceathrú tar éis a seacht a bhíonn i gceist sin? Uair agus. Uair go leith. Yeah. Uair go leith. Maith fear. Agus an fiú é? An mbaineann tú taitneamh as? Sea. Baineann tú? Sea, tá sé an-tuirsiúil. Tá sé an-tuirsiúil? Sea. Agus cad é an rud is fearr faoi? Nó cén fáth a mbaineann tú an oiread sin taitneamh as? Níl a fhios agam. Níl a fhios agat. Is breá leat é. Ok. Cad fút Jack? Ní bhíonn snámh, bíonn tú ag imirt peile? Do Bhaile Buadáin agus Dún Feirste. Club an-mhaith iad sin. Club an-láidir. Sea, sea. Ach chuala mise go bhfuil Naomh Eoin i bhfad níos fearr, an bhfuil? Níl. Níl. Cén fáth? Bhí Hayley ag rá go bhfuil sé sin fíor, Hayley, tá Hayley níl. Níl sé sin fíor. Ok. Maith sibh lads, agus ní dhearna tusa snámh Jack riamh cheana nó an ndéanann tú snámh, an ndearna tú ceachtanna snámha? Dhearna mé ceachtanna snámha cúpla bliain ó shin. Agus cén áit a ndearna tú iad sin? Rinne mé i dTeampall, Teampall Óg. I dTeampall Óg, an-mhaith ar fad. Agus thaitin sé sin leat ach b'fhearr leat an pheil Ghaelach. Iontach ar fad, yes, iontach. Agus bhfuil baint ag ceachtar den bheirt agaibhse leis an bhfoireann iománaíochta scoile? Níl. No. Ach tá leis an bhfoireann, I mean, tá baint agatsa leis an bpainéal peile glacaim leis, a Jack. Ok, iontach ar fad. Ok, tá Cian agus go maith go bhfuil lads dul chun cinn. Lads, bhfuil sibhse réidh le leanacht ar aghaidh? Cian agus Pádraig, just má theastaíonn uaibhse bualadh isteach anseo agus breathnú ar an gceamara ansin agus dul ar aghaidh ag labhairt. Bhfuil sibhse ag labhairt faoi chúrsaí spóirt freisin? Tá. Maith sibh. Abair liom, bhfuil sibh ag labhairt faoi pheil Ghaelach nó iománaíocht nó rud ar aghaidh libhse? Ó FIFA 17 ó tá FIFA 17 An imríonn tú Ultimate Team? Imrím mé Ultimate Team. Cad bhfuil ainm do chlub? Karama United. Cad bhfuil do Cad bhfuil do imreoir is fearr? Tá mé imreoir is fearr is ainm Kingsley Coman agus scór sé 5 gól i 5 cluichí. An bhfuil FIFA 17 agat? Tá. Imríonn mé Ultimate Team. Céard é ainm do chlub? FUT FC. Céard é d'imreoir is fearr? Adorís. Cé mhéad cúl a scór sé? Scór sé 9 cúl i 6 cluiche agus tá sé an-mhaith aige headers. Cé mhéad coins a bhfuil agat ar an ar FIFA? 101K. Cé mhéad coins a bhfuil agat? Tá like 70,000 agam. Boinn leat an Ghaeilge atá ar caint ach cad iad na boinn seo? A bhíonn sa FIFA, ní thuigim sé sin. Tá tú in ann ceannaigh packs leo agus faigheann tú imreoirí sna packs nó tá tú in ann ceannach imreoirí leo agus na níos mó boinn atá agat tá tú in ann ceannach níos fearr imreoir. Ok, ok. Agus cé mhéad bonn atá agat a Phádraig? 101. 101? Míle? Sea. 101,000? Sea. Agus céard a cheannófá leis sin, abair? An gceannófá imreoir amháin an-mhaith nó an gceannófá b'fhéidir triúr an-mhaith nó nó nó? No, b'fhéidir 11 an-mhaith, like foireann ar fad. An fhoireann ar fad? So tá go leor leor boinn agatsa. Céard agus céard fútsa Cian? Tá. An mó bonn atá agatsa? Tá 70,000 agam. 70,000. Agus 70,000. Just tá mé just ag sábháil go dtí a téann like na player like na prices do na do na himreoirí imreoirí síos. Síos. Agus an rachaidh siad sin síos meas tú? Mé just mé just thosaigh an cluiche like just tháinig sé amach mar seachtain nó dó ó shin. Agus cén bealach a bhfaigheann tú na boinn? An mbíonn tú ag gnóthachtáil cluichí leis na boinn a Is féidir leat imreoirí cluichí agus imreoirí like tá tá mode like FUT draft agus is féidir leat like caithfidh tú club like not club ach foireann a like a eisiúint agus like cur le chéile agus imirt like níl sé do foireann like gnáth tá sé just foireann an-mhaith like tá Messi agus Ronaldo air is féidir leat like imirt go dtí ceathair like ceathair cluiche agus má bhuaigh tú ceathair cluiche bhuaigh tú agus prize an-mhór. Tá ceathair cluichí ann agus na níos mó cluichí a bhuann tú na níos fearr packs a faigheann tú. Ok, Agus ok. tá tú in ann like déan níos mó bonn as na as na cluichí eile, as na cluichí sin. So, dá mhéad a imríonn tú agus dá fheabhas a bhíonn tú agus mar sin de, is mó, is mó boinn a fhaigheann tú agus dá bharr sin is féidir i bhfad níos mó imreoirí an-mhaith a cheannach. So, baineann sibh an-taitneamh as seo. Ach inis seo dom, ar b'fhearr libhse a bheith ag imirt peile ná a bheith ag imirt FIFA? Nó ar b'fhearr libh a bheith ag imirt FIFA ná a bheith ag imirt peile? Sea, uaireanta nuair atá sé dorcha agus Uaireanta nuair atá do chos ag gortú tú agus bhí Yeah, sé is caitheamh aimsire an-mhaith. Agus beidh an bheirt agaibhse ag imirt iománaíochta inniu, nach mbeidh? Níl mé mar tá Oh. tá mar tá mo barraicín an bhfuil sé? Sea, do Tá bharraicín. sé swollen. Tá sé ataithe. Sea. Oh, ba deas. Beidh, bhfuil fhios ag an múinteoir Ciarán Mac Eile é sin? Tá. Tá. An raibh an-díomá air? Mar is imreoir an-mhaith tú. Déarfainn agus beidh cluiche mór againn inniu. Ok, tá sé sin iontach. Anois tá cúpla cailín anseo bliain 1. Go raibh maith agaibh a lads. Tá Elika agus Niamh réidh le labhairt. Right a lads. Elika agus Niamh, cén chaoi a bhfuil sibhse? Cuirigí sibh féin in aithne don cheamara ansin. Inis, inis cé sibh féin agus cén chaoi a mbeidh sibhse ag labhairt. So, beidh mé ag caint faoi an deireadh seachtaine. Dia duit. Dia duit, conas tá? Go maith, agus tú féin? Go breá. Conas a bhí an deireadh seachtaine? Bhí sé an-mhaith, bhí mé ag an pictiúrlann. Agus cén scannán a bhfaca tú? Hunt for the Wilderpeople, tá sé scannán píosa. An raibh sé go maith? Bhí sé ceart go leor. An raibh sé fhada nó gearr? Bhí sé píosa fhada. Agus cathain a bhfaca tú é? Ar an Satharn i Bhí sé ins an bhaile. An ndearna tú aon rud eile? Bhí ceol ag mo dheirfiúr, bhí comórtas aici so. Chuaigh mé léi go dtí sin. Cad faoi tusa? Rinne mé an rud a oh yeah, rinne mé, chuaigh mé go dtí an Irish Federatus an Dundrum. Cad a cheannaigh tú? Éadaí. An ndearna tú rud eile sa seachtain? Bhuel, bhí scoil agam. Agus an maith leat scoil? Is breá liom é. Agus cén t-ábhar a dhéanann tú? Déanann mé ealaín agus gnó. Déanaim grafaic theicniúil agus ceol. Cén t-ábhar is fearr leat? Is maith liom mata. Tá sé píosa beag aisteach mar ní maith liom mata ins an bhunscoil ach tá mé sa mbaile. An maith leat aon ábhar eile? Tá ealaín an-mhaith. Cén bhunscoil ina raibh tú? Gaelscoil Gaelscoil an Dúchais. Agus an fearr leat meánscoil nó bunscoil? Meánscoil, cad faoi tusa? Cén ábhar is fearr? Mo ábhar is fearr ná mata freisin. Cén t-ábhar a bheidh tú ag déanamh inniu? Bhí ealaín agam ach níl mé chun é sin a dhéanamh mar tá mé ag déanamh é seo. An mbeidh tú ag déanamh aon rud eile an deireadh seachtaine seo chugainn? Ní cheapaim. Tá camógaíocht agam ar an Satharn. Cén foireann atá tú? Go Kansas. Agus cá bhfuil siad? Níl a fhios agam. Ach an imríonn tusa aon spórt? An An mbeidh aon chluiche agat? B'fhéidir ar an Luan. An imríonn tú ar an chlub peile scoile? Imrím. An imríonn tusa? Ní imrím agus beidh traenáil againn inniu. Cathain a bheidh do bhreithlá? An 16ú mí Eanáir, cad faoi tusa? An dara mí Lúnasa. An bhfuil deartháireacha nó deartháireacha agat? Tá deirfiúr amháin agam. Tá sé Cad faoi tusa? Tá beirt deartháireacha agam agus tá beirt deartháireacha agam. Cén aois a bhfuil siad? Tá mo dheartháir 17, tá mo dheartháir mo dheartháir eile 10 agus tá mo dheartháireacha Dara tá sé 8 agus tá Seán 5. Tá sibh ar barr agus is dóigh go bhfuil Tia agus go leor cainte ar siúl agaibh go tá Tia agus Ellen réidh le muid a thabhairt suas go dtí buille 10 a chlog agus beidh uair an chloig caite ag Gaelcholáiste Phiarsaigh ag labhairt gan stad agus an-chuid cainte ar siúl anseo gan stad sa gcúl agus tá sibh ar fad ag déanamh thar barr ar fad. Ellen agus Tia, ar aghaidh libh, tá sibhse ag dul ag caint faoi na meáin chumarsáide nó rud éigin? Tá. Ok, ar aghaidh libh. Céard a cheapann tú faoi Caitlyn Jenner? Ceapaim go bhfuil sí go maith. Cad a cheapann tú? Ceapaim ní maith liom é ná tá sí ceapaim tá sí drochbhéasach. Cén fáth? Mar d'athraigh sí gnéas agus níor bhain sí lena clann agus bhí sí an-bhrónach nuair a chuala sí go raibh sí chun athrú agus sea. Ar chuala tú faoi an gur ghoid duine éigin seodra Kim Kardashian. Chuala mé faoi agus ghoid siad €10 milliún den seodra. Sea. Bhí sé an-bhrónach. Bhí sé scanrúil. Sea. Inis domsa, Ellen, faoi, bhí, nach raibh laethanta saoire iontach agat anuraidh, nach ndeachaigh tú áit éigin? Deachaigh mé go dtí an Astráil. Agus cén fáth a ndeachaigh tú go dtí an Astráil? Bhí mo mham ag iarraidh dul. Bhí do mham ag iarraidh dul, an-simplí. Ok, agus cén áit a ndeachaigh sibh agus céard a rinne sibh? Chuaigh muid go dtí Sydney, Cairns agus Melbourne agus rinne mé a lán rudaí. Agus céard é an rud a b'fhearr leat faoi? Dia daoibh a chairde! Hi, Síomha anseo. Maith sibh! Uair den scoth agaibh ansin, bhí sé sin an-mhaith ar fad. Maith sibh agus an uair beagnach thart agaibh anois. So conas ar éirigh libh? Bhí an comhrá an-suimiúil, an-éagsúil, maith sibh, bhí an-éagsúlacht ann, bhain mé an-taitneamh as sin. Um, so comhghairdeachas libh as ucht an uair a chloig a dhéanamh. Ar bhain sibh taitneamh as? Ar bhain sibh taitneamh as? So sin 2 uair is 20 déanta as 170. So go raibh míle maith agaibh as ucht cur leis an curiarracht domhanda seo. Tá súil agam go n-éireoidh muid é a shárú i mbliana. So um, yeah, so tá mé chun cuireadh a thabhairt anois don chéad dream eile agus is féidir libh hello a rá leo nuair a thagann siad isteach. Um, so idirghníomhachas. So, Cé hiad? Yeah. Is rang na bPinsinéirí i gCultúrlann, gCultúrlann McAdam Ó Fiaich i mBéal Feirste. Ó Béal Feirste. Béal Feirste. Well, tagaigí trasna, right? Tagaigí trasna os comhair an ceamara gach duine. Now, Cumann na bPinsinéirí. Rang na bPinsinéirí. Tá ba chóir go mbeadh siad ar tá siad ar an meán ar aon nós. Ó, tá siad ag teacht anois. Conas tá sibh? Bhuel, is mise Conchúr Ó Liatháin agus táimid ag caint anseo ins an Cultúrlann i mBéal Feirste. Hi Conchúr, fáilte romhat, tá sibh anseo ar Chomhrá 16 agus tá Gaelcholáiste an Phiarsaigh ann fós, tá siad ag iarraidh hello a rá libh. Alright. Abair hello anseo. Abair go raibh muid i mBéal Feirste anuraidh. An féidir éisteacht? Bhí muid i mBéal Feirste anuraidh. An dtuigeann sibh sin? Chuaigh muid go Béal Feirste anuraidh, an bhliain seo caite. Ok, caithfidh go bhfuil deacrachtaí teicniúla ag Conchúr faoi láthair. Ach here, éist, um, go raibh míle maith agaibh Gaelcholáiste an Phiarsaigh, bhí sibh iontach ar fad, so go n-éirí libh, slán! Oh, wow, sin a thart. Tá sibh! Hello, conas tá sibh? Hi, Conchúr, ní féidir liom tú a fheiceáil go fóill. Bhuel, okay. Bhí sé ann, bhí tú ann nóiméad ó shin ach tá an, tá an físeán, tá an fís imithe go fóill. Níl ach pictiúr. Well, b'fhéidir gur maith an rud é sin. An bhfuil slua agaibh ansin? Tá slua againn. Táimid istigh i rang, i rang na bpinsinéirí ag an nóiméad. Ó, go hálainn, go hálainn ar fad. Tá rang againn do dhaoine atá go leor taithí acu ar chúrsaí agus tá siad anseo fé chúram an mhúinteora Phil Stewart. Ó, iontach! So is saineolaí iad ar an saol, an iad? Saineolaithe. Tá siad ag déanamh an rang seo le cé mhéad bliain atá sibh ag déanamh an rang seo? B'fhéidir 15 bliana. ar a laghad. 15 bliana ag déanamh an rang seo anseo sa Chultúrlann. Wow, fair play daoibh. Conchúr, fós níl mé ábalta tú a fheiceáil. An bhfuil tusa ábalta mise a fheiceáil ar an scáileán ansin? Tá, yeah. Yeah, um, níl mé ábalta sibhse a fheiceáil ar chor ar bith. An bhfuil an camera múchta agaibh? Well, no, no, níl sé dúnta agam, but... Um, mar bhí mé ábalta tú a fheiceáil. Bhí mé ceart. Tá sé imithe anois. An dóigh leat gur aon gur féidir leat a dhéanamh chun an camera a chur ar siúl arís? Tá mé á dhéanamh. Ó, feicim anois thú, feicim anois thú. Ó, níl tú imithe arís. Céard a tharla? Tháinig tú ar feadh nóiméid, tá tú imithe arís. Yeah. Iontach, iontach ar fad. Yeah. Seo é an rang. Hi lads, conas tá sibh? Fair play daoibh, go raibh míle maith agaibh as ucht páirt a ghlacadh i gcomhrá. Hello! Foirfe. Sin é an Iontach ar múinteoir fad. Phil Stewart. Ok, so is féidir liom é a fhágáil fúibh anois, so an bhfuil an camera just, bhfuil sibh chun an camera a fhágáil ar an mbord ansin? Yeah, bhuel, beidh mé ag bogadh thart an Chultúrlann mar beimid ag casadh le daoine eile sa Chultúrlann chomh maith. Ah, iontach ar fad. Ok, iontach, go raibh maith agat. So fágfaidh mé fútsa é, a Chonchúir, um, agus beidh mé i dteagmháil go luath, ok? So go n-éirí libh sa chéad uair eile. Slán leat. Slán. Slán. So, an rud atá le déanamh againn anois ná caithfimid a bheith ag caint ar feadh tamaillín. Sin an méid. Sin an méid, yeah. Agus b'fhéidir gurb é an rud is fearr le déanamh ná má deireann duine éigin rud, gach éinne rud éigin mar gheall orthu féinig. Ó, mar gheall ar a saol. Mar gheall ar a saol. Aha. So, an dtosnóimid leatsa, Phil? Bhuel, is mise Phil Stewart, múinteoir sa rang seo. Tá fadhb agam sa mhéid is gur rang sinsearach é, pinsinéirí, agus tá níos mó eolais acu ar an saol ná mar atá agamsa. Mise as Contae Dhoire ó thús agus tá mé pósta agus i mo chónaí i mBéal Feirste le breis is 50 bliain. So tá mé mar sórt fear dúchasach anois. Bhí tú ag múineadh i mBéal Feirste ar feadh tamall fada. Bhí, bhí mé ag múineadh i Coláiste Mhaolmhaodhóg agus in Malaga's College tamaillín, áit a raibh Máirtín Ó Néill mar mhac léinn agam agus ansin bhí mé ag múineadh sa Choláiste Oiliúna, Coláiste Mhuire, do ábhar oidí. Sin é Máirtín Ó Néill, bainisteoir foireann Phoblacht na hÉireann ins an peil. Bhí sé agamsa mar mhac léinn, you know. An raibh aon tairbhe air sa Ghaeilge? No, ní, ní, ag an, ní dhearna sé Gaeilge liomsa ag an am sin. Bhí sé, bhí, sílim gur roghnaigh sé Laidin don, don A-level. Agus ba, ba, bhí rún aige dlí a dhéanamh ach d'athraigh sé a intinn agus chuaigh sé go Nottingham Forest agus tá's agat an saol ina dhiaidh sin aige. Alright. Ach d'imir tú féinig roinnt peile chomh maith? D'imir mé le foireann Doire nuair a bhí mé níos óige. Ní rófhada ó shin. An ócáid is mó a bhí agam ná Cluiche Ceannais na hÉireann i 1958 nuair a bhí muid sa chluiche ceannais sin in éadan Bhaile Átha Cliath agus ní gá domh inse duit gur bhain Baile Átha Cliath mar is gnách. Bhí Kevin Heffernan ag imirt ag an am sin. Bhí sé ag imirt ag an am sin. Eisean an t-imreoir a ba mhó clú ar fhoireann Aontroma ag an fhoireann Átha Cliath ag an am sin. Tá mé, tá, tá slua mór istigh againn inniu ag an, ag an rang, ag rang na bpinsinéirí, rang sinsearach na Cultúrlainne ó thaobh na Gaeilge de, agus táimid chun labhairt le cuid acu anois chun fháil amach céard tá ag tarlú. So, an mhaith leatsa labhairt mar tú féin agus. Bhuel, is mise Máire McDonagh agus tá mé ag freastal ranganna anseo sa Chultúrlann agus tá mé ag freastal rang sa Ionad Uíbh Eachach maidin Luain. So níl mé ábalta a caint i gcónaí líofa, níl mé líofa go fóill but will be. Tá tú ag déanamh an-mhaith ar fad. Sin an méid. Go raibh maith. A chairde, tá deacracht breise ag gach éinne sa rang seo mar is Gaeilge Chúige Uladh atá siad seo ag cleachtadh agus is Gaeilge na Mumhan a bhímse ag labhairt agus uaireanta bíonn orm sórt aistriúchán garbh a thabhairt ar céard a bhí céard a bhíonn le rá agam. So, céard fút féinig? Is mise is mise Mary Bean Ní Ruairc. Tháinig mé anseo anuraidh agus thaitin sé go mór liom agus bhí rún agam theacht ar ais. Is maith liom seans a bheith ag caint i nGaeilge le daoine Gaeilgeoirí agus tá múinteoirí maith againn, bíonn an rang suimiúil. So sin an fáth go bhfuil mé ag freastal. Agus cad fút féinig? Is mise Máire A.N. agus tá mé ag freastal ar rang cúpla bliain anois agus thaitin sin go mór liom agus achan duine óg ar achan ábhar agus bhí na craic iontach maith. B'fhéidir go maith go raghaimid timpeall anseo anois go dtí an chéad duine eile mar tá sé sórt, tá an bord ró leathan chun go mbeidh mise ag síneadh thairis. An-mhaith. Is mise Veronica McCahey agus tá mé i mo chónaí i Ceathrú Uí Dhuibh. Bainim an-sult as an rang seo, go háirithe an bricfeasta. Bricfeasta. Is é Gerard Shannon a chuireann an bricfeasta ar fáil. Beimid ag caint leis siúd i gceann cúpla nóiméad. Go raibh míle maith agat. Is mise Gearóid, rugadh agus tógadh mé i mBéal Feirste and tá mé ag foghlaim an Ghaeilge ar fáil. Ar fheabhas ar fad. Táimid ag dul timpeall an bhoird anseo ag labhairt le gach éinne. So, bígí foighdeach liom, le bhur dtoil. Is mise Brian Toner, is as Béal Feirste. Tá mé ag foghlaim arís Gaeilge. Maith an fear. Maith an fear. Beidh orm dul timpeall an taobh eile ar fad. So, táimid anseo go fóill ins an ins an seomra ranga ins an Chultúrlann. Tá Táimid ag dul ar camchuairt gasta timpeall na Cultúrlainne agus seo é an áit a bhfuilimid ag tosnú. Seo é tús agus deireadh an scéil Dé Céadaoin. Tú féin, cad is ainm duit? Is mise Liam Ó Bruadair. Tá mé ag freastal an rang seo fá cúpla bliain. Tá mé ag freastal ag ranganna Gaeilge fosta ag an Chumann Cluain Ard fá roinnt bliain. Agus cad é cad é do mheas ar Chumann Chluain Ard? Tá foirgneamh nua acu anois. Ó tá foirgneamh iontach maith acu anois. Fíor fíor nua. Agus an mbíonn an beár ar oscailt le linn an rang? Bhuel níl a fhios agam. Tá beárlann agam fá níos mó ná 50 bliain. Alright, alright. Mise Jerry Garvey. As Ard Mhacha mé ar tús ach cosúil le Phil tá mé i mBéal Feirste le fada anois agus is dóigh gur as Béal Feirste anois mé. Ba mhúinteoir scoile mé lá den tsaol agus ach b'é go dtigim anseo achan seachtain ní bheadh mórán seans agamsa Gaeilge a labhairt so tá sé deas theacht anseo le Gaeilge a labhairt. Tháinig mise go dtí Béal Feirste i 1996, feadh sé mhí, agus tá mé fós anseo. So, gabh mo leithscéal. Cé tú féin? Is mise Pól Ó Coinn. Rugadh mé i mBéal Feirste. Sílim go bhfuil an rang seo ar ar an rang is fearr i mBéal Feirste. Tá an craic go hiontach. Sin a bhfuil. An-mhaith ar fad. Go raibh míle maith agat. Agus tú féinig? Mise Sinéad Bean Ní Chatháin agus tá mé ag freastal ar 3 ranganna ach tá seo, tá an rang seo ar fheabhas so is maith liom a theacht anseo. Ná bí ag trácht ar an suipéar nó. Right. Tá duine anseo a tháinig isteach ar mo chúl agus táimid chun geit a thabhairt dó. Ar mhaith leat labhairt leis an domhan mór, táimid ag déanamh sórt craoladh ar an chomhrá. Cé tú féin? Cén ainm atá ort? Mark an t-ainm atá orm. Agus bhfuil tú ag freastal ar an rang seo le tamall? Tá, tá, le bliain, bliain agus leathbhliain. Agus bhfuil tú ag baint taitneamh as? Cad é? An dtaitníonn sé leat? An maith leat é? Ó, aye, is maith liom. Cé acu is fearr leat, na cístí, na torthaí nó an múinteoir? Is múinteoir an-mhaith. Bhuel, listen a chairde, go raibh míle maith agaibh as ucht sinn a ligint isteach ins an rang i gcomhair nóimeat agus b'fhéidir go mbeimid ar ais roimh deireadh an chomhrá ach ligfimid libh leanúint ar aghaidh anois. Maith go leor, slán go fóillín. Táimid ag dul ar camchuairt timpeall na Cultúrlainne inniu chun a fheiscint cad tá ag tarlú agus cad tá ar siúl ann. Fé láthair tá taispeántas ar siúl istigh anseo. Ar mhaith libh labhairt leis an Tá daoine ag labhairt cúthaileach anseo chomh maith. So táimid ag taispeáint daoibh an an taispeántas atá istigh sa Chultúrlann fé láthair. Um, seo taispeántas ag um, daltaí Choláiste Feirste, daltaí sinsearach Choláiste Feirste. Agus b'fhéidir go bhfeicfidh sibh níos fearr é má sheasaim siar mar seo. So tá cuma an-ghalánta ar na ar na saothair seo. Agus um, seo tíogar is dócha, nó leon b'fhéidir, agus seo dalta scoile ag Coláiste Feirste. Seo taispeántas suimiúil ó thaobh cúrsaí bulaíochta is mar sin de. Faisean chomh maith ar taispeáint anseo. Dar liomsa, tá sé thall anseo ar chúl an dorais. Sin cumhacht ealaíon. Sin lámh ansan, dorn agus scuab péintéireachta ina lámh. So táimid ag dul amach anseo anois agus síos an staighre. Síos an staighre go dtí na ballaí bána. Sin roinnt saothair eile ar na ballaí ansan. Bheadh cuid agaibh air sin. Seo tuilleadh saothair anseo. Anois táimid ag teacht isteach go dtí príomhdhánlann na Cultúrlainne agus is é seo anois is é seo anois taispeántas eile atá ar siúl fé láthair. Seo taispeántas de chuid Emer Nic Roibeaird, Cáit Ní Chianáin agus ó caithfidh mé an tríú ainm a fháil ansan. Gheobhaidh mé i gceann soicind é. Agus Aisling, Aisling Ní Scanláin. Agus iar-dhaltaí iad seo le Coláiste Feirste. Is ealaíontóirí iad anois nó scoláirí ag ag bliain ar ag ag scoil ealaíona. Tá Cáit amuigh i Meiriceá ins an scoil ealaíona i Kansas, creid é nó ná creid. Seo iad saothair anois atá ar taispeáint. Seo iad saothair le le Emer Nic Roibeaird. Is portráidí í Emer Nic Roibeaird, is portráidí an-mhaith í. Sin ceann spéisiúil ansan le de chuid David Bowie a cailleadh le linn na bliana. Agus sin Bláth na bhFál ag Aisling Ní Scanláin. Seo Teach Charn Dhubh ag Emer arís agus Tigh i nGaoth Dobhair, ceann eile ag Emer. An Tobar, Emer Nic Roibeaird arís agus sin ceann mar a tharlaíonn sé atá díolta, fuair mé scéal aréir. So anois táimid ag féachaint ar roinnt de na saothair anseo. Scanláin, Uaigneas, ceann eile le Aisling Ní Scanláin, Cruth Daonna, Cáit Ní Chianáin, agus tá roinnt píosaí an-láidre anseo gan aon amhras. Seo an taispeántas seo, tá sé á chrochadh i dánlann Gerard Dillon. Gerard Dillon ab ea ealaíontóir a rugadh i gCaisleán mar cheann de na healaíontóirí is fearr a tháinig amach as Éirinn sa chéad seo caite. Tá an-chuid saothar dá chuid ar crochadh go hidirnáisiúnta agus sin anois an pailéad a bhain sé úsáid as. Haigh, conas tá sibh? Táimid ag déanamh Comhrá 2016 agus tá sibh beo ar an aer anois. So, abair, abair leis an camera cé tú féin agus cad é do ról anseo. Mise Aisling ón Chultúrlann agus is mise Emma. Deas casadh libh. Táimid ag iarraidh dul ar chamchuairt timpeall na Cultúrlainne ar fad agus ag iarraidh an áit a thaispeáint. Sin ansan stiúrthóir na Cultúrlainne agus anois beo ar an aer ar fuaid an domhain. Tá orainn just fháil amach cad é a bhíonn ar siúl agat ag an Chultúrlann. Cad é atá ar siúl againne? Cad a bhíonn ar siúl agatsa anseo? Bhuel, bímse, mise, mise mo oifigeach, fan go bhfeicfidh mé cad é an teideal atá ormsa, oifigeach turasóireachta agus bím anseo le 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 comhairle a chur ar ar chuairteoirí a thagann anseo go Béal Feirste, cuairteoirí go hIarthar Bhéal Feirste go speisialta, faoi áiteacha ar leith sa chuid seo den cheantar ar mhaith leo b'fhéidir cuairt a thabhairt orthu. Agus an dtagann a lán daoine ar cuairt anseo? Tagann cinnte. Bíonn an bhliain seo go dtí seo tá níos mó ná tá mé ag déanamh go bhfuil níos mó ná 15,000 de chuairteoirí i ndiaidh theacht isteach anseo ar chaoi éigin, b'fhéidir le dul chuig taispeántais nó ceolchoirm nó cruinnithe nó seoltaí leabhair nó agus achan sórt. Agus ar ndóigh turasóirí iad féin fosta. Right, agus tá rud ar leith a dhéanann an Chultúrlann nach bhfuil le haghaidh cuairteoirí a mhealladh. Agus is é sin an eispéireas Gaeltachta. An féidir linn, an féidir leat a rá leis an phobal amuigh ansan céard é sin? Bhuel, sé an rud atá i gceist leis an eispéireas Gaeltachta go, go dtagann scaití turasóirí, b'fhéidir ón, ón daoine atá ar, ar cruise agus stopann siad i mBéal Feirste agus tagann siad anseo agus faigheann siad eispéireas Gaeltachta Bhéal Feirste agus sé an rud atá i gceist ansin go mbíonn go mbíonn ceol Gaelach beo ann, bíonn dinnéar Gaelach acu fosta agus ansin bíonn rang rince Gaelaí acu agus foghlaimíonn siad roinnt frásaí beaga bínseacha sa Ghaeilge fosta. Bhuel, go raibh míle maith agat. B'fhéidir go mbeimid ar ais chugat i gceann tamaillín, ach táimid chun leanúint leis an camchuairt seo timpeall na Cultúrlainne. Tá sibh anois istigh ins an, istigh ins an bunurlár, áit a bhfuil an café agus an an siopa leabhar. Anois tá beirt anseo chun hello a rá linn. So, no, caithfidh tú labhairt i nGaeilge anois, Tony. Tá tú ar, ar, ar beo ar fuaid an domhain. You're live ar fuaid an domhain. So, abair linn cé tú féin. Cén ainm atá ort? Níl sé sin róbhéasach. Ok, ok, tá daoine anseo nach bhfuil, nach bhfuil, nach bhfuil ar phár go fóill ar maidin. Séamus, táimid ag déanamh rud anois, táimid ag déanamh craoladh ar Comhrá Idirnáisiúnta. Táimid ag iarraidh rud éigin den tsórt sin, yeah. Agus tá an comhrá ag dul na Cultúrlainne ag iarraidh is faoi cam ag gach éinne atá ag obair anseo chun a rá cad tá á dhéanamh acu. Bhuel, ní stopaimse, is tá mé ag obair ó Ach cad é an. 9 a chlog go dtí a 5 gach lá, ag ordú leabhar, ag freagairt fón, ag cur rudaí ar suíomh idirlín s'againne, is ní stopaimse. So cad é an rud atá ar siúl anseo? Cad, cá bhfuilimid anois? Ach cá bhfuilimid? Agus cad é an ceathrú póilí? Siopa Leabhar Gaeilge. An siopa leabhar Gaeilge is fearr in Éirinn. Agus abair liom an méid seo, cad is ciall leis an ceathrú póilí? Flann O'Brien. Agus an leabhar a rinne seisean The Third Policeman. Bhí dúil an-mhór ar fear céile an úinéir an tsiopa ar Mez the Goblin agus an leabhar an Third Policeman sin ainm The Third Policeman. All right. Sin an stair sin, okay. Agus cad iad na leabhair is mó díol atá agaibh? Ag an bomaite. Sea. Foclóirí, Gramadach gan Stró. Rudaí a bhfuil le foghlaim. Cad mhéad leabhar filíochta nó leabhar. Nó Duanaire, Homes of the Dispossessed. Sin an díol, sin ar syllabus an ollscoil so bíonn díol maith air sin. Agus tá leabhar, tá leabhar nua ann. Leabhar úra. Sin le lainseáil ar an Satharn. Tír eile, an domhan na focla. Agus bunchúrsa Tairis. Bunchúrsa Albainise. Sin Albainise, sin Ultais. Ultais. Albainis Uladh mar a thugann siad air. Ulster Scots. Díol iontach mór sin. Belfast Mirror Guide agus treoir do Mhuirfear de bheirt. Agus ansan tá leabhar eile ansan, leabhar le Alex Hijmans. Sin le lainseáil anocht. Yeah, an Tearmann, yeah. Ar Club, beidh Alex, Alex Hijmans anseo, le sin a lainseáil. Yeah, agus? Gramadach na Gaeilge, sin díol iontach maith ar sin. Right. An leabhar ficsin é sin? No, no, sin Gramadach na Gaeilge. Oh, aye, aye, aye. Well, rinne an roimhe sé, so. Sin Feller an 2016, sin Roald Dahl, an leabhar is déanaí, Roald Dahl. Seaimpín an Domhain? I nGaeilge. Danny Seaimpín an Domhain. Agus cén aistriúchán air sin? Aistrithe ag Muiris Ó Raghallaigh. Agus ansan tá leabhar ansan le Déaglán de Bréadún, Cinnlínte, Saol an Iriseora. Sin, yeah. Beidh sé sin, beidh sé sin á sheoladh againn anso le linn Fleadh Feirste. Beidh an údar anso. Abair amhrán, arís. Leabhar mór é sin. Sin 40 bliain, 50 bliain. Agus fós ag díol go maith. Rinne siad cló in éag 10 bliain gan. Sin dlúthdhioscaí ceoil anseo chomh maith. Tá, feicim ansan. Sin tús nua. Gatehouse. Agus Gráinne Cullen, Gaelré. Right, tá sé si. Thosaigh sí sin ag obair sa Chultúrlann. Bhí sí ag obair sa Chultúrlann cúpla bliain. Ceoltóir scoith atá ann. Agus tá a lán rudaí deasa anseo. Tá cártaí, cártaí anseo, cártaí lá breithe agus cártaí comhghairdis agus. Agus deirtear liom go bhfuil suíomh idirlín nua agaibh chomh maith. Abair le daoine an seoladh de sin chun é sin a fháil i gceart. www.anceathrúpóilí.com Right, agus gheobhaidh sibh gach aon eolas ansan ar na leabhair go léir atá sa Chultúrlann agus sa Cheathrú Póilí agus is féidir iad a cheannach ar líne ar phraghas an-réasúnta. Right, go raibh míle maith agat, Séamus. Conas tánn tú Fionnuala? Táimid beo ar líne ar fud an domhain, táimid ag caint leis an domhan. Cúthaileach. Conall tar anseo nóiméad. Nóiméad amháin, nóiméad amháin. Tar anseo, tar anseo. Just nóiméad amháin. Táimid ag iarraidh dul isteach sa Guinness Book of Records. I leabhar curiarrachtaí an domhain le haghaidh an comhrá Gaeilge is faide riamh. Oisín, Oisín, tar anseo nóiméad amháin, nóiméad amháin. Come on, tar anseo nóiméad amháin. Tá sé deacair uaireanta daoine a áiteamh chun páirt a ghlacadh sa chomhrá seo. Tá, éiríonn siad cúthaileach. But táimid istigh ins an, um, ins an bialann atá ag an Chultúrlann. Seo é Bia is ainm dó agus féach ar na mian. Sin cístí agus roulade is mar sin agus tá clú agus cáil ar sconnóga na Cultúrlainne chomh maith. Úrdhéanta ar maidin. Tá sé níos mó ná bulóg aráin. So, má tá tú ag iarraidh béile a fháil sa Chultúrlann, cáil air sin agus is féidir libh lón an Domhnaigh a fháil chomh maith. Bíonn sé ar oscailt de ghnáth óna 9 go dtí na 6 ó Luan go Déardaoin agus ansan ar an Aoine 9 go dtí na 9 agus Sathairn bíonn sé ar oscailt 9 go mall. 9 agus feiceann sibh anois go mbíonn, go bhfuil slua deas bailithe istigh ar maidin. So tá mé chun dul timpeall na Cultúrlainne tamall beag eile anois agus féachaint céard atá ag tarlú ann. So rachaidh mé amach ar dtús chun é a thaispeáint daoibh agus b'fhéidir a thaispeáint daoibh cá bhfuilimid. Seo anois Bóthar na bhFál agus sin suas i dtreo Baile Andarsan. Thuas ansan feiceann sibh b'fhéidir go bhfuil obair tógála ar siúl, sin Coláiste Feirste. Thosnaigh Coláiste Feirste anso i 1991, sin 25 bliain ó shin. Seo é an Cultúrlann anois. Agus is féidir libh a fheiscint, tá sé nua agus dea-chuma. So, táimid ag dul isteach anois go dtí an Chultúrlann arís. Seo iad cuid de na himeachtaí atá ag teacht aníos ann. Tá dráma darb ainm Scorch, tá yoga againn, cláracha teilifíse, seo amhrán nua, ar leabhar amhrán nua darb ainm Ceol Leat, a sheol Róise Ní Bhaoill le déanaí, ranganna Gaeilge, ceardlann drámaíochta, Ceardlanna le haghaidh Oíche Shamhna, Liú na Samhna, tá Cumann Gaelach, tá Cumann, tá lá Céilí Bréag-Éadaí ann do pháistí agus do dhaoine fásta ar an 29ú Deireadh Fómhair. Ceann do pháistí óg, an ceann do dhaoine fásta ag a 8. Agus is féidir linn gan aon fhocal a lua, beidh ceiliúradh ar leith ar siúl sa Chultúrlann i mbliana, Lá Nollag, beidh béile Nollag 4 chúrsa le fáil ins an bialann ar £45, 44.95. So. Isteach tríd an dánlann arís. Agus suas an obair anois, b'fhéidir nach féidir liom dul na slí sin. Caithfidh a bheith cúramach mar tá roinnt áiteanna mura bhfuil an eochair Isteach an doras. Príomhchultúr. Príomhstair. Ar cuireadh in áit tamall de bhlianta ó shin mar chomóradh ar an ról a bhí ag an Chultúrlann fadó, sé sin mar Eaglais Phreispitéireach ar Broadway anseo i mBéal Feirste, agus dheineadh é seo i gcomhar le Ionad na mBan thall i Windsor. So tugann sé sin, feiceann tú ansan an tor ar lasadh agus sin siombail den Eaglais Phreispitéireach. So is, is saothar álainn é sin a thugann chun cuimhne oidhreacht, oidhreacht Phreispitéireach na Cultúrlainne. Sin saothar ansan Nóirín Ní Chléirigh. Seo saothar le Robert Ballagh, Muir, agus ó Ard an Gha Úna Grady ansan. So, táimid ag dul suas an staighre tuilleadh. Seo anois an chéad urlár. Agus ar an urlár anseo tá spás ceardlainne agus amharclann. Agus chomh maith leis sin tá cúpla rud eile, cúpla áit eile. Seo an seomra ealaíona atá ag an Chultúrlann. Gach aon gach aon oíche Dé Máirt, Céadaoin is Déardaoin. Agus seo é an bunáit leis le haghaidh an Club Óige oíche Dé Luain. Seo é Cultúrlann. Le déanaí bhí an-chuid imeachtaí againn sa Chultúrlann. Bhí an grúpa ceoil Sonamus le le Cormac Breathnach, Annette Cleary, Rachel Factor agus Eamon Sweeney. Oíche ceoil den chéad scoth. Bhí Ciarán Ó Maonaigh agus Caitlín Nic Gabhann anseo. Oíche cheiliúradh againn freisin ar shaol agus ar shaothar Éamoinn Uí Aogáin, cara mór de chuid na Cultúrlainne a cailleadh. Bhí an oíche sin againn oíche Dé Sathairn. Oíche Dé hAoine freisin bhí oíche againn in ómós do, ar ní in ómós ach Oíche Meiriceá Laidinigh agus bhí slua deas i láthair chuige sin idir amhráin ó Ecuador, an tango ón Airgintín is a leithéid sin. Seo é an seomra glas atá againn. Na healaíontóirí, na hoirfidigh, na ceoltóirí, na drámadóirí ag gléasadh agus ag ullmhú, á n-ullmhú féinig le haghaidh le haghaidh na coirmeacha ceoil nó na na léirithe ardáin a bhíonn sa Chultúrlann. So, seo Robert Shipboy McAdam. Shipboy McAdam is ea an chéad chuid Cultúrlann McAdam Ó Fiaich. Sa bhliain 18 Roibeárd Mac Ádhaimh sa tSráid Ard i mBéal Feirste mar a raibh gnó crua-earraí ag a athair. Bláthú i mBéal Feirste ó dheireadh an 18ú aois. Chaith sé a ógshaol le cúis na Gaeilge. Lena chois sin, áfach, bhí sé ina thionsclaí mór agus ba leis féin agus a dheartháir James an Soho Foundry ag Sráid Townsend, áit a mbíodh os cionn 200 fear fostaithe. Dá mhéad a aird ar an tionsclaíocht, áfach, thuig Roibeárd go raibh oidhreacht Ghaelach Chúige Uladh i mbaol a chaillte. Thosaigh Mac Ádhaimh ar lámhscríbhinní agus ábhar eile Gaeilge a bhailiú agus a chóipeáil. Chuige sin, d'fhostaigh sé scríobhaí as Contae na Mí, Aodh Mac Dónaill, agus bhunaigh sé gréasán teagmhálaithe ar fud Chúige Uladh. Le cois a bheith ina scríobhaí, chum Aodh Mac Dónaill thar 40 dán, ina measc siúd tá cuntas beo ar bhlianta an Ghorta Mhóir agus ar na sluaite a tháinig go Béal Feirste ag lorg fothain nó foscaidh. Chomh maith le bheith ag tiomsú lámhscríbhinní, d'fhéach Mac Ádhaimh le scoil Ghaeilge a bhunú i mBaile na Scríne, Co. Dhoire, áit a raibh an Ghaeilge á labhairt go forleathan agus ba mhian leis fosta nuachtán seachtainiúil Gaeilge a bhunú. Agus gan amhras, bunaíodh nuachtán seachtainiúil Gaeilge agus bhí sé ag obair anseo sa Chultúrlann feadh na mblianta, b'in Lá agus bhí sé ina nuachtán laethúil chomh maith. Ba as Coilleach Eanach, Co. Ard Mhacha, é an Cairdinéal Tomás Ó Fiaich. Bhí, sin é Cairdinéal Tomás Ó Fiaich atá mar an dara cuid d'ainm na Cultúrlainne, sin Cultúrlann McAdam Ó Fiaich. Staraí iomráiteach a bhí ann a raibh saineolas aige ar oidhreacht luachmhar Oirialla, seandúiche úd oirdheisceart Uladh a raibh traidisiún ráfar liteartha inti sa 17ú aois agus san 18ú aois. Le cois a bheith ina údar ar stair Chúige Uladh, i leabhair ar nós Gaeil Scríte i gCéin agus Gaeil Scríte san Eoraip, léirigh Ó Fiaich an chomaoin a d'fhág manaigh na hÉireann ar stair na hEorpa sa luath-mheánaois. Bhí spéis ar leith aige fosta i scéal na Gaeilge san Eoraip sa tréimhse a lean an Reifirméisean agus Cogadh na Naoi mBliana, 1594-1603, tráth a bunaíodh coláistí Éireannacha ar fuaid na hEorpa agus a d'imigh na hIarlaí as Ráth Maoláin i 1607. Bhí Tomás Ó Fiaich ina chairdinéal le linn na dTrioblóidí ó 1977 go bliain a bháis i 1990, agus tharla páirt mhór aige i gcoimhlint na bpríosún, sna stailceanna ocrais go háirithe. Bhí sé ina idirghabhálaí ar feadh tréimhse agus thuill sé meas na bpríosúnach mar Ghaeilgeoir agus is spéisiúil gur éirigh cairdeas idir an Cairdinéal agus ceannaire na ndílseoirí, Gussie Spence, fear a raibh beagán Gaeilge foghlamtha aige féin. Bhí dáimh bhuan ag an Chairdinéal le Coláiste Bhríde, Rann na Feirste agus tógadh dealbh de gar don choláiste a bhfuil na focail 'Mar uchtaigh Rann na Feirste' inscríofa fúithi. Chuir So, sin é, a dúirt sé nuair a thug sé cuairt ar na príosúin. Sna cúinsí, bhí iontas orm faoi chomh mórálach nó chomh muiníneach nó chomh an sprid a bhí ins na príosúnaigh, bhí sé chomh hard. Ó labhairt leo ba léir gur bhfearr leo aghaidh a thabhairt ar an bhás ná a bheith curtha ná bheith ná cur síos a bheith déanta orthu mar choirpigh. Aon duine leis an méid is lú eolais ar stair na hÉireann tuigeann siad chomh domhain is atá an cur chuige nó an dearcadh seo préamhaithe agus Tá siad ag staidéar Gaeilge chun cur lena meabhair nó seasmhacht intinne agus iad. Gan iad, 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 iad imeallaithe agus gan aon rud le déanamh acu seachas sin. Agus is léiriú é ar, ar an sprid daonna, chomh, an bua atá ag an sprid daonna ar, ar timpeallacht, timpeallacht doicheallach, aird a thabhairt ar focail Ghaeilge, frásaí agus amhráin atá á chanadh nó á bhéicigh ó chillín go cillín agus ansan á scríobh ar ar gach falla cillín le leis an iarsma de de taos fiacla. Dochreidte. So, sin iad ansan, an beirt a spreag bunú na Cultúrlainne, Robert Shipboy McAdam agus Tomás Ó Fiaich. Táimid ag dul isteach anois ins an amharclann. Ar an chlúdach den iris seo tá an banna ceoil Bréag, banna reggae Bhéal Feirste. Seo é Amharclann na Cultúrlainne, Amharclann Shiobhán Nic Grianna. Tá sé folamh fé láthair, níl aon rud ar siúl ann anois, cé go raibh a lán ar siúl ann ag an deireadh seachtaine. Oíche Dé hAoine, mar a dúirt mé, bhí Féile Mheiriceá Laidinigh. Oíche Dé Sathairn bhí Oíche Síl. Dé. Dé hAoine seo chugainn, nó Dé Domhnaigh seo chugainn, beidh oíche anseo, Oíche Filíochta an Duanaire, leabhar atá curtha in eagar ag Louis de Paor. Beidh sé á sheoladh mar chuid d'imeachtaí Féile Idirnáisiúnta Ealaíon Bhéal Feirste. Tá an amharclann seo tiomnaithe do Siobhán Nic Cionnaith, Siobhán McKenna. agus tá sí siúd, rugadh í siúd sa cheantar seo. Aisteoir mór le rá í a thuill cáil idirnáisiúnta ar ardáin agus ar scáileáin agus bhí sí páirteach i drámaí ar nós Joan of Arc, mar shampla. B'í a bhí ina ceann de chéad bhunaitheoirí Amharclann na Taibhdheirce i nGaillimh. So, bímid ag cur drámaí ar an ardán anseo, coirmeacha ceoil, oícheanta filíochta, oícheanta airneáil agus bíonn céilithe ar siúl anseo chomh maith gach aon mhí. Seo é an beár is lú i mBéal Feirste agus seo iad anois, má fhéachann sibh orthu go cruinn b'fhéidir go bhfeicfidh sibh iad, seo iad cartúin le Dal Flann Ó Riain, ní Flann O'Brien, ach Flann Ó Riain, a foilsíodh sa nuachtán Lá, nuachtán na nGael, ins na hochtóidí is na nóchaidí. So an Státseirbhís Gaeilgeoir, an Liberal Gaeilgeoir, an Gaeilgeoir bilingual. Agus an scoláire Gaeilgeoir, I'm above it all, a deir sé. Agus an only when I'm drunk, only when I drink taken Gaeilgeoir. Agus seo é an Gaeilgeoir mar atá. Agus feiceann sibh an léargas cruinn grinn a bhí ag Dal. Dal ab ea an cartúnaí a chum an chéad chartún Gaeilge, Dáithí Lacha, a bhí ar an teilifís ins na seascaidí. An Ard-Fheis Gaeilgeoir agus an Taoiseach thar lear Gaeilgeoir agus an Armchair Gaeilgeoir agus an Gaeilgeoir 9 go dtí 5. Sin ceann de Chnoc na hUaimhe anseo i mBéal Feirste, ag féachaint thuas ó Chnoc na hUaimhe ó na ithreacha uisce ar Chnoc na hUaimhe. Sin ceann an-dheas ansan. Sin portráid an scríbhneoir Patricia Craig. Tá an rang ag leanúint ar aghaidh ansan. So, táimid anois ag teacht Isteach go dtí an an forhalla. Agus tá dánlann beag eile anseo gurbh fhiú a thaispeáint daoibh. Seo an dánlann bídeach a dtugaimid air. Is dánlann é seo le roinnt saothar speisialta. An solas a aimsiú anois, b'fhéidir. Bhuel, priontaí anseo de chuid Gerard Dillon agus leabhair luachmhara. Máire, mar shampla. Sin an chéad dán Gaeilge, Int in bec ro leic fé do rínghuip glanbhuí, fo chéard faid os loch lag lón do chrá tharmbuí. Seo anois, táimid ag cuid de túr, túr na Cultúrlainne. Agus sa túr is féidir leat, sin an túr ina mbíodh an clog fadó. Tá rud amháin eile le taispeáint agam daoibh. Hello? Conor Conchúr, sea. Tá mé ag déanamh rud éigin beo ag an nóiméad. Yes, sea. Tá sé beagnach uilig caillte agam. Conor from Cultúrlann? Sea, yeah. Okay. I better just try in English, Conor. I'd love to do Oh, it. an féidir liom, can I, an féidir liom labhairt leat i gceann 20 nóiméad? I'm just doing something ag an nóiméad, tá ba mhaith liom. Yeah, yeah. Yeah, no. Tá beidh mé thíos staighre i gceann 15 nóiméad. Oh, no, sorry. I know you of course. No, it's, no, I, I won't interrupt you at all. Come, come back. Uh, you're, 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 Yeah, you're, tá mé fós ag taifead, yeah. Le Caoimhín thíos staighre. Talk to Caoimhín thíos staighre. It's, it's a personal thing. I just wanted your advice on it. All right, okay, okay. Sensitive thing to do with politics. All right, okay. Also events here. Tá brón orm ach tá mé gafa ag an nóiméad. Seo é an taisc agus ar na ballaí anseo tá stair na Gaeilge. So, ó 600 bliain go 900 bliain, 600 bliain i ndiaidh Chríost, bhuel, 8,000 bliain roimh Chríost, mhair daoine in Éirinn le linn na tréimhse Meisilítí, sealgairí agus cruinnitheoirí. 3200 roimh Chríost, tógadh Brú na Bóinne, suíomh Neoiliteach i gContae na Mí. Inscríbhinní in Ogham faighte, an chéad fhianaise atá againn ar an Ghaeilge thart ar 400, 500 is dócha, roimh Chríost. 432 tháinig Naomh Pádraig go hÉirinn. 563, Bhunaigh an naomh Éireannach Colm Cille a mhainistir ar Oileán Í na hAlban, clú ar mhanaigh na hÉireann ar fud na hEorpa. Baineadh úsáid as aibítir na Laidine chun an tSean-Ghaeilge a scríobh. Filíocht, Téacs den Ghlaoi, Gluaiseanna Wurzburg, 750 AD, bliain ár dTiarna 750. 795, Teacht na Lochlannach go hÉirinn, Iasachtaí mara sa Ghaeilge ón Lochlainnis cosúil le bád, long agus a leithéid. 900 go 1200 i ndiaidh Chríost. Tús ré na Meán-Ghaeilge. An tSean-Ghaeilge ag athrú agus an Nua-Ghaeilge ag teacht chun cinn, mar shampla, rom leic nó do lig sé mé. 10:14, Cath Chluain Tairbh, Bhuaigh Brian Boru ar arm Rí Laighean agus na Lochlannach. Maraíodh Brian é féin. Meastar gur san 11ú haois a scríobhadh an lámhscríbhinn iomlán Gaeilge is sine atá beo, Leabhar na hÚire, ina bhfuil leagan den tsean. Scéal Gaeilge is faide, Táin Bó Cuailnge, mar a n-aithrítear Caithréim Chú Chulainn. Teacht na nAnglo-Éireannach, na nAnglo-Normannach go hÉirinn in 1167. 1200, tús ré na Gaeilge Clasaicí. Fianaise againn ó scoileanna na mbard, scoileanna oiliúint ar filí gairmiúla. Reachta Chill Chainnigh i 1366, a ceapadh le cúl a chur ar Ghaelú na Normannach in Éirinn. Bhí go leor de na seanteaghlaigh Angla-Normannacha ag an am a bhí Gaeil féinig. Éirí Amach na nIarlaí, Iarlaí Chill Dara, faoi cheannas Tomás a' tSíoda i 1534, 1567, Coimisiún ó Eilís a hAon, an chéad leabhar Gaeilge dár cuireadh i gcló in Éirinn, Aibreán Gaeilge agus Catechism le Seán Ó Cearnaigh. Cogadh na Naoi mBliana, Aodh Ó Néill, 1594, 1603, agus Aodh Rua Ó Dónaill, agus in ainneoin buanna móra go háirithe Cath Bhéal an Átha Buí, Buaileadh buille tubaisteach ar na Gaeil agus a gcuid comhghuaillithe ag Cath Chionn tSáile 1601. Imeacht na nIarlaí, 1607, D'imigh Ó Néill, Ó Dónaill agus uaisle eile ar long as Ráth Maoláin, Co. Dhún na nGall. Gan patrún ná cúltaca a bheith acu tháinig meath dá réir ar na scoileanna filíochta agus ar ghnéithe eile den tsochaí Ghaelach. 1609, Plandáil Uladh, Bronnadh go leor de thailte Ghaeil Uladh ar phlandóirí Shasanacha agus Albanacha. 1611, Foilsíodh an chéad leabhar Caitliceach dár cuireadh i gcló i nGaeilge, An Teagasc Críostaí. Cath Binne na Binne Boirbe, bhuaigh Eoghan Rua Ó Néill ar fhórsaí Sasanacha 1646. So ansan táimid suas go dtí an Nua-Ghaeilge. Cuairt Chromaill ar Éirinn i 1649, 1653. Cuireadh le chéile Leabhar Clainne, Leabhar Clainne Aodha Bhuí, Clann Uí Néill in Aontroim agus sa Dún. Seo ceann de na duanairí is deireanaí sular briseadh ar an tseanchóras Gaelach ar fad. Cath na Bóinne i 1690. Ceapadh na bPéindlíthe 1695, 1778 agus tá péindlí amháin fós i réim in Éirinn agus is é sin an dlí a chuireann cosc ar úsáid na Gaeilge sna cúirteanna ó thuaidh anseo i mBéal Feirste. Co. 1792, Reáchtáladh Féile na nGiotaraí i mBéal Feirste chun seancheol agus seanfhilíocht na hÉireann a shábháil. 1795, Irisleabhar Gaeilge i mBéal Feirste, Bolg an tSolair. Sin Miscellany is dócha a bhí air. Éirí Amach na nÉireannach Aontaithe. Ghlac idir Caitlicigh agus Preispitéirigh páirt san Éirí Amach seo. Bunaíodh Cuideachta Gaeilge Uladh i mBéal Feirste. Bhí an Dochtúir ina chathaoirleach agus Roibeárd Mac Ádhaimh agus R.J. Bryce ina rúnaithe. Aimsir an Drochshaoil, an Gorta Mór. Fuair ar a laghad milliún daoine bás in ocras 1845 go 1850. Éirí Amach Éirí Amach Gluaiseacht náisiúnach a dhiúltaigh do chur chuige síochánta Dhónaill Uí Chonaill. Stair ar an Cumann ar son Caomhnú na Gaeilge i mBaile Átha Cliath in 1876. Bunaíodh An Gael i Nua-Eabhrac, nuachtán a raibh ábhar Gaeilge in uachtar ann, agus tá An Gael arís i mbun stiúir agus Séamus Ó Neachtain. Bunaíodh Irisleabhar na Gaeilge in 1882 agus ansan in 1893 bunaíodh Conradh na Gaeilge i mBaile Átha Cliath faoi cheannaireacht Dhubhghlas de hÍde. 1908 bunaíodh Scoil Éanna i mBaile Átha Cliath. 1911 bunaíodh an tArdscoil Ultach i mBéal Feirste. Mhair sé go dtí 19 i dtine. Éirí Amach na Cásca 1916, síníodh an Conradh i 1921, bunaíodh Coimisiún Béaloideasa Éireann i mBaile Átha Cliath i 1935, bunaíodh Cumann Chlann cumann iomráiteach de chuid Chonradh na Gaeilge é seo agus tá ranganna Gaeilge fós ag dul ar aghaidh ann agus tá sé á ath-oscailt le déanaí agus athchuma curtha ar an áit agus ana, ana, ana-snas curtha ar an bhfoirgneamh anois. Le infheistíocht mhór agus go mairfidh sé an Foilsíodh úrscéal Gaeilge na an 20ú haois i 1949, Cré na Cille le Máirtín Ó Cadhain. 1966, Reáchtáil an grúpa Misneach stailc ocrais le linn Sheachtain na Cásca le haird a thabhairt ar mhí-éifeacht Rialtas Bhaile Átha Cliath i gcur chun cinn na Gaeilge. B'fhéidir nach mbeadh fada ón mharc a dhéanamh arís i 2016. 1969, tús na dTrioblóidí. 1971, bunú Bhunscoil Phobal Feirste. Bhí an scoil seo lonnaithe, agus tá sé lonnaithe, ar Ghaeltacht Mhór Seoighe. Ag dul ag éirí go geal leis, agus mo iníon féin ar scoil ann. Fuair deichniúr bás ar stailc ocrais i 1981. Ba é Bobby Sands, file agus Gaeilgeoir, an chéad duine acu san. 4, Bunaíodh Lá, an chéad nuachtán laethúil Gaeilge. Ag obair leis. 1991, Bunaíodh Cultúrlann McAdam Ó Fiaich agus Coláiste nó Meánscoil Feirste. 1996, Bunaíodh TG4 nó TG. Beidh sé ag ceiliúradh 20 bliain agus bhí lucht scannáin istigh an tseachtain seo ag geall ag déanamh scannán. Gan a bheith 8 Comhaontú Aoine 2000, bunaíodh Comhairle na Gaelscolaíochta le cur chun cinn straitéiseach na Gaelscolaíochta ó thuaidh a bhainistiú. 2006 D'fhógair Rialtas na Breataine go ndéanfaí Acht Gaeilge sa Tuaisceart ach níor comhlíonadh an gealltanas sin go fóill, in ainneoin agóidí an phobail agus Pobal an eagras a dhéanann abhcóideacht ar son na Gaeilge ó thuaidh. 2009 D'fhoilsigh Rialtas Bhaile Átha Cliath Straitéis 20 Bliain don Ghaeilge ina bhféachfar le 250 cainteoir laethúil Gaeilge a bheith ann faoi cheann 20 bliain. Agus 2011 rinne Uachtarán na hÉireann Máire Mhic Giolla Íosa síneadh nua le Cultúrlann McAdam Ó Fiaich a oscailt. Agus sin an áit a bhfuilimid anois, ins an síneadh nua sin a bhunaigh, a d'oscail Máire Mhic Giolla Íosa. Agus ar ndóigh tá Máire Mhic Giolla Íosa ó Bhéal Feirste agus d'fhoghlaim sí Gaeilge sí Gaeilge anseo. Sin sin. Agus chomh maith leis sin. Hello. Hello. Cé tá ag caint ann? Sin mé cloisteáil? Hello. Hello. Seo Conchúr ag caint. Cé tá ag caint? Cé cé leis a bhfuil mé ag caint? Seo Dara, anois ag Seachtain na Gaeilge. Conas tá tú? An bhfuil sibh réidh le an an malartú a dhéanamh? I gceann dhá nóiméad, just táim ag iarraidh, an féidir liom iarraidh ort dul ar ais ag an rang agus táimid ag iarraidh pictiúr a ghlacadh de gach duine a ghlac páirt. Tú féin tú féin ina measc. Right, okay, well. Má tá an deis agat. Bhí sé sin an-suimiúil, caithfidh mé a rá. Bhain mé an-sult as. Dia daoibh gach duine! agat ar an saol. A dhaoine atá ag iarraidh grianghraf a ghlacadh dínn go léir ar fad. Bhfuil sibh réidh? Right. Gach duine ag breathnú ar an gceamara? Níl gach duine ag breathnú air. Ceamara. Yeah. Gach duine ann? Iontach. Go raibh míle maith agat. An féidir leat just fanacht ansin ar feadh soicind? Tá an dream eile chun teacht isteach. All right. Bhí sé sin an-suimiúil. Go raibh míle maith agat. Right, go raibh maith agatsa. Bhain mé an-sult as. So bhfuil sibh fós? Cé tá ag teacht isteach anois? Tá mé just ag fanacht ar an ngrúpa eile chun teacht isteach anois. Cé hiad féin? Glór Ceatharlach atá ag teacht isteach. Ó tá mo bhean chéile as Ceatharlach. Ó bhfuil, iontach. Yeah. Ó Ballan. Ballan. Cén áit? Ballan. Bealach an áit i mBéarla. Oh yeah. Agus tá craobh an-ghníomhach de Chonradh na Gaeilge ann. Tá, yeah. Agus ar ndóigh tá Bríd de Róiste suite i nGailearaí na Ceatharlach. Cad é? Tá Bríd de Róiste agus suite i nGailearaí na Ceatharlach. Tá. Ok. So, tá súil gur bhain sibh taitneamh as an saghas camchuairt sin. Bhí roinnt, bhí roinnt deacrachtaí agam daoine a fháil ag caint ach bhí mé ag iarraidh camchuairt fosta a thabhairt do dhaoine ar an Chultúrlann. Hello? Tá an signal an-dona ansin. Brón orm. Tá mé just ag iarraidh an an grúpa eile a thógáil isteach. Tá sé deacair thú a chloisteáil tá tú anseo so an bhfuil gach rud ceart go leor hi. tá an an mic ar? Ní féidir liom tú a fheiceáil. Cad é? Bhfuil mé okay? Ní féidir liom thú a fheiceáil ansin. An bhfuil an camera ar siúl agaibh? Ok, an féidir leat mé a chloisteáil anois? Is féidir liom thú a chloisteáil ach is féidir thú a fheiceáil. Ok. Ní hea go fóill. Is féidir liomsa imeacht. Just fan 2 seconds, gabh mo leithscéal. Alright, maith go leor. An bhfuil éinne ansin? An féidir leat an camera a chur ar siúl? Is féidir liomsa iad a fheiscint. An bhfuil tú ag labhairt liomsa i gCeatharlach? Tá sé i gCeatharlach, sea. An bhfuil an camera ar siúl agaibh? Ó! Sin thú. Go raibh maith agat, Conchúr. Is féidir leat imeacht más más Right, slán. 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 Right. Sorry, come feel. Aha, okay. Ná mé a fheiceáil? Hi. Stop tú. Dia duit, labhairt liom anois tá brón orm bhí mé measctha ansin. Ok, gach rud ok? Tá, An bhfuil an mic ag obair? Cad é? Ní Tá féidir gach liom rud thú ag obair? tá brón orm. Níl tú ní níl tú ná mé le cloisteáil, nach bhfuil? Hello? Yeah, an féidir libh mé, an féidir libh, an bhfuil fuaim agus gach rud? Great. Ok, táimid all right, tá mé chun é a chasadh now, tá an grúpa Grúpa anseo? An féidir liom pictiúr a ghlacadh de gach duine ar an gcéad dul síos? An féidir cad? Gabh mo leithscéal second, tá mé just ag iarraidh labhairt le. An féidir liom just éisteacht leis second? Brón orm, cad cad dúirt tú? An féidir liom pictiúr a ghlacadh de gach duine? Pictiúr a ghlacadh le gach duine, yeah, tá sé saghas deacair. Is féidir liomsa a dhéanamh ar an nguthán anseo. Mé just ag iarraidh, tá sé, níl sé seo ard go leor, is é. Tá sé deacair gach duine Hi, a gach duine. isteach. Abair daoibh, ar Dia duit. Conas tá sibh? Ah, tá mé, tá mé, yeah. Yeah, yeah. Go raibh míle maith agaibh. Beidh mé anseo anseo Beidh mé anseo go dtí go bhfuil an comhrá críochnaithe, ceart go leor? Is beidh gach rud múchta agam. So táimid réidh dul ansin, an bhfuil? Yeah, tá. Yeah. Go n-éirí libh. Ok, go maith. Iontach. Now, ok. An pictiúr all right ansin? Is féidir liom féachaint ar an guthán agus Oh yes, yeah, yeah. Bhuel sin an comhrá, sin an Twitter nach ea an comhrá. Yeah. So níl mé yeah, beidh mé beo now. Brón orm cur isteach ar agus bhí gach duine ag caint agus ní fhéadfainn é a chloisteáil. Agus an bhí mé féin go briseann an líne Yeah. just leanann siad ar aghaidh anois go bhfuil an uair a chloig ó 11 go dtí 12 go bhfuil sé sin líonta againne, you know, agus caithfidh siad cruthú is dócha sin an fáth go bhfuil an grianghraf ag teastáil uaidh is chomh maith agus tá duine amháin ann agus ansin an chéad uair ag ag meán lae a rachaidh sé b'fhéidir go dtí grúpa in Ard Mhacha nó Béal Feirste nó Yeah, ar chúis éigin nílimid beo fós now níl Yes, yeah. Bhí orainn clár úr a ghréasadh, clár a dhéanamh an uair a chloig agus ní raibh mórán go leathuair tar éis a 10 go dtí leathuair tar éis a 11 agus tosnaíonn sé ar an uair. So éinne go you know, imigh sé a bhí ann so otherwise bheadh orainn teacht ag a 10 agus bhí sé sin ró-luath. Níl an t-am céanna ag Baile Átha Cliath agus Goodwood. No, I think we'll be all right, Sean. Yeah, tá mé, yeah, tá siad ag á cheangal, yeah. Sin a tharla duit sa bhí tú ag dul ar ón teanga. Oh yeah, oh yeah. Cad dúirt tú faoi Abby Kelly, Anna? Bhuel bhí sí, I'd say now you see gur chuir chuaigh sí don audition ceapaim do Voice UK i mBéal Feirste agus d'éirigh go hiontach léi agus bhí siad ag fanacht ar an Taifead a dhéanamh air. Taifead, yeah. Well, Bhfuil siad ag cur daoine níos sine chuig an ghrian don gheimhreadh because tá sé níos saoire ná aire a thabhairt dóibh. No, tá mé ag críochnú ag meán Agus is an fear gnó Bailí Quinn a chuir an áit ar fáil agus ansin agus chuir daoine eile ansan rinne an obair saor in aisce, you know. An bhfuil obair difriúil ann? Is dócha go bhfuil sé éirithe as. Bhíodh sé mar chef ceapaim san arm nó sa phríosún nó rud éigin. Sin An bhfuil sé sin é sin fear atá ag an doras. Ó an é sin, yeah. Is é ag an doras. Nó an cócaire atá againn tá beagnach tá sé i Scarborough ón bhean chéile nó tá sé mar Yeah. ach níl Yeah. CPS agus But nach mbeadh post ag teastáil uaidh mar, you know, post Well, you see, le airgead. Agus bhí sé mar chócaire Bhí sé Agus fós tá sé ábalta an peil atá aige Agus an-chuid daoine you know chun obair dheonach a dhéanamh. Tosú leis an bhosca sin. Ní raibh 60 Sin ceann de rudaí ionas go mbeidh tú sásta grá iar mé an trioblóid sin a chur orm féin. Agus tá sé tá bhí rá freisin, tá sé níos daoire an leictreachas íoc as an leictreachas sa slí sin. Tá sé níos daoire. Daoine a bhí i City Cumann déarfá, bhí sé leagan go bhfuil sé níos níl sé sásta Agus é Manchester agus ar gach Satharn tá leictreachas saor. No Satharn. Tumble dry. Cíiste ná le bhí Dún rud a ceapaim atá an éagothrom, níl sé cothrom. Má tá tú ag tosnú níl sé i gcónaí ag dul custaiméirí nua agus So yeah, agus bhí rudaí speisialta speisialta Má tá tusa leis an blianta níl aon laghdú ar dul ceann. Dia daoibh, a chairde! Hi, an féidir libh mé a chloisteáil? Ní féidir? Is féidir, ok, d'fhreagair sibh an cheist. Maith sibh, an-chomhrá ar siúl agaibh ansin i gCeatharlach. Bhaineamar an-taitneamh as an uair sin, maith sibh. Conas ar cheap, céard a cheap sibh faoi? Raibh sé deacair? Yeah. Iontach ar fad. Ok, so tá an chéad dream eile le teacht isteach anois, b'fhéidir más mian libh hello a rá leo. Yeah, gheobhaidh mé an chéad dream eile anois le teacht isteach. Um, agus cuirfidh mé ar siúl le chéile sibh ar feadh ar feadh nóiméid. So táimid sin 23 uair déanta againn go dtí seo as 170, so tá súil agam anois go mbeidh gach rath orainn chun an curacht domhanda a shárú. Ok. Is féidir libh leanúint ar aghaidh ag comhrá ansin a chairde. An bhfeiceann sibh muid? Yeah, ceapaim go bhfuil. Yeah, sin é. Tá, ceapaim go bhfuil grúpa. Tá tusa ar ar an bhfón ansin, an bhfuil? Ah, yeah, sin iontach, yeah. An, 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 an féidir leat muid a a fheiceáil? Dia daoibh! lads, conas tá sibh? Ok, Glór Cheatharlach, tá mé chun slán a rá libh, go raibh míle maith agaibh Glór Cheatharlach. Slán libh. Slán. So seo é an scoil, Cnoc Sackville, agus is mise an múinteoir is measa, but is cuma. Seo Dara, an bhfuil aithne agat ar Dara anseo? Lucht Iontach! Lucht na hidirbhliana atá agamsa. Iontach! An bhfuil aithne Bhí mise agus Dara. Tá an pictiúr ag sheoladh go Seán anois. Iontach. So an féidir libh just fan ansin ar feadh nóiméad, tá mé just chun screen grab a ghlacadh. Fan díreach ansin. Miongháire mór le do thoil, abair comhrá! Woo! Iontach ar fad, go raibh maith agaibh. Foirfe. Ar mhaith libh go mbogaim an An ríomhaire timpeall an seomra? Yeah, bheadh sé sin áisiúil, nó fiú like grúpaí níos lú a chur os comhair an ceamara anois is arís ionas gur féidir linn comhrá faoi leith a chloisteáil in áit just like seomra ollmhór ag labhairt an t-am ar fad, má thuigeann tú mé. Sin é. So an aidhm atá againn ná just comhrá ginearálta a bheith againn maidir le you know, cur in iúl do dhuine éigin. Yeah, foirfe, yeah, cinnte. So má so an bhfuil siad Agus an bhfuil siad, an bhfuil siad á dhéanamh i mbeirteanna nó céard? An rud, an rud ba bhreá liom a dhéanamh ná b'fhéidir duine amháin agus sin is féidir linn grúpa beag a dhéanamh. Iontach, yeah. An-smaoineamh, an-smaoineamh. Ok, iontach ar fad. So tá mise chun é a fhágáil fúibh, so tá mise chun fhágáil slán libh, beidh mé fós sa chúlra ag breathnú oraibh ach go n-éirí libh, ok lads, maith sibh, go raibh míle maith agaibh. Slán, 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 slán. So tá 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 ise ag nó níl a ceamara ar siúl ach ag an am céanna is féidir léi muid a fheiceáil. An dtuigeann sibh sin? So tá sí ar tá sí ar an ceamara ach tá níl a ceamara ar siúl ach é sin ráite is féidir so tá comhrá go ginearálta. So tá 20 nó níos mó, tá 50 nóiméad. An bhfuil sí ag éisteacht? Tá sí, tá sí, tá sí ag éisteacht linn. So Anois? Anois, yeah. So, so déan, so cuirfidh mé cúpla ceist ar gach duine agus ansin beidh siad ceart go leor. Cuir amach leis an mar is eol duit. Ok, so cuirfidh mé ceist ar ar dtús. Conas tá tú? Tá mé go maith. Ar fheabhas agus cad is ainm duit? Sophie Carr is ainm dom. Agus inis dom píosa beag fút féin. Is breá liom spórt. Tá mé ag imirt peil Gaelach agus haca. Ar fheabhas. Sin é. Iontach. Inis dom píosa beag fút féin. Is mise Shauna. Tá mé i mo chónaí i mBóthar na hUaimhe. Tá mé 15 bliana d'aois. Ar fheabhas. Rugadh mé ar dara lá d'Aibreán. Iontach. Níl spéaclaí agam. Iontach. Agus lámha suas na daoine seo ó Bhaile Átha Cliath. Lámha suas an bhfuil éinne anseo ó Chontae Chill Dara? Agus lámha suas na daoine ó Chontae na Mí? Ar fheabhas, maith thú. Agus aon chontae eile nár nár luaigh mé? Sin ar fheabhas. Inis dom Molly, rud éigin píosa beag fút féin, rudaí bunúsacha, do chlann nó tú féin nó rud ar bith mar sin. Is é cairde Tá ceathrar i mo theaghlach. Ar fheabhas. Féidir leat tú a fheiceáil ansin? Yeah. Iontach, maith thú. Agus tá deirfiúr agat? Tá sí sa chéad bhliain? Inis dom píosa beag fút féin nó do dheirfiúr? Alice is ainm dom. Iontach. Tá mé 16 bliana d'aois. Ar fheabhas. Freastalaím Meánscoil Cnoc Sackville. Ar fheabhas. Tá mé sa dara bliain. Deirfiúr amháin agam, Emma is ainm di. Iontach. Agus tá gruaig, tá gruaig donn uirthi. Sin ar fheabhas. Aon duine eile ag iarraidh caint fút féin? Inis dom b'fhéidir. B'fhéidir Eva, cá bhfuil Eva? Eva, inis dom! Inis dom píosa beag faoi an bhfuil deartháir agat nó deirfiúr. Tá deirfiúr agat sa chéad bhliain, nach bhfuil? Ar fheabhas. Inis dom píosa beag faoi fút féin agus ansin do dheirfiúr. Sin ceart go leor? Eva is ainm dom, tá mé 16 bliain d'aois, tá mé i mo chónaí i mBaile Átha Cliath. Tá deirfiúr amháin agam, Caitlin is ainm dom, tá sí sa chéad bhliain. Tá sí sa chéad bhliain, sin ar fheabhas. An-mhaith, ar fheabhas, sin iontach. Lámha suas na daoine anseo a imríonn spórt sa scoil seo. Yeah, inis dom, cad é an spórt is fearr leat? Duine amháin, an spórt is fearr, yeah, ar fheabhas. Is fearr liom agus na daoine eile Go on guys. Sin ceart go leor. Á, go raibh míle, yeah, stop, stop. Yeah, so lámha suas na daoine a bheidh ag imirt sacair tar éis scoil inniu. Sin ar fheabhas. So mar mar a fheiceann sibh is breá ach tá níos mó spóirt sa scoil seo freisin. Cad iad na spóirt eile a imrítear sa scoil seo? Imríonn haca, cispheil, camógaíocht. Inis duine amháin, inis dom duine amháin, duine amháin a imríonn ar foireann peile nó foireann cispheile. Duine amháin, imríonn. Naoise? Maith thú Naoise, inis dom píosa beag faoi faoi foireann foireann cispheile atá i gceist, nó? Imrím cispheil agus mise Sultan an t-ainm ar mo. Oh, so imríonn tú cispheil taobh amuigh den scoil freisin? Sa scoil, sa scoil. Lámha suas na daoine seo a imríonn aon spórt taobh amuigh scoil. Yeah, iontach, sin ar fheabhas. Cén, cén spórt a imríonn tú taobh amuigh den scoil? An bhfuil an camera fós ar siúl? Tá, yeah. Imríonn tú peil Gaelach. Cén, lámha suas na daoine a imríonn peil Gaelach taobh amuigh den scoil. Cén foireann a imríonn tú le? Cill Bhríde, sin ar fheabhas. Sibhse a imríonn le Cill Bhríde chomh maith? Níl. Imríonn tú le cén, cén foireann? Leamhcán. Leamhcán. Sin ar fheabhas, sin iontach. Ar fheabhas. Agus eh, cá bhfuil Caoimhe? Caoimhe, inis dom, inis dom do scéal, inis dom faoi do thaithí nua, an, na rudaí nua, na rudaí bunúsacha atá sa scoil seo. Is scoil nua í Cnoc Seachrán dom. Agus an maith leat an scoil seo? Is scoil iontach. Ar fheabhas. Sin an clog ag bualadh. Tá a lán áiseanna sa scoil. Ar fheabhas. Sa halla spóirt agus Sin iontach. Agus inis dom, cad iad na difríochtaí a cheapann tú faoin scoil seo, an scoil nua, agus an iarscoil nó an seanscoil ina raibh tú? Béarla agus d'fhreastail mé ar scoil. D'fhreastail ar Ghaelscoil. Sin é, lámha suas na daoine seo ar fhreastail ar Ghaelscoil, bunscoil Ghaelach. Tú féin, sin é ar fheabhas. Agus inis dom píosa beag faoi, faoi do shaol sa, sa bhunscoil Ghaelach ansin. Tá sé an rud céanna le gach rud trí. So múineann siad gach rud trí Ghaeilge. Agus nuair a tháinig tú anseo don chéad uair, Seo é an chéad uair rudaí trí mheán an Bhéarla. An bhfuil sin sin níos éasca nó an bhfuil sé níos deacra rudaí a fhoghlaim i nGaeilge amháin nó i mBéarla? Tá sé an rud céanna domsa An rud céanna. deacair é thosnú. Sin ar fheabhas. Tá sé fós ar siúl. Sin iontach. Agus bhí tú bhí tú féin sa Ghaelscoil chomh maith? Inis dom píosa beag faoi. D'fhreastail mé ar bhunscoil Gaeilge go dtí rang a 5. Rang a 5, ar fheabhas. Cheap mé go raibh níos fearr trí Bhéarla nuair a bhog mé. Sin iontach agus cén fáth go raibh rudaí agus yeah d'fhreastail tú ar Ghaelscoil chomh maith. Inis dom píosa beag Emer faoi actually cad iad na cosúlachtaí idir an Ghaelscoil agus an an gnáthscoil? Tá tá na ábhair céanna. Sin go díreach é. Agus an gceapann tú nuair a bhíonn tú ag staidéar go bhfuil sé níos deacra staidéar i nGaeilge leis na hábhair eile nó bhfuil sé níos éasca staidéar i Ceapaim go bhfuil sé níos éasca. I mBéarla. I mBéarla, sin go díreach é. Lámha suas na daoine seo a bhí sa Ghaeltacht. Inis dom píosa beag. Tá, tá, b'fhéidir go bhfuil aithne agat ar Dara, bhí Dara sa Ghaeltacht linne. Inis dom píosa beag faoi an coicís a chaith tú sa Ghaeltacht. Coicís nó trí, yeah, coicís a bhí ann, yeah. Bhí mé ar Coláiste Uisce i Coláiste Uisce. Contae Mhaigh Eo. Brón orm Paddy, is Síomha anseo arís. Ceart go leor. An féidir leat an camera just a bhogadh síos beagáinín? Tá sé saghas ag féachaint ar an tsíleáil. Ó, an bhfuil? Right. Táimid ag iarraidh aghaidheanna na cailíní a fheiceáil i bhfad níos fearr. Go raibh míle maith agat. Foirfe. Leanaigí ar aghaidh, sin iontach ar fad. Ní raibh éinne ag féachaint ort. An grúpa is measa riamh. No, ní hin é. Tá sibh ar fheabhas. Sin é. I gceann cúpla nóiméad ceapaim go mbeidh muid ar tí chun amhrán a chanadh freisin. Iontach! Ba bhreá liom sin a chloisteáil. Iontach! Inis dom inis dom píosa beag faoi faoi do thaithí sa Ghaeltacht. So dúirt tú just cúpla nóiméad ansin nuair a bhí an ceamara thíos thuas san síleá ansin. Inis dom píosa beag faoi coicís a chaith tú sa Ghaeltacht nuair a bhí tú i mBéal an Mhuirthead i gContae Mhaigh Eo. rudaí a rinne tú i rith an lae, i rith na hoíche, mar sin. Déanann gach duine spórt uisce gach lá. Gach lá ar fheabhas. Cosúil le tonnmharcaíocht. Tonnmharcaíocht, so spórt, spórt uisce a bhí i gceist, sin ar fheabhas. Bíonn a lán craic san uisce. Yeah, agus cad, cad, tar éis na heach, tar éis na n-eachtraí san uisce, cad a rinne sibh ina dhiaidh sin, mar shampla? Bhí céilí agus déanaimid damhsa. Agus cé a bhí in éineacht leat? Ó, eh. Do chara, bhí Tara sa Ghaeltacht, nach raibh? Inis dom Tara, ar bhain tú taitneamh as an taithí sa Ghaeltacht? Taitneamh as mar is aoibhinn liom ag bádóireacht agus gach lá rinneamar bádóireacht agus canúáil. Sin iontach. Agus tar éis na spóirt uisce chuamar go dtí na ranganna. Inis dom píosa beag faoi na ranganna a bhí ann. Chuamar a lán rud, mar shampla a lán rud mar shampla Gramadach, yes, gramadach, scéalta, agus an raibh píosa spraoi, an raibh na ranganna difriúil píosa beag ó i gcomparáid leis na ranganna a bhíonn tú ar scoil? Bhí níos mó spraoi agus amhráin sna ranganna mar sin. An raibh éinne eile sa Ghaeltacht? Inis dom píosa beag, cá ndeachaigh tú? Bhí mé i gColáiste Lurgan. Ar fheabhas. Agus inis dom píosa beag, is coláiste den scoth í Coláiste Lurgan, agus inis dom píosa beag faoi na hamhráin agus na rudaí mar sin a rinne tú nuair a bhí tú sa Ghaeltacht. Déanaimid an amhrán Síoraí Spraoi. Síoraí Spraoi. An bhfuil an t-amhrán sin ar eolas agat, na liricí? An bhfuil tú ag iarraidh an t-amhrán sin a chanadh? M'aonar. An bhfuil tú? Tá Sophie, Emer, An bhfuil agus Christine sa Lurgan freisin. Agus an bhfuil an bhfuil na na liricí ar eolas? Ar na focail, ar na focail. Sin sin ar fheabhas iontach agus inis dom píosa beag agus na na hamhráin cad iad na na himeachtaí nó na eachtraí eile a rinne tú nuair a bhí Déanaimid cispheil sa Cispheil ar fheabhas. Céilí ar an trá. Céilí ar an trá. An agus an raibh do bhean an tí, teach na mná tí díreach in aice leis an choláiste. So teach bean an tí? Níl, Bus. Chuamar ar an bhus. Ar an mbus ag gach lá. Cé cé a bhí leat, na cailíní anseo? Tá. Sin iontach. Sin, agus aon duine eile a bhí sa Ghaeltacht? Sin go díreach é. Inis dom píosa píosa beag aon duine ar bith, cad a dhéan sibh gach, b'fhéidir, gach deireadh seachtaine? So nuair a chríochnaigh an scoil, cad a dhéan sibh? Agus ní. Cad a dhéan sibh gach deireadh seachtaine? An dtéann sibh go dtí an pictiúrlann? An bhfaca aon duine scannán maith le déanaí sa phictiúrlann? Scannán? Ní fhaca aon duine scannán? Chonaic tú scannán? Chuaigh mé, or rachaidh mé agus Kelly go dtí. Chuaigh mé. No, rachaidh mé. Oh, rachaidh mé. Oh, rachaidh mé. Tá brón orm. Beidh tú ag dul. Rachaidh mé agus Kelly go dtí an pictiúrlann anocht. Tá tú ag dul go dtí an pictiúrlann anocht? Chun cén scannán a fheiceáil? Bridget Jones? Sin sin ar fheabhas. Agus inis dom an raibh éinne ó tá brón orm. Is Amy anseo i ngach áit please. Tá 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 sí anseo. Cén duine? Emer. Amy, yeah, sin foirfe. Sin sin ceart an foirfe. Níl sí níl sí ag glacadh sa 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 camera, just má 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 léiríonn tú os comhair sin sin ceart go leor. Sin iontach. Inis dom an raibh tú sa phictiúrlann le déanaí? Nó an an bhfaca aon duine aon scannán le déanaí? Ní fhaca aon duine nó ní fhaca aon sibh. Cad é an cad é an clár teilifíse is fearr libh? Cad é an clár teilifíse? So is féidir is féidir ainm an chláir a lua. So cad é an clár teilifíse is fearr libh? An an maith libh aon chlár nó aon rud ar bith? Ó sin iontach. Yeah, inis dom píosa beag actually duine amháin faoin chlár teilifíse is fearr libh. Ar fheabhas, maith thú. Is aoibhinn liom ag bheith cinnte an Kardashians. Is breá liom Kardashians chomh maith, yeah. Inis dom píosa beag, cad iad na téamaí, cén sórt, cad iad na carachtair, cén saghas daoine iad na carachtair sa chlár sin? Tá like tá sé an-ghreannmhar. Tá sé an-ghreannmhar, ar fheabhas. Sin iontach. Agus an bhfuil aon chlár teilifíse eile is maith leat? Níl, sin é. Sin iontach. Agus duine amháin eile, cad iad na ceisteanna a bhí mar tí? Gach gach deireadh seachtaine, gach Fáilte Mary, seo é seo í Máire, duine amháin eile ó Chnoc Sackville. Inis dom cad a dhéanann sibh gach deireadh seachtaine? Seachtain pictiúr an ndéanann sibh aon rud eile? Sin é. Téann sibh ag siopa cad actually cad é an siopa an siopa is fearr libh? Top Shop nó cad é an Bershka, yeah, sin iontach. An maith libh aon siopa eile? New Look? Cé cad é cad é cad é an difríocht, right? idir New Look, mar shampla, agus Penneys, mar shampla, yeah. An bhfuil an bhfuil na héadaí níos measa nó níos fearr? An bhfuil caighdeán na n-éadaí níos fearr? Tá New Look An bhfuil sé costasach? Na éadaí New Look níos mó ná Penneys. Ná Penneys. Agus cad é an siopa is costasaí a lán so cad é an siopa is mó leis an airgead? Topshop. Cad cad atá níos daoire? An bhfuil Topshop nó cad é an ceann eile? River Island. Chuaigh mise go dtí River Island cúpla lá ó shin agus bhí mé ag iarraidh éadaí a cheannach agus bhí sé ró-chostasach. Nach raibh? Seaicéad agus sin €67. I gcomhair seic agus ansin téann tú go dtí Penneys agus tagann tú amach le cúpla mála. Sin é sin sin an rud is tábhachtaí. Sin é fheabhas agus inis dom lámha suas an bhfuil éinne an bhfuair éinne ticéid don cheolchoirm Coldplay? Ní bhfuair fuair tú ticéid? Fuair tú cé mhéad ticéad fuair tú? Tabhair dom iad. Tabhair dom ticéad. Fuair mo mháthair an ticéad mar Bronntanas. Bronntanas. Bronntanas, sin é. An féidir duine amháin just é sin a phiocadh suas, an píosa páipéir ansin. Yeah, so mar a fheiceann sibh ansin, cad é cad é atá ráite ar an dara lá déag Deireadh Fómhair ó 12 go dtí 1, Cnoc Sackville agus tá aghaidh leis an meangadh in aice leis. Yeah, sin iontach. Um, so seo é an cad táimid ag déanamh inniu agus tá scoileanna eile timpeall na tíre ag glacadh páirt uh, ag Curacht Domhanda sin ar fheabhas. Agus uh, inis dom daoine eile, cad iad na ceisteanna eile nach bhfuil Oh yeah, inis dom píosa beag faoi do theach, an bhfuil teach deas nó aon rud mar sin ag aon? Inis dom faoi do theach. Tá mo theach suite in aice an pháirc. In aice na páirce, ar fheabhas. Is teach leath. Leathscoite? Leathscoite. Sin é. Tá 3 urlár i mo theach. Ar fheabhas. Agus. Tá mé fós ag éisteacht leatsa. Tá mé dul ar ais anseo chun é sin a chur isteach ar feadh nóiméad amháin. Tá sé ar tí chun a bheith marbh. Tá súil agam gur féidir le muid a fheiceáil fós. Ceap i gceann cúpla nóiméad beimid ag canadh. Sin foirfe. So, so beimid ag canadh amhrán, amhrán atá ar eolas ón, ón Ghaeltacht, is, is sin ar fheabhas. An bhfuil an, an bhfuil guitar SpongeBob ag éinne? An bhfuil sin? Yeah, faigh sin. Yeah, sin ar fheabhas. Agus an, an ceann, an cinnte. Inis dom, duine amháin eile, píosa beag fút féin nó aon rud ar bith ba bhreá libh a rá. Seo, seo, lá. Oh yeah, inis dom duine amháin faoi do lá tipiciúil. Cad a dhéanann tú ar fheabhas? Maith thú. Kelly. Bhí mé ar tí chun Amy a rá. Right, lean ar aghaidh. Bhuel, bíonn mo laethanta sa lá atá inniu an-ghnóthach. Sin é, lean ar aghaidh. Dúiseacht ar leathuair tar éis 7. Éiríonn mé ag 20 nóiméad chun 8. Ním mé féin agus gléasaim mé féin. Ithim mo bhricfeasta, calóga, ár gcóir tósta. Cad é an calóga ábhar is fearr? Right, is breá liom prátaí. Where is the cup of coffee? Ó b'fhéidir bhfuil bhfuil deireadh fós Nuair a chuaigh mé go dtí an Ghaeltacht i mbliana scríobh mé amhrán bunaithe ar an bhí mise agus múinteoir eile agus an t-amhrán a bhí ann is Is breá liom Coco Pops agus Rice Krispies i mo country store. Bhí amhrán againn. Yeah, so sin é ar fheabhas freagra is sin freagra iontach. Aon duine eile? faoi lá gach lá. Actually, cad é cad é an caitheamh aimsire is fearr libh? Sin actually an caitheamh an caitheamh Is that alright? Oh, is aoibhinn liom ag damhsa. Ag damhsa sin ar fheabhas? Ag canadh. Agus inis dom, inis dom, i mbliana beidh sibh ag déanamh an ceoldráma. So ceoldráma mar shampla i mbliana tá sibh ag déanamh Beauty and Beast, ó seo é Belle, agus ansin agus inis dom Sorry to disturb the class. Is that Miss Coleman's class? Níl. Yes? Níl. Thank you. Agus an rud atá i gceist ná, so inis dom píosa beag, cé mhéad lá a bhíonn tú ag cleachtadh agus mar sin? Gach Céadaoin. Gach Céadaoin. Agus Aoine. Bhíomar ag cleachtadh sa halla le na múinteoirí ceoil. Sin é. Cad é an banna ceoil, cad é an banna ceoil is fearr libh? Níl. B'fhéidir nach Cad é an banna ceoil is fearr libhse mar shampla an banna ceoil is fearr liom ná is breá liom is breá liom Coronas tá mé a rá slán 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 Tá beirt ag fágáil slán go fóill. Rud éigin a rá sula dtéann tú? Ceart go leor. Sin iontach. Cad é cad é an banna ceoil is fearr libh, mar shampla Coldplay, Tiesto, Tiesto, whatever. Coldplay, cén fáth cén fáth Coldplay? Lean ar aghaidh, Máire. Is maith liom The 1975. Cé sin? Mar Cé hiad cé hiad sin? mar tá mo Máthair? Máthair? Níl. Col ceathar? Níl. Cara? Aintín? Deartháir? Cara? Duine? Múinteoir? Col ceathar? Tá mar tá an col ceathar. Sa bhanna ceoil? Is 1975. Isteach sa cheol. An bhfuil? An cheolchoirm. An bhfuil? Tá na col ceathar sa bhanna ceoil? Níl. Bhuel, tá sé ag dul. Ag dul go dtí Ah, tuigim anois é. Lámh suas na daoine eile an banna ceoil is fearr leo an banna ceoil. Ní hea? Conan King agus an ndeachaigh tú chuig aon cheolchoirm de Coldplay? Chuaigh mé go ceolchoirm amháin. An bhliain seo caite? Ar samhradh. An samhradh seo caite, sin iontach. Aon cheist eile nár chuir mé fáil? Ó, inis dom píosa beag, duine amháin, faoin turas go dtí Carlingford. Cad a rinne sibh nuair a bhí sibh i Carlingford? Cad a rinne sibh i rith. Is maith liom an. Tá sé an-ghreannmhar. I rith an lae. Yeah, lean ar aghaidh, lean ar aghaidh. Ar an Luan ar an 19ú lá de Mheán Fómhair, thugamar cuairt ar Ionad Stair an Carlingford i gContae an Mhaigh. Bhí neart áiseanna ann chomh maith agus mar páirc éagsúla. Bhain mé an-taitneamh as agus dar ndóigh bhí spórt is spraoi againn. Iontach, agus cén saghas spóirt a bhí ann? Imríonn a lán spóirt. Bhí mé ag snámh ar an trá. Iontach. Léim mé ar léim mé as an gcéibh. Rinneamar an ziplining. Ar fheabhas, maith thú. Sin iontach. Sin ar fheabhas. Tá an aimsir go hiontach. Bhí an bhí an Tá an ghrian ag taitneamh. Bhí an ghrian ag taitneamh. Ach níl scamall sa spéir. Níl scamall sa spéir. Ar fheabhas. Agus mar is eol daoibhse, tá cúpla tá cúpla duine nua sa scoil seo freisin agus tá daoine Spáinnise againn freisin. ¿Qué tal? Eh, pregúntale algo sobre tu familia, cuándo vienes, dónde vives, dónde eres. Soy de España, vivo en Madrid. In Madrid. Tá cónaí sí in well, bhí sí in Madrid. Oh. ¿Y cuántos años tiene? Tá sé an-te. An-te. Catorce agus tá sí 14 bliana d'aois. An bhfuil tú linn snámha sa sa teach? Um, tá sí. Tá sé ag cur ceist ort, En tu casa? En Madrid? Tienes una piscina en la casa? Oh yeah! Tá sé díreach tar éis míniú dúinn ina teach sa Spáinn linn snámha mór muy grande. Aici chomh maith. So an beirt acu, so b'fhéidir caithfidh sé bheith cairdiúil leo, cairdiúil, agus más rud é go bhfuil siad cairdiúil, b'fhéidir go bhfuil sé ag dul go dtí an Spáinn agus ní duit linn snámha! Agus inis dom píosa beag faoi An gcodlaíonn sibh ag an deireadh seachtaine marcaíocht capall nó snámh nó rud éigin an aon caitheamh aimsire ag éinne? B'fhéidir i gceann cúpla nóiméad yeah beidh amhrán againn. Yeah, déanfaidh muid amhrán, déanfaidh muid amhrán. So tá mé ar tí just chun an ríomhaire beag seo a bhogadh. Sin é amhrán, sin, sin, sin. Sin é. Alright, sin iontach. So tá mé ar tí chun é sin a dhéanamh. So, féach ar na daoine, tá siad ar an stáitse anois. Ok, an bhfuil tú ag iarraidh amhrán a chanadh? Sea. Alright, lean ar aghaidh, cad é an t-amhrán atá agaibh? Sin, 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 sin é. Allé, sin, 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 sin é. Sin, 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 sin é. Sin é go díreach é. Bímis le chéile, bímis le chéile, cúpla focal a rá. Níl aon deoraí, níl aon spórt sa trí. Sin, sin, sin é, allé, ó, sin, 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 sin é, allé, ó, sin, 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 sin é, sin é go díreach é. Sin é, maith sibh! Sin ar fheabhas, sin iontach. So, inis dom píosa beag, conas go bhfuair tú an inspioráid, an inspioráid chun an t-amhrán sin a chanadh? Conas, cén fáth, cén fáth gur, gur thosaigh tú ag canadh an t-amhrán sin? An amhrán éasca. Tá an, tá an amhrán éasca agus conas, conas a d'fhoghlaim tú? Dia dhaoibh, sibh muid a chloisteáil. Sin scoil Cnoc Sackville anseo. Abair arís, Bróna, tá sé an-torann anseo. Ah, sin ceart go leor. Seo é scoil atá suite i mBaile Átha Cliath. Mheánscoil atá i gceist. Cnoc Sackville nó Mount Sackville an t-ainm atá ar an scoil. So scoil cailíní amháin í. Sin Gráinne agus Siobhán an ea? Hi lads, tá go leor daoine anseo faoi láthair, so ansin Gráinne agus Siobhán. Tá go díreach. Hi, hi lads. So an mhiste libh fanacht go dtí go bhfuil rang, go dtí go bhfuil an scoil eile críochnaithe, so fan leathuair a chloig and then tiocfaidh ar ais isteach libh, okay? Okay. Slán ar ball sibh, go raibh maith agaibh. Brón orm Paddy, ar aghaidh leis an t-amhrán. Maith sibh. Tá. Yeah, iontach. Lean ar aghaidh leis an amhrán. Right. Go leisce? Tá mé ar fheabhas. Tá mé ar bís. Maith sibh Gach duine. Slán, tá sé in arís. Maith sibh guys, tá sibh déanamh sár-iarracht go dtí seo. Tá sibh déanamh sár-sár-iarracht. Um, Enoch. Dia dhuit. Dia dhuit. No, tá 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 sí fós ag éisteacht. Uaireanta tagann sí isteach agus sin fágann sí mar sin. Sin é, inis dom cad iad na ceisteanna eile ar an leathanach sin. Facebook. Ó, inis dom píosa beag faoi Facebook. An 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 cuntas Facebook ag éinne? Caoimhe! An bhfuil cuntas Facebook agat? Inis dom faoi. Actually, cad cad a ceapann tú? Actually, cad é an buntáiste is mó a bhaineann, mar shampla, le le Facebook? Is féidir liom caint le mo chairde go léir ar an idirlíon. Ar fheabhas. Tá sé éasca grianghraif a íoslódáil. Sin iontach, yeah. Oscail an fuinneog? Yeah. Oh, is féidir an fuinneog a oscailt, sin iontach. Oh yeah, oscail na fuinneoga, yeah, sin iontach. Guys, tá sibh déanamh sár-iarracht go dtí seo. Um, ceist amháin eile, an bhfuil aon ceist eile atá agaibh ansin? Teilifís. An teilifís, yeah, duine amháin. Ar, ar mhaith leat ceist a fhreagairt? Yeah, ceist amháin. Cad é an ceist atá againn anseo? Fón póca. Fón póca, aon rud, scannán nó le. Oh yeah, sin iontach! Duine amháin, laethanta saoire. Sin iontach. Inis dom, cá, cá, cá raibh tú ar laethanta saoire? Chuaigh mé go dtí, mar shampla. Chuaigh mé go dtí an Spáinn, yeah. Bhí sé an-te. Bhí an t-atmaisféar go hiontach. Lámh na daoine eile a bhí ar ar laethanta saoire, yeah, Mary, cá raibh tú? Tá tú ag dul go dtí Cill Dara ar fheabhas, sin go hálainn. Aon aon duine eile ag dul ar laethanta saoire? Cén fáth go dtéann gach duine go dtí an Spáinn gach bliain. Tá sé te. Bhuel, nach bhfuil sé te i tíortha na áite an linn snámha? Ag snámh ar an linn saoire. Ach an ceist, right, an ceist, cad tá níos fearr? Snámh, snámh sa linn snámha? Farraige. Is fearr, is ar an trá. But nach bhfuil sé níos suaimhní agus níos fearr agus féidir leat do scíth a ligean nuair a bhíonn tú ar an trá. Ó, is fuath liom é sin. Tiffany! beag faoi do chairde agus rudaí mar sin. An scoil seo, an maith leat an scoil seo, rudaí mar sin. Iontach. Iontach. Cad iad na áiseanna iontacha a bhfuil sa scoil seo? Tá an leabharlann, Leabharlann. an pháirc il-aimsire, Ar fheabhas. an saotharlann. Saotharlann, iontach. Agus na ranganna. An Sin é. Agus guys, seachas i ndiaidh Gaeilge, tar éis na Gaeilge, cad é or cad é an t-ábhar scoile is fearr libh agus cén fáth? Is breá, is breá le gach duine Gaeilge ón chéad bhliain go dtí an séú bliain. Tíos! Ok, cén fáth, cad a dhéan tú sa rang tíos mar shampla? A bheith ag cócaireacht. Ar fheabhas. Yeah, bhíomar ag cócaireacht. So, so tóg mar shampla, nuair a bhíonn rang, sin fós ar siúl, yeah, nuair a bhí, nuair a bhíonn rang eacnamaíocht bhaile agaibh, nó rang tíos agaibh, agus nuair a dhéan, nuair a dhéan sibh cócaireacht sa rang, Nuair atá sé críochnaithe, an féidir libh an bia a ithe tar éis? Is féidir. Agus cén saghas, cén saghas nó cén sórt bia a bhíonn tú ag Cáca, sicín, brioscaí, pizza, ar fheabhas, sceallóga, ar seacláid agus cad é an rud is deacra chun cócaireacht a dhéanamh air? B'fhéidir lasagna. Cén fáth go bhfuil sé sin deacair? An bhfuil gach rud, an bhfuil gach rud, an bhfuil a lán obair? A lán obair. A lán obair, sin iontach. Agus guys, an an t-ábhar, an aon ábhar so is breá libh tíos, is breá liom, i mo thuairim, ceapaim i scoileanna do buachaillí, ceapaim go caithfidh eacnamaíocht bhaile a bheith riachtanach nó caithfidh tú é sin a dhéanamh i scoil do bhuachaillí bhaile mar ní dhearna siad an t-ábhar sin tíos nuair a bhí mé ar scoil agus ní féidir liom ubh a phriochadh nó ní féidir liom béile a ní féidir liom cócaireacht. Sin uafásach. Domino's. No, ní féidir liom. Sin é. Sin. Sin uafás, nach bhfuil? So, bog ar aghaidh, an bhfuil aon ábhar sa scoil seo nach maith leat agus ní seachas Gaeilge? Stair? Cén fáth, cén fáth nach maith stair? Tá sé leadránach, an bhfuil? Yeah, mar bhí an stair mar bhí an stair leadránach agus an-dheacair. Tá sé an-dheacair. Mary, tá tá ceist agat? Tá cead, tá cead agat. Sin sin ceart go leor. Agus inis dom píosa beag faoi an aon rud eile gur cén fáth gur breá libh an scoil seo? Tá atmaisféar leictreach. Tá a lán cairde. Mar tá múinteoir agus cailíní go deas. Go deas. Iontach. Tá gach múinteoir deas. áiseanna sa scoil seo. Tá a lán áiseanna. Sin iontach. Tá gá chistin agus inis dom píosa beag an scoil leat féin? Mar is aoibhinn liom an t-atmaisféar agus like bhí bímid like ábalta ag úsáid an An ríomhaire? Ar fheabhas, sin iontach. Emily, inis dom píosa beag, cad é an spórt is fearr leat? Is maith liom sacar. Is maith leat sacar. Agus an imríonn aon duine sacar taobh amuigh den scoil? No, sin é. Sin é. Cad é an spórt is mó sa scoil seo? Haca? Haca. Ar fheabhas. Peil Gaelach. Peil Gaelach. Peil Gaelach. Camógaíocht. Camógaíocht. Cispheil. Agus sa sa rang corpoideachais, cad é cén spórt a imríonn? Ag rith. Ar fheabhas. Ag imirt cispheil. Ag imirt cispheil. Ag imirt sacair, sin é. Ag léim. Ah, ag léim, sin iontach. Sin iontach, peil Gaelach, gach rud. Ar fheabhas, sin iontach. An bhfuil aon cheist eile nár luaigh mé go fóill? Is fón póca. Actually, yeah, sin an rud. An scéal. An cuimhin leat an scéal a dúirt, so, inseoidh mé an scéal seo daoibhse. Cúpla lá ó shin, iPhone 5S nua. Fón glic nó smartphone atá ann. Agus an rud, an rud ná, is breá liom an fón, so bhí mé in ann na aipeanna difriúla a íoslódáil, Facebook, gach rud, Messenger, Twitter, Snapchat, B'fhéidir Instagram. B'fhéidir Instagram, gach rud. Agus an rud ná, cúpla lá ó shin, Bhí mé ag rith, chuir mé an fón ar dhíon an chairr, ar dhíon an chairr, chuaigh mé isteach sa charr, chuir mé an carr ar siúl, thosaigh mé ag tiomáint, Lá. Sin iontach. An bhfuil aon scéal greannmhar? Greannmhar. Tá scéal greannmhar. An bhfuil duine ansin? No, sin é. An bhfuil aon scéal greannmhar ag éinne nó tá scéal greannmhar agat? Céad bliain. Nuair a bhí tú sa chéad bhliain, ar fheabhas. Táimid sa rang Béarla. Ar fheabhas. Agus chuaigh mo chara go dtí an leithreas agus nuair a dúirt sí ar ais tá na sciortanna salach. Salach, iontach. Agus dúirt na múinteoirí. Bhí saghas gaineamh ar gaineamh de shaghas éigin, sin é. Agus dúirt na múinteoirí cén fáth agus dúirt sí tá sí níl an doras ag obair sa leithreas mar sin dul sí thar thar na doras. Oh, stop. Tá. Agus sin é. Agus nuair a tháinig sí ar ais cad a dúirt an múinteoir? Agus sin é. Agus sin cad a tharla, sin ar fheabhas. Sin ar fheabhas. Iontach. Agus inis dom, cad é, an aon ceist ansin? No, oh yeah, inis dom píosa beag, mar is eol, mar is eol daoibhse sa scoil seo, caithfidh tú, or caithfidh sibhse, rialacha a leanúint. An maith libh na rialacha nó cad iad na rialacha is mó sa scoil seo? Níl cead fón póca a úsáid. Ar fheabhas. Guma coganta. Smideadh. Sin é, sin é. Éide scoile, ceart a chaitheamh. Ó, inis dom, duine amháin, an féidir le duine amháin cur síos cur síos a dhéanamh ar An féidir le duine amháin cur cur síos a dhéanamh ar ar an éide scoile? Inis inis dom faoin éide scoile. Stocaí bán? T-léine bán agus gorm. Ar fheabhas. Agus inis dom Tara, chonaic tú scannán le déanaí? Inis dom faoin faoin scannán a chonaic tú. Chonaic mé an scannán The Hunger Games. Ar fheabhas. Cúpla bliain ó shin nuair a bhí mé nuair a bhí sé ar an teilifís. Ar fheabhas. Chuala mé ar an scannán ach cheap mé go raibh sé scanrúil. Bhí sé scanrúil ar fheabhas. Domhan éagórach. Tá an tír ba iad districts. Tá cailín óg i District 12 darb ainm Katniss. Tá sí 16 bliana d'aois. Tá sí 16 bliana d'aois. Bhí an scannán an-mhaith ar fad. Ar fheabhas. Agus cé mhéad scannán atá ann leis The Hunger Games? Tá 3. 3 cinn, 3 cinn ann. Sin ar fheabhas. Ní sé ró-scanrúil. Ní sé ró ach bhí ach uaireanta in áiteanna difriúla bhí sé beagáinín scanrúil. Ar fheabhas. An bhfuil aon cheist eile ansin? Lean ar aghaidh, Seán. Ag caint, bhí mé ag caint faoi scannán, but táimid ag bogadh ar aghaidh go dtí an éadaí scoile. Ar fheabhas, inis dom, so níl aon carbhat, aon rud eile? Agus mo chorp oideachais éadaí scoile. Ar fheabhas. Anseo. Iontach, maith thú. Agus tá T-léine dearg. Tá T-léine dearg agus bríste dubh agus geansaí, tá sé an-te, dearg. Sin é, sin iontach. Agus inis dom, an, ag dul ar ais go dtí mar shampla an, an, an teaghlach, ceist. Ó, ceantar, sin ceann. Inis dom píosa beag faoin cheantar. Ó, cad iad, an bhfuil aon fadhbanna i bhur ceantar? Yeah, cad iad, cad iad na fadhbanna i do cheantar? An bhfuil fós sin i gceart go leor? Tá an trácht. Go háirithe ag amanna a chríochnaíonn agus a thosaíonn scoil. Ar fheabhas. Mar tá a lán daltaí i mo cheantar. Ar fheabhas. Mar tá ollscoil bunscoil agus meánscoil. Ar fheabhas, sin iontach. Ó, ceist, actually, ceist amháin. An gceapann tú go bhfuil saol na bunscoile nó saol na meánscoile níos fearr nó níos measa? Lámha suas na daoine anseo agus is fearr libh bunscoil. Lámha suas na daoine agus is fearr libh meánscoil. Cén fáth meánscoil agus cén fáth bunscoil? Lámh suas na daoine bunscoil. Bogann tú seomra le haghaidh gach rang agus tá múinteoirí difriúla agat. Agus an gceapann tú gur rud maith é sin go bhfuil múinteoirí difriúla? Ceapaim go bhfuil sé rud maith mar níl tú ag déanamh an rud céanna leis an duine. Sin an rud, is cuimhin liom nuair a bhí mise sa bhunscoil agus bhí múinteoir agamsa i rith an lae ar fad agus bhí mé chomh leadránach. An féidir liom múinteoir eile a bheith agam an sin an rud. So just caithfidh mé sin a chur isteach mar tá sé beagáinín marbh arís agus ansin an bhfuil amhrán eile deas ag éinne? Amhrán na bhFiann. An bhfuil amhrán na bhFiann ar eolas agaibh? Yeah, lean ar aghaidh. Atá faoi ghealaigh Éirinn. Faoinár súil. Idir an éalú. Sean-tír a sinsear feasta. Ní fhágfar faoin tíre ná faoin trá. Anocht a théim sa bhearna le gealaigh Gael Seo le sin de labhair na An bhfuil tú go hiontach? Tá. Níl an duine An bhfuil duine ag An bhfuil duine ag caint? Tá mé ag éisteacht. Sin é. So tá neart tá neart ar Thaitin an amhrán sin go mór liom, maith sibh. Nuair a bheidh sé. Shaol na hIdirbhliana. An maith libh Idirbhliain? An gceapann sibh go bhfuil sé leadránach? An gceapann Leadránach? Cén fáth go bhfuil sé beagáinín leadránach? Mar níl obair agam. Níl. An bhfuil an bhfuil a lán tionscnamh nó mar a deir tionscnamh? A lán. A lán tionscnamh. Agus cad é cad é an bhfuil fillteán agaibh? Agus cad é an fillteán? Caithfidh tú gach rud a choimeád. So páipéar isteach sa fillteán. Sin iontach. Sin iontach. Agus lámha suas na daoine seo atá ag dul ar ais go dtí an Ghaeltacht i mbliana. Sin iontach. Agus an ndearna aon duine an cúrsa mar chinnire mar shampla? Seans ann go mbeidh tusa ag déanamh an cúrsa an bhliain seo chugainn b'fhéidir? Ag dul isteach Sa séú bhliain. Sin iontach. Mar gheobhaidh tú airgead ansin. Yeah, faigheann tú airgead sa bheith ag Yeah, sin iontach. Sin rud. An é sin rud an an Ghaeilge an rud atá sin an airgead. Agus um Mo theach, inis dom píosa beag faoi faoi do theach. Tá mo theach ag suite i lár na i lár na cathrach. I lár na cathrach. Tá ceathair seomra i mo theach. Ar fheabhas. Tá cúig seomra folctha. Ar fheabhas. Tá mo chistin mór agus tá a lán áiseanna i mo chistin. B'fhéidir leithreas. Agus tá halla mór agus tá pictiúr ag crith an mballa. Agus. An cuisneoir. An bhfuil gairdín sa teach? Ah, gairdín mór. Gairdín mór. Tá na bláthanna. Agus éist guys, cad é an seomra is fearr libh in bhur dteach? Kitchen is like cócaireacht. So guys, i gceann i gceann soicind amháin beidh an anois beidh an clár an an is féidir fáil an féidir b'fhéidir ar 10 fáil go dtí 1. Agus tá 10 nóiméad fágtha. Tá bro, má tá, má caithfidh tú dul slán, but más féidir cúpla duine fáil ar feadh 10 nóiméad, tá go bhfuil an scoil críochnaithe, but más féidir fáil ar feadh 5 nóiméad agus agus sin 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 ceart go leor. Sin ceart go leor. Well, ná ná cuir an seomra is fearr libh. Seomra seomra leapa. Tá bus, yeah, má tá an bus slán, má tá an bus slán sin. Bhí sibh ar fheabhas guys, maith sibh, go raibh maith ag glacadh páirt, slán go fóill, bhí sibh ar fheabhas, maith sibh. Inis dom, Naoise, an seomra is fearr leat. Slán guys, abair slán go dtí an ceann, tá sibh ag dul abhaile. Slán agus go raibh maith agat. Slán, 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 slán. So tá cúpla duine ag dul ar an mbus abhaile ach beidh beidh cúpla duine ag fanacht anseo. Na fíor-Ghaeilgeoirí atá ag fanacht. Adiós. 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 Níl ach cúpla beag fágtha againn anois. Yeah, sin go breá, sin go breá. Tá sin iontach. Scannán Tá cailín ar an traenáil agus Oh yeah, sin put an cailín ar an traein. An bhfaca tú an scannán sin? Agus inis dom píosa beag, inis dom fan soicind amháin ansin. Inis dom píosa, inis dom píosa beag faoin faoin scannán sin. An raibh an scannán go maith? Cén saghas scannán? An bhfuil an Tá an scannán. bhfuil an action sa scannán? Tá, a lán. Yeah, bás, drámaíocht. Drámaíocht, tá Drámaíocht. Tá sé níos beag leadránach. Sin é. Píosa tá sé beagán leadránach, an bhfuil? As as mar shampla as 5 réalt. Réalt, as 5 réalt. Cad a thabharfá don scannán sin? 3 as 5, 4 as 5, 3, 3 réalt, 3, 4, an scannán An Cailín ar an Traein. Ó, 4. 4, 4 réalt. Sin iontach. Is maith liom ag léamh. Iontach. Cad é, cad é, cén leabhar a léigh tú? Harry Potter. Ar fheabhas. Inis dom cad é an leabhar is fearr? Is é Harry an príomhcharachtar. Ar fheabhas. Tá an scannán agus leabhar go hiontach. Sin iontach. Sin ar fheabhas. Aon rud eile? Christy, an bhfuil tú ag iarraidh aon rud a rá? Yeah, sin foirfe. An caitheamh aimsire, cad é an caitheamh aimsire is fearr leatsa? Is fearr liom ag éisteacht le ceol. Ag éisteacht le ceol agus cad é an t-albam nó an albam is fearr atá agat? Is fearr liom One Direction. An gcoimeádann siad albams a thuilleadh? Níl. Is just is féidir é sin a úsáid. Nua Connor. Agus agus uimhir cad é an app cad é an app is fearr ar ar iPhone or Spotify, Facebook? Sin iontach. Emer, inis dom píosa beag fút féin, b'fhéidir do dheartháir, cá bhfuil sé ar cá bhfuil sé faoi láthair nó rudaí mar sin. Dónal mo dheartháir. Dónal, sin é. Agus réitím go maith leis. Agus tá Dónal 19 bliana d'aois. An bhfuil aon duine eile ag iarraidh aon rud a rá? Nua sa scoil. Is dalta nua mé sa scoil. Is breá léi an scoil. Cén fáth is fearr leat Á, sin é, Íosa. Cén fáth? An bhfuil tú Tá sé níos Béarla domsa. Léim Béarla duit tá Gaeilge. Sin é, sin é. Slán guys, go raibh míle. Slán, bhí sibh ar fheabhas, slán cé. Agus aon duine, cén aois thú? Cén aois sibh? 16 bliain agus is cairde sibhse? Cén saghas duine í? Saghas leadránach. Agus cén saghas duine í? An-leadránach. An-dheas. Ar fheabhas. Agus inis dom píosa beag, an bhfuil tú ag iarraidh aon rud a rá? Teaghlach nó tú féin, cén saghas duine thú nó rud mar sin? Sophia? Ar fheabhas. Tá beirt deirfiúracha agam. Sin iontach. Gay agus Michael an t-ainm atá ar mo dheirfiúracha. Sin iontach. Ar fheabhas. Aon aon rud ar bith? Nicola Slán. Slán slán guys. Tá Sophie breithlá ar an Luan. Ar an Luan. Ar fheabhas. Tá mé 15 bliain d'aois. Iontach. Rugadh mé ar an gceathrú lá d'Aibreán 2002. 1. 2001, sin iontach. Aon duine eile? Sin iontach. Tá mo breithlá i 2001 freisin. 2001 freisin. Cé inis dom píosa beag fút féin, aon rud ar bith? Tá ceardaí i mo chlann. Ar fheabhas. Agus an réitíonn tú go maith leis na daoine i do chlann? Réitíonn mé go maith. Agus cé hé nó cé an duine is sine agus an duine is óige? Aoife an duine is sine sa chlann agus Tom is mise an duine is óige sa chlann. Sin iontach. Míle guys, slán, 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 slán. Lámha suas más rud é go bhfuil tú an duine is sine. An duine is sine i do chlann. An duine is óige? Oh, stop. But an rud, tá sé millte, like, millte. Más rud é go bhfuil sé an duine is, but caithfidh mé a rá, is fuath liom a bheith an duine is sine i mo chlann, mar de ghnáth déantar neamhaird, like ní, ní thug siad, ní thugann mo thuismitheoirí aon am ormsa. Bíonn siad ag rá, oh, conas atá tú, Grace? Conas atá tú, Paddy? Go maith. Sin é. Bíonn mo thuismitheoirí, sin, sin, tá sé uafásach, caithfidh mé an, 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 an cosa. Tá mé sa lár agus. Á, tá sa lár. Cad a ceapann tú a bheith sa lár? Ní maith liom mar Rinne mo mháthair dearmad é. Tú ag bailiú? Níl, níl. Tá sí like le mo dheartháir, tá sé 8, 9 bliain agus tá sé like oh mo Dhia, bhfuil tú ceart go leor ach like níl Sin é. Agus tá mo dheirfiúr 19 bliana d'aois agus tá like smaoineamh sé píosa Agus an deirfiúr san ollscoil anois nó? Tá. Tá sí san ollscoil, ar fheabhas. Cén t-am anois é? Ceapaim go bhfuil sé beagnach. Níl ach, ní fiú, níl ach 2 nóiméad fágtha againn agus beimid críochnaithe ansin. An bhfuil aon duine eile ag iarraidh aon rud a rá? Caithfidh mé a rá, bhí sibh ar fheabhas. Bhí sibh go hiontach mar rang. Tá, tá sceallóga, yeah. Is maith leat sceallóga! Sin iontach, sin go díreach é. So níl ach, an bhfuil aon duine anseo ag iarraidh aon rud a rá sula dtéimid ag imirt peile tar éis? An bhfuil aon scéal agamsa? Caithfidh mé a rá go bhfuil mé fíor-bhródúil, bródúil má thuigeann tú an focal sin. Tá tá áthas an domhain orm go ndearna sibh é an uair sin agus bhí sibh ar fheabhas mar rang. An Bhí bhfuil sibh tú ar ag fheabhas. imirt spóirt? Imrím spórt, is cúl báire mé le mo chlub áitiúil agus bíonn cluiche againn gach Dé Domhnaigh agus Is fearr leat Bolton? Is breá liom Bolton, bímid i gcónaí ag dul chuig Caithfidh mé stop a chur leis mar tá mé ag tá mé ag scrios mo chuid airgid le Bolton gach deireadh seachtaine. You know, sin an rud ach ag an am céanna má thaitníonn rud leat, lean le do chroí, lean ar aghaidh, sin an príomhrud. Is breá liom Bolton, sin go díreach é, beidh mé ag caint. Is is breá liom teilifís, an clár teilifís is fearr liom ná Girl? Girl? Tá duine amháin ansin. Dia daoibh! Tá an clár teilifís is fearr liom. Gabh mo leithscéal, abair sin arís? Deir tar éis é sin a chríochnú agus chuir sí ceist orm cad é an clár teilifíse is fearr liom agus an freagra a bhí agamsa ná Gossip Girl. Lads, caithfidh mé a rá tá an-job déanta agaibh, bhí sé sin an-taitneamhach ar fad agus tá an-chaighdeán Gaeilge sa scoil sin, maith sibh agus maith thú Múinteoir Paddy. Go raibh míle, go raibh míle. Go raibh míle. Fadhb ar bith, Sin é. fadhb ar bith. So, yes. Slán. Slán libh, slán a chairde, maith sibh, go raibh míle maith agaibh. Slán libh, slán, maith sibh. Ok, agus táimid ag fanacht anois ar an gcéad grúpa eile. So táim saghas liom féin faoi láthair. Cuirfidh mé glaoch ar Edel le teacht isteach chugam. D'fhág siad níos luaithe ná a cheap mé go bhfágfadh siad. Tá an grúpa eile ag teacht isteach ar aon nós. Tá siad ar ar a bhealach. Tá súil agam. Hi, Edel, an féidir leat isteach ar feadh nóiméid? Go raibh maith. Tá sí ag teacht. Tá sí ar a bhealach. Agus tá Cormac DIT anseo anois. Tá siad ar a bealach tá cuireadh seolta agam chucu. Just tá mé ag fanacht ar an ngrúpa eile, an chéad grúpa eile teacht isteach, so tá mé anseo liom féin, so is féidir leat comhrá a bheith agat liom. Nach bhfuil an t-ádh leat? Yeah, no, yeah, sí sin an ceann tá, seo, seo, seo an ceann tá an úsáid againn. Um, ó, tá siad anseo anois, buíochas le Dia. So seo Gráinne agus Siobhán ó DIT. Hello, cailíní. Dia daoibh cailíní, bhfuil sibh ansin? Measaim go bhfuil ciorcal comhrá ar siúl acu. Really, bhí siad ann níos luaithe, tháinig siad isteach ar an sa chéad san uair roimhe seo, tháinig siad isteach ag leathuair tar éis agus bhí orm iad a spochadh amach as an ngrúpa mar go raibh an scoil eile fós ann. Cén scoil a bhí ann roimhe? Mount Sackville, an séipéal is áit. Yeah, yeah, bhí siad actually. Meánscoil atá ann. Yeah, meánscoil cailíní atá ann, yeah. Bhí siad actually go hálainn, bhí siad bhíodar ag canadh Amhrán na bhFiann agus bhí siad clóite. Yeah, yeah. Okay. An maith leat ár Yeah, is breá liom é seo. Cé cé ar é? Yeah, is breá liom an bun fé. Yeah. An-ealaíonta. Cheannaigh mé é sin do Luimneach. Oh, i dteach? No, in óstán ach tháinig seo an-déanach. So. Oh. Tháinig sé ródhéanach. Cá bhfuil na cailíní? Oh, tá siad imithe. Cuirfidh mé cuireadh eile ar aghaidh chucu. Bhí siad ann níos luaithe. I know go bhfuil siad ábalta é a aimsiú. Bhí siad ag ceart baint le páipéar dearg. Oh, sin iad anseo. Dia daoibh, cailíní! Hi, Del. Hi, Dia daoibh! Hi. An féidir libh muid a chloisteáil? Conas tá sibh? An gcloiseann sibh an fuaim sin? Yeah. Tá tusa ag glaoch orthu. No, níl. Ó, b'fhéidir go bhfuil cuireadh eile, mar sheol mé cúpla cuireadh ar aghaidh chugaibh ansin, so just ná bac leo, tá sé go breá. Tá sé tá sé togha, tá sibh tá sibh beo ar líne ar Chomhrá anois, maith sibh. Ok, Dia, is mise Gráinne, is mise duine de na hoifigigh Gaeilge anseo in Institiúid Teicneolaíochta Bhaile Átha Cliath. Tá muid beo. An féidir an féidir libh muid a chloisteáil? Yeah, tá sibh saghas mall, tá, oh no, tá sé níos fearr anois, is dóigh liom. Yeah, ar chúis níl an níl an líne róláidir. Tá sé níos fearr anois, tá muid ábalta sibh a chloisteáil ar aon nós. Ok, ok. Ar chuala sibh muid ag cur muid féin in aithne? Yeah, lean ar aghaidh. Ok, ok, so linn inniu tá Grace. Grace, tú féin a chur Cé tú féin, cárb as duit? Agus tá mé ag déanamh eolaíocht leighis agus teicneolaíochta. Táim sa chéad bhliain agus tá súil agam go mbeidh amach anseo. Cén campas ina bhfuil Faoi láthair tá muidne faoi láthair tá muidne Níl fhios agam an bhfuil daoine seo ach tá DI scaipthe scaipthe go an-chuid campus againn ar fud na cathrach. So faoi láthair tá muidne i Sráid Aungier, tháinig Grace ó Sráid So cé chomh fada is a thóg sé sin ort teacht trasna? Ok, cailíní, sular fhága mé fúibh é, an féidir liom cúpla ceist a chur oraibh maidir le TG4? Sea, maidir le TG4, sea, cinnte. Yeah, so an chéad cheist ná, cén cuimhne is mó atá agat ó bheith ag breathnú ar chlár ar TG4? So cén cuimhne is mó atá agat? Cén cuimhne is mó? Is breá liom D'fhéach mé ar beagnach gach lá nuair a bhí mé óg agus yeah thaitin sé yeah bhí like cairde ar lá inniu. Yeah. Siobhán. Cén cuimhne? Tá leanaí óga Ní bhíonn siad ag breathnú ar ach is breá is cuimhin liom iad sin b'fhéidir is agus ar Gan dabht, tá na carachtair mar na blianta. An mbíonn sibhse ar ar Tá cúpla duine seo tá cúpla duine seo roimh go thart timpeall. Ó, iontach! Má ó ní ní raibh an gur over an díobh. Here, an féidir liom like screen grab a fháil díbh ar fad le chéile, so an féidir libh bailiú ar fad le chéile just ar just the grianghraf amháin. Á, foirfe, iontach. Ionas gur féidir liom gach duine a fheiceáil. Cá bhfuil gach duine eile? Isteach libh, lads. Ná bí cúthaileach. Yeah. Right. Sin gach duine? Yeah. Haon, dó, trí, comhrá! Iontach, maith sibh. Go raibh maith agaibh. Ok. I think go bhfágfaidh mé fúibh anois é, a chairde, so tá mé chun sibh a fhágáil i mbun comhrá. Sin ceart go leor? Sin go breá. Caithfidh muid leanúint orainn ag caint. Ok, so uair a chloig agaibh anois, beidh mé i dteagmháil libh i gceann uair a chloig. Maith sibh, slán! So tá daoine ag breathnú orainn anois ar líne, a chairde. Seo beo ar líne ar fud an domhain, so b'fhéidir yeah, seo muidne. Beidh orm imeacht luath mar tá bus. Sin ceart go leor, sin ceart go leor, caithfidh Grace imeacht ach sin ceart go leor. Tá bus agam, so beidh mé ag imeacht. Rónán, an bhfuil tú ag iarraidh tú féin a chur in aithne? Díobh. In iúl fiú. Rónán Ó Cinnéide is ainm dom. Tá mé 19 bliain d'aois, tá mé ag freastal ar DIG Aungier Street ag déanamh staidéar ar an margaíocht. Sin é. Cén fáth ar roghnaigh tú staidéar a dhéanamh ar an margaíocht? Bhuel, bhí an cúrsa just i mo raon pointí. Ok. Agus margaíocht agus mé ag dul isteach i díolachán. Díolachán, ok. Díolachán, An-mhaith. Sea, iontach. An bhfuil suim agat seirbhísí a dhíol nó b'fhéidir earraí? Gnó, gnó a bhunú agus just a bheith mar Ceann Comhairle ar an bhfoireann margaíocht. An-mhaith, ok. Is maith liom advertisement, fógraíocht. Fógraíocht, sin é go díreach, yeah. No, no. Caighdeán éis sleamhnú go mór. An degree cineál bheith i do bhainisteoir cineál ort féin b'fhéidir nach mbeadh bainisteoir ag rá leat féin, ó anois a Rónán, déan sin. An-mhaith. Agus cé cén cineál modúl a bhíonns ar siúl agat? I mbun céime margaíochta. Suas go Nollaig tá communications, cumarsáid, matamaitic. Modhanna cainníochtúla, sílim. Yeah. Agus an mbíonn oraibh taithí oibre, an gcaithfidh sibh dul ag obair i gcomhlacht agus sibh mar mhic léinn anseo? Duine duine atá mar bhall de foireann díolacháin a leanúint ar feadh lá agus just an staidéar atá á dhéanamh againn anseo a chur i gcomparáid leis atá ar siúl sa ghnó. Agus an roghnaíonn tusa an gnó tú féin nó? Caithfidh an duine dul i dteagmháil leis an duine agus ceist a chur an féidir liom teacht leat. Okay. So tá mé ag déanamh é le cara m'athar atá ag obair i Ericsson mar chuntasóir. Oh, an-mhaith. Cad a dhéanann siadsan arís cineál gléasanna leictreonacha, an ea? Bhí siad i gceannas ar an idir idirbheartaí. Idirbheartaíocht, sea. Na na seirbhísí fóin. 3 agus O2 Oh, right, okay. Okay. Ar tharla sin? Ar cuireadh na comhlachtaí sin le chéile? Cheannaigh 3 O2 Okay. Tá siad sin sin le chéile agus tá siad just déanamh ceapaim just an tír ar fad just iad cúpla cúpla gnónna Okay. chun seirbhís níos láidre A dhéanamh. ar Go mbeadh níos mó custaiméirí acu agus b'fhéidir go mbeadh siad in ann eolas a roinnt. Agus an just an láidreacht an idirlíon mar shampla like le 3G nó le 4G just ionas go mbeidh sé láidir in áiteacha faoin tuath. Sea. Chuala mé go bhfuil sé seo le le bheith mar chuid den bhuiséad nua, gur luaigh siad é seo, go bhfuil sé seo le bheith mar sprioc go mbeadh Wi-Fi nó an idirlíon láidir ar fud na tíre. Ar chuala tú sin sa bhuiséad inné? An bhfuil suim agat i gcúrsaí airgeadais agus a leithéid? Róthógtha, róthógtha, yeah, no, an ceart ar fad agat. An-mhaith, an-mhaith. Agus b'fhéidir go dtógfaidh mé Grace, Grace, isteach sa scéal. Cén fáth ar roghnaigh tusa teacht anseo go go DIT? Um, mar bhí an cúrsa um, a bhí ag teastáil uaim níos agus um, tá an chéim foirfe dom mar um, tá mé ag déanamh eolaíocht leighis agus tar éis an chéim anseo Beidh mé in ann post a fháil go láithreach in ospidéal mar tá fhios agam in ollscoil eile ní bhíonn sé ró-éasca leis sin. Le cineáilín taithí oibre praiticiúil a fháil díreach i ndiaidh na céime, an ea? Bhuel, déanaim taithí oibre sa tríú bliain. Agus tá súil agam nuair atáim críochnaithe anseo beidh mé in ann dul ar ais go dtí an ospidéal sin agus post a fháil, post buan. Agus tá go raibh ar Rónán, caithfidh tusa do chuid taithí féin féin a eagrú. An bhfuil oraibhse bhur dtaithí féin nó an ndeirtear libh, ok, Grace, beidh tusa anois ag dul go dtí an áit seo? An bhfuil an t-ádh orainn? Tá an t-ádh orainn. Agus an bhfuil fhios agat céard iad na háiteanna a dtéann mic léinn go minic nó go hiondúil? Na hospidéil ar fad i mBaile Átha Cliath, like an ospidéal mór. Ok. Mar a bheadh sé éasca Taisteal, ok, yeah, bheadh sin tábhachtach go mbeadh tú in ann teacht ar an áit go héasca. Agus cén fáth ar roghnaigh tusa teacht anseo go DIT? Oh really? Ok, ní féidir leat. Ok. Okay. Okay. Níos fearr. Ceann de na rudaí a chloisim ó mhic léinn anseo go dtaitníonn DIT go mór leo toisc go bhfuil na ranganna níos lú ná b'fhéidir a bhfaighfeá in áiteanna eile. An bhfuil sé sin fíor Grace? Cé mhéad duine atá i do rangsa? Tá 40 i mo rang agus like tá fhios agam like nuair a bhíonn tú i léachtóir like na hollscoil eile tá níos mó you know bíonn tú ag caint le duine éigin ar léachtóir amháin agus ansin like ní fheiceann tú iad roimh like roimh mar bíonn siad tá na ranganna an-mhór ach like tá sé an-éasca cairde nua a dhéanamh agus like bíonn aithne agat ar gach duine atá i do rang. Sin go deas. Yeah. An taithí céanna agatsa Rónán an cé mhéad duine atá i do rang féin? Tá roinnt gasúir 40 gach bliain tá go leor daoine ar chúrsaí eile ag teacht isteach ar cúpla module. Okay. Cumarsáid mar shampla. Okay. So b'fhéidir sa rang sin mar seachtar. Okay. Rang eile Okay. Okay. So sin go maith. So tá daoine ó réimsí staidéir eile isteach. Just go raibh rang Okay. Okay. Erasmus. Oh, right, okay. Oh, iontach. Okay. Sin ar fheabhas. So tá aithne ar dhaoine i réimsí eile. Agus cad a cheapann tú faoi na módúil atá ar siúl agat, Grace? An dtaitníonn siad leat? Taitníonn cúpla acu liom ach tá orm fisic agus mata a dhéanamh sa chéad bhliain agus is fearr liom an eolaíocht so like taitníonn siad go mór liom ach tá sé ceart go leor agus tá na léachtóirí an-deas tá siad ag cabhrú linn so níl sé ródhona ach b'fhearr liom muna mbeadh bheadh sé níos fearr dá mbeinn in ann just eolaíocht a dhéanamh le haghaidh cúrsa ar fad ach sin é. Céard a cheapann sibh faoi shaol an choláiste? An bhfuil sé an-difriúil ón cineál ón am a chaith sibh ar scoil, leibhéal meánscoile? Céard iad na rudaí atá difriúil anois agus sibh ag an tríú leibhéal? Saoirse. Saoirse, yeah. An rud maith é sin nó yeah ok i gcónaí. Sea. Freagracht. Yeah. Sea. An raibh sin deacair nuair a thosaigh tú anseo, you know, nuair nach raibh múinteoir agat, you know, ag rá leat, oh anois a Rónán, tá mé ag iarraidh go ndéanfadh tú aiste bunaithe ar seo. Like, an bhfuil éinne ag rith i do dhiaidh anseo ag lorg obair bhaile uait le no. Muna ndéanann tusa é, fútsa atá sé. Léachtóir amháin agus Okay. Yeah. Cad a cheapann tú féin, Grace? Bhuel, tá ag taisteal ó Chill Dara bhfuil dom féin faoin agus just bím tuirseach an t-am ar fad just bíonn sé uafásach ach An raibh do mheánscoil in aice leis an áit? Yeah, Cónaí bhí ort? sé lom Okay. cóngarach le chéile so Okay. tá sé an-difriúil like tá orm éirí an-luath gach maidin so tá sé sin saghas deacair ach Cé tá sé chomh luath now tá muid ag caint air? Sé a chlog ar maidin, wow. Sin an-luath. Níl sé deas. Gach aon lá, an mbíonn tú anseo? No, tosaím ag 11 a chlog ar Dé Máirt agus Dé Déardaoin. Okay. So sin deas. Ach tá na laethanta an-fhada fosta, like críochnaím ag leathuair tar éis a hocht gach Luan. So sin like 12 uair Ok, agus an bhfaigheann tú mórán briseadh i lár lae mar sin nó ní fhaigheann? Briseadh, tá sé an An-dian. An-dian. Yeah. Déarfainn go mbíonn tú scriosta go dtéann tú díreach abhaile agus go dtógann tú go réidh é. Sin like nuair a bhaile like ní féidir liom staidéar a dhéanamh mar just bím scriosta tar éis Sea. so táim dul i mo luí díreach. Céard fút féin Kate, an tá tusa i do chónaí i ndeisceart na cathrach, an bhfuil? Sea. Srí Lorgan. Agus cén chaoi a dtagann tusa anseo gach lá? Ok. Ah, an-áisiúil, an-áisiúil. See sin an rud leis an Luas, féidir leat a bheith ag brath air, féidir leat, you know, Deir sé leat ar ar ag stad an Luas ar cé mhéad nóiméad you know maidir go mbeidh leis an mbus is scéal eile é sin. An bhfuil an obair go léir fud na cathrach feicthe agaibh bainteach leis an Luas agus an agus an iarracht atá á dhéanamh acu an dá líne a chur le chéile? An gceapann tú gur rud maith? Oh yeah, beidh sé yeah, yeah, mar beidh mé in ann like an traein a thógáil nó cúpla lá sa seachtain sin beidh mé in ann an Luas a thógáil isteach go dtí an lár lár na cathrach so beidh sé sin deas. Tá súil agam go dtarlaíonn sé go luath. Níl fhios agam cén uair an bhfuil cén I mean an bhfuil dáta faoi leith socraithe acu fós ach beidh sé iontach fiú ag iarraidh dul ó champas go campas anseo i DIT. An mbíonn oraibh dul go dtí na campais eile anseo? Well bhí táim anseo beidh cúpla léachtóir Okay. i rith na seachtaine mar bíonn go leor cúrsaí ann agus níl na seomraí mór go leor Okay. do sraith so Okay. Seo. Sin é agus tá sé an an-éasca like just ceithre nóiméad Sea. trasna an bhóthair tá sé thar. Sílim b'fhéidir gurb iad gurb iad Sráid Chaoimhín agus Sráid Aungier an dá champas is giorra dá chéile de na campais uilig. Ar thug sibh cuairt go fóill ar an gcampas nua i DIT, an campas i nGráinseach Gorman? An bhfuil ní raibh tusa ann Rónán ach ar céard a cheap tú féin, Grace? Tá sé go hálainn, like, tá sé an-nua-aimseartha agus tá go leor spás ann. Ach níl tú cóngarach le le cathair mar tá tú is ar imeall ar imeall na cathrach. Ar imeall na cathrach, sea. Ach tá sé an-chiúin agus nuair a bheidh like gach duine eile ann ceapaim go mbeidh sé i bhfad níos fearr mar nuair a bhí mé ann bhí sé an-chiúin. Sea. An-chiúin. Sea. Níl ach sílim 1,000 mac léinn ann faoi láthair ach de réir a chéile gach aon bhliain i ndiaidh do gach uile champas bogadh ann sílim go mbeidh 20,000 mac léinn ann ar deireadh. So arís beidh sé sin iontach tá sé gach éinne le chéile. Níl a fhios agam. Tá 's agam gur le DIT roinnt de na foirgnimh ach go bhfuil cinn eile ar cíos acu. So níl fhios agam an mbaineann Sráid Aungier leo, an é go bhfuil orthu é a dhíol nó b'fhéidir go díreach go dtiocfaidh deireadh leis an leis an léas. Níl mé níl mé róchinnte ach deirfinn go mbeadh suim ag an-chuid daoine an foirgneamh seo a fháil. Céard iad na rudaí is dóigh libh a bheadh oiriúnach sa bhfoirgneamh chomh mór le seo i lár na cathrach? Bhuel, is breá liom a bheith cóngarach le na bialann agus na caifé atá i lár na cathrach agus an Stiofán, Naomh Stiofán. Sea, Stiofán, sea, yeah, yeah. Tá sé sin an-deas ar na laethanta deasa nuair a bhíonn an ghrian ag teacht. Sin ceist an-mhaith, yeah. An an maith libh a bheith, you know, i lár na cathrach agus sibh mar mhic léinn ag an tríú leibhéal. An rud maith é sin? Ach nach bhfuil sé dainséarach just ó thaobh, oh, tá muid ag dul agus breathnú sna siopaí ar feadh uair a chloig nó tá muid ag dul ag an bpictiúrlann agus dearmad a dhéanamh ar an léacht. Tá an léacht tábhachtach. Yeah, no, sin ceart go leor, sin ceart go leor. B'fhéidir go n-iarrfaidh muid air. Yeah, tar trasna. Yeah, yeah, tá muid ar líne anois. Tar trasna, tar trasna. Abair hello. Tá sí faighte. Bhí muid go díreach ag caint mar gheall ar an Bhí muid go díreach ag caint mar gheall ar an bhféile iontach seo atá ar siúl i mBaile Átha Cliath an tseachtain seo, bhuel, le seachtain coicís anuas, Féile Imram. Ní raibh tusa ag aon rud go fóill, atá, ní raibh. Yeah, an raibh tusa ag aon rud? Ní raibh go fóill, no. Tú féin, an raibh? No. Mholfainn do dhuine ar bith atá ag, atá ag smaoineamh i gcomhair rud éigin a dhéanamh an tseachtain seo chugainn, tá ceolchoirm David Bowie as Gaeilge. Ok, rudaí iontacha. Yeah, yeah, agus go bhfuil, yeah, an dtaitníonn ceol David Bowie leat? Yeah. Oh, ná, yeah. Agus ar chuala tú mar gheall air seo? Yeah, is, yeah, tá siad, tá sé ar siúl sa Pavilion, an Amharclann an Pavilion ar an aonú lá fichead, so Dé hAoine seo, an Aoine seo, agus tá sé ag tosnú thart ar a hocht a chlog, tá roinnt ticéad fós fágtha. cruinniú ar ar Facebook. Yeah, yeah. Sin ach ní ní raibh ní raibh sé bainteach leis an Yeah, agus tá sé yeah, tá sé mar chuid den bhféile Imram agus um, you know, tá sé iontach. Cá bhfuil cónaí ort? Trasna an bóthar arís. Tá muid go díreach comhrá linn ar feadh uair a chloig agus beidh muid ag caint mar gheall ar, tá muid díreach tar éis a bheith ag caint le David Bowie as Gaeilge. Ceolchoirm atá ar siúl sa Pavilion i nDún Laoghaire an tseachtain seo chugainn. Ceapaim an tseachtain, an haonú lá fichead. Seo í Tanya, seo í Tanya Watson, tá sí an taobh eile den ríomhaire. Is is léachtóir le Iodáilis. Tá mé cúthaileach. Tá sí cúthaileach, fáilteach. Is léachtóir le hIodáilis í Tanya anseo in DIT. Céard atá ar bun agat sa Tara anseo? Margaíocht anseo. Ach yeah, see, tharla rud éigin san Ardteist so bhí Coláiste Tríonóide mar mo chéad rogha. Agus ansin bhí Arts, UCD agus ansin chuir mé síos margaíocht ach tá leibhéal 7 ar siúl agus tá mé ag d'éirigh sé Conas tá tú? Go seo duine éigin eile linn. Maith sibh. Cé thú féin? Maith, yeah. Conas an duit? Cé thú féin? Agus an duit? Oh, Dara, Dara Hibbert. Dara. Yeah, yeah. Is cur as duit Dara? Yeah, yeah. An bhfuil aithne agat ar a chéile? An bhfuil aithne agat ar Tara? Cén scoil School from Oh, okay. Páirc Uí Yeah. Yeah. Oh, okay. School from Seo, yeah, yeah. Iontach. Is céard atá tú ag déanamh anseo duit? Gnó idirnáisiúnta agus Fraincis. Agus Fraincis. Ah, thar barr. Nice. An bhfuil tusa ag déanamh teanga le do chúrsa? No, níl. Níl. Okay. An bhfuil tusa ag déanamh aon teanga le do chúrsa? No. No. Agus that mean an Fraincis? Yeah, tá ní Stephen an teanga so sin an fáth. An bhfuil caite agat sa Fhrainc? Well, níl mar mar dalta ach le mo chlann, yeah, bhí mé ann b'fhéidir well an samhradh seo chugainn agus Agus an bhfuil sibh an bhfuil sibh sa Ghaeltacht? Bhí, yeah, i Coláiste Camas. Yeah, yeah. An bhfuil sibhse sa Ghaeltacht? Níl. No. An bhfuil sibh ar Bunscoil agus meánscoil? Yeah, yeah. Cén bunscoil? Scoil Naomh Tá mo iníon anois ag freastal ar scoil. Yeah, tá sí ag Agus conas mar bhí acu? Go maith, yeah, yeah. Céard an bhfuil sibhse ag déanamh amhráin i bhfísí agus rudaí mar sin? No, ní raibh. Ní raibh sé ná No, just ag imirt spóirt agus ar fad trú Agus an ar theastaigh uait dul chun na Gaeltacht? No. No, níor theastaigh uait. No, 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 because is aoibhinn liom bia mo mháthar so Mar bhia do mháthair. Céard a cheapann sibh faoi na físeáin a dhéanann siad? Was it the físeáin? Oh, Lurgan. Yeah, DG Lurgan. An dtaitníonn na físeáin sin libh? Yeah, yeah. Like scoil is cuimhin liom ceann de na múinteoirí thaitin siad go mór le like gach uile lá chuir siad ar siúl sa rang gach lá so okay okay bhí sé so yeah mór le ceart go leor as I don't know. Yeah. Bhfaca sibh an ceann sin Edel an físeán nua atá déanta ag Edel? Oh no, ag ag Coláiste Lurgan siad ag canadh amhrán Edel. Yeah, bhí siad go Cén ceann? Cén cén amhrán? Oh yeah. Yeah, yeah. Okay. Yeah, yeah. Yeah, tá sé breathnaíonn sé an-deas. Yeah. So conas a thaitin DIT leat? Yeah, I mean more. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Okay, yeah, sure. Éinne atá ag éisteacht an bhfuil aon chomhairle agaibh? Aon chomhairle do dhuine ag teacht chun na teacht chun an choláiste den chéad? Agus ansin ag tá an múinteoir taobh thiar ag rá Maith thú, maith thú. Ná déan dearmad dul amach freisin le daltaí eile i do rang chun cairde nua agus teagmháil a dhéanamh le daoine eile i do rang. Sin é. Agus cad mar gheall ar chlubanna agus cumainn? Bhuel, bhí mé ar chéad Three Rock Rovers D'fhreastail mé den chéad uair 2 seachtain ó shin. Agus anois tá mé mar bhall, bhuel no, rinne mé iarracht an Cumann Gaeilge atá ar siúl in So chuir mé isteach ar sin agus is woman on one you. So ach sin, yeah, pé rud. An bhfuil aon chomhairle agaibhse do bhur mic léinn a bheadh ag smaoineamh dul ar choláiste? I'd say it's idirghníomhach sa choláiste, so déan iarracht, you know, so go oícheanta amach, tá sé sin go maith. Gan dabht. Agus so go just déan iarracht cairde nua a dhéanamh, seachas fanacht le gach duine a raibh d'fhreastal ar scoil nó aon rud mar sin, just déan iarracht, you know, cairde nua a dhéanamh, so. Nuair atá an seans agat. An bhfuil sé deacair nuair atá tú as Baile Átha Cliath agus nuair atá nuair atá do chairde agus do shaol anseo agus ansin tá saol nua agus cairde nua agus bíonn ag freastal ar gach duine nó an nó sin cuid den spraoi. Bhuel is féidir linn dul amach le daoine a bhí cairde liom ar scoil. So tháinig tú sa bhí TCD mar do chéad Yeah, bhí um, mar chuir mé síos yeah, chuir mé síos bheith san chéad rang ar liom é sin a fháil. Um, Tá mo dheartháir agus mo dheirfiúr, tá sí mar, tá sí an-pháirteach sa Chumann Gael i TCD. Um, yeah, ach ansin, tá mé, yeah. Agus an ach fuair tú DIT, Yes, tá tú sásta le do tá mé rogha. i bhfad níos sásta anseo i mo no, níos éasca níos lú anseo so rang níos lú so yeah agus níos míortha níos daoine so Is cuimhin liomsa nuair a bhain mé an coláiste ar an chéad uair, rinne mé Gaeilge in i nGaillimh, san Ollscoil i nGaillimh, agus chuaigh mé isteach sa sa churaclam nó saothar ar léachtanna móra millteanna agus bhí na curaclaim Agus tháinig mé ar scoil agus rinne 14 dhuine againn an Ardteist le chéile agus bhí muid like So just nuair atá tú anois bíonn sé deacair. So nuair atá na ranganna beag tá sé sin ar fheabhas tá sé i bhfad i bhfad níos fearr. Níos éasca duit like sa chathair go mór a bit like níos fearr a bheith mór na cathrach seachas so like. Yeah, cén t-am first Bíonn an Cumann Gaelach ag teacht le chéile gach cúpla seachtain le himeachtaí sóisialta agus Tá sé ar siúl ar an deireadh seachtaine bíonn an briseadh téarma ag na scoileanna so an chéad seachtain de mhí Sorry. So tá sé ar siúl ar an Déardaoin, Déardaoin, Aoine agus Satharn, Aoine is Dé Domhnaigh, agus beidh bus ag fágáil Baile Átha Cliath beidh na cumainn uilig ag dul síos le chéile. Beidh siad ag dul síos ceapaim maidin Dé hAoine, Dé hAoine, Dé Sathairn agus Dé Domhnaigh agus beidh siad beidh cúpla dream Coláiste na Tríonóide, UCD, DIT, Coláiste Phádraig, na daoine go leor ag teacht le chéile. Bhí sé iontach, bhí sé iontach an méid sin Gaeilge a chloisteáil agus bhí an méid sin daoine ann ó aoisghrúpaí éagsúla, bhí sé go maith. An raibh sibh féin ag an Oireachtas? No, ní raibh, no, no. Yeah, d'fhreastail sí ar an mbliain seo caite, so so dúirt sí go raibh sí liom, so I was like, oh, Thar barr, thar barr, bhí sé sin iontach. Agus go háirithe ar chloiseann tú daoine ó na ceantair éagsúla, cloiseann tú daoine agus Yeah. Yeah, yeah. Ah no, sin sin an craic is so good Bhí yeah, bhí bhí árasán ag an Brickor ann, bhí sise ina cónaí ann ar feadh cúig bliana. Is áit iontach, más duine cruthaitheach thú, sílim, is ceantar iontach é le bheith ag freastal ar rudaí. Cé chomh minic, cé chomh minic is a is a éiríonn leat dul trasna an dtéann tú go cinnte? Okay. Chuile bliain, chuile samhradh, iontach, yeah. Tá an tú riamh an t-am an bhfuil tú i mBaile Munna? No, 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 ní raibh. Bhí mé ar sé raibh, yeah. Sin an áit a bhfuil Oh, right, okay. Is an áit is saoire an bhfuil tú aon áit atá seo? Yeah, bhí mé d'fhreastail mé ar ceann ceann Yeah, yeah. Yeah, no, Ultra Festival. Split. Yeah, yeah, bhí sé go Yeah. Agus is go raibh sé 3 lá sa go raibh rud ar siúl so. Bhí sé ar Yeah, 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 sin an rud, yeah, so bhí sé sin ar Má tagann an aimsir leis nó bhí sé go Yeah, ní raibh an seans sin againn. Yeah, yeah, yeah. No, bhí Yeah, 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 yeah. Deir gur na háiseanna i bhfad níos fearr féin a trasna ansin ná mar a bheadh anseo an raibh. Yeah, is dócha go raibh 150,000 ansin. Ag an bhféile? Yeah. Wow. Yeah, yeah. So great. Bhí sé i bhfad níos mó ná Sziget. Yeah, sáite sé ollmhór oh God. Sé ar fheabhas. Agus cén saghas bannaí ceoil, cén saghas daoine a bhí ag freastal? So go bhí níos mó DJs ná you know, whatever. Bhí bhí Dave Guetta, bhí Martin Garrix, bhí Hardwell, bhí you know, bhí Martin Garrix, yeah, ar fheabhas. So tá sé go mór. An dtéann mórán daoine ó Éirinn? Yeah, bhí bhí yeah, chonaic mé chonaic mé go leor leor. Bhí na cailíní ar fad am rá bhí sé Idirthaisteal traenach interrailing. Yeah, so bhí na cailíní ar fad ar fad Agus cén áit a ndeachaigh tú aon áit eile nuair a bhí tú Yeah, idirthaisteal traenach? no, no, ní raibh mé ar Bhí mé díreach sa Chróit, so bhí mé sa dara agus sin fuair mé bus don ceolchoirm. Yeah. Agus an raibh tú féin ag idirthaisteal traenach? Bhí mé ar Cá háit a raibh tú? Ní ticéid. Yeah, chun dul ag taisteal. Okay. Yeah, yeah, rinne mé idirthaisteal traenach Well, bhí mar ach ní cheannaíomar ticéad, just chuaigh muid ó stáisiún go stáisiún agus bhí sé an-saor mar b'fhéidir dá dtógfá traein go mall san oíche nó b'fhéidir i lár an lár an lae bhí sé níos saoire agus ansin ní raibh muid faoi bhrú limousine agus daoine de lá nó thóg muid ar an am chun muid dul dul timpeall muid ar Prague agus Budapest agus Ar chuala sibh faoin smaoineamh seo atá ag an Aontas Eorpach, b'fhéidir, go bhfaigheadh gach déagóir, nuair a shroicheann siad 18 mbliana d'aois, go bhfaigheadh siad ticéad saor in aisce le dul ag ag idir ag déanamh idirthaisteal traenach. Ar chuala sibh faoin smaoineamh seo? Díreach don Eoraip, yeah, don Eoraip, más duine thú atá an ceapann tú go mbeadh sé sin mar smaoineamh? Yeah. Yeah. Ceapaim go háirithe daoine so tá na daoine b'fhéidir atá in Éirinn sa Spáinn agus sa Ghearmáin b'fhéidir go dtéann siad do shaol i dtír éigin nó rudaí you know bíonn siad ag taisteal níos minicí. train nó carr nó you know a thógáil just taisteal go tír eile. Yeah, the first, yeah. Níl an seans sin againn, yeah. Agus an bhfuil sé ar intinn agat mar an taisteal an áit ag dul chun na hAstráile nó Meiriceá ag obair nó ag saothrú? Sin é, yeah. So go Meiriceá Theas ar spéis agat sa dul. B'fhéidir le taisteal le do chuid oibre, an mbeidh tú ag leis an gcúrsa? Yeah, tá an Erasmus. Yeah, so actually rinne mo col ceathar an cúrsa. So cad é Erasmus? Do na daoine atá ag. Yeah, do na daoine nach bhfuil ar an eolas faoi. Erasmus ná ná mar dalta taisteal go tír so go roghnaíonn an coláiste b'fhéidir níl a fhios agam cén tír like say leat dul go leis an gcúrsa seo say leat dul go Canada, Meiriceá, is go faoin Eoraip ach say leat dul like ar feadh 3 mhí anseo ach nó say leat ar feadh na bliana dul agus staidéar tír tír Bliain, yeah, ach déanann siad so déanann siad 3 Yeah, rinne mo dheirfiúr thaistil sí go dtí an Ostair ar feadh ar feadh bliain. So déanamh gnó agus Gearmáinis. So thaitin sé sin go mór leis anois tá mé ag iarraidh an rud céanna a dhéanamh. So ba bhreá liom dul go Meiriceá. Yeah, b'fhéidir Nua Eabhrac nó rud éigin sin. Yeah. Yeah. Agus beifeá ann ar feadh semester amháin, yeah? Mar chuid de do chúrsa. Yeah, semester, yeah. Yeah. Yeah, ní bliain amháin. Agus cé fút an bhfuil Cén bhliain sa tríú bliain? Sa tríú bliain? Agus cén áit a bhfuil tú? So is féidir leat dul ar ais go Sin iontach. Sin fíormhaith. Agus an bhfuil tú ag déanamh Gearmáinis? An bhfuil Gearmáinis agat? An féidir leat a bheith beo i mBeirlín gan gan Ghearmáinis? Is féidir. Má bheadh bheifeá ag ceapadh b'fhéidir go mbeadh Gearmáinis ag teastáil uait. Bhuel is cathair an-domhain leis an Ghaeilge. Sin spéisiúil. Agus an bhfuil aon ollscoil ansin nó institiúid ar institiúid agatsa le taisteal chun Meiriceá le le bheith ag déanamh do chúrsa? An bhfuil rogha den Yeah, tá roghanna difriúil. Mé ag smaoineamh ar b'fhéidir ceann is coláistí like tá liosta ar an. Ar an idirlíon tá sé like cén áit le dul sé like is féidir dul go dtí an tSeapáin is féidir leat ach no tá mé ag iarraidh dul go Meiriceá so is féidir leat well is féidir dul go Canada Quebec is féidir dul go Florida is féidir dul go Nua Eabhrac Okay, leis le pé coláiste atá nasctha le DIG. Yeah, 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 sin yeah. So tá go leor leor roghanna. This one faoin Eoraip, just deich mé díreach ar Meiriceá agus Canada so tá go leor eile. Agus an tríonófar idir GO-anna freisin an Oh yeah, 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 no, it's mór liom, yeah, yeah, breá liom sin, yeah. Tá níos níos deise maith nuair atá tú féin. Yeah, yeah, seachas Bhí saoire. Go leor d'imigh go leor daoine go Canada an bhliain seo mar mar go raibh siad like well ar pé rud but yeah d'fhreastail siad an just an samhradh seo just imithe Agus cén fáth go dtaitníonn margaíocht? Cén fáth go spéisiúil dom? Well, rinne mé gnó gur srán chéile leis go rinne gnó agus Thosaigh sé ó sin agus ansin rinne mé col ceathar d'fhreastail sí ar an gcúrsa céanna 2 bhliain ó shin agus sí lear Is dócha just tá sé like is féidir leat sin probably like rud is mó faoi so gach gach saghas post gnó yeah Is cuma cén áit a bhfuil tú ag obair. Yeah, yeah. So i gcónaí tá sé isteach gach saghas gnó mór nó mór eile so yes níor thaitin eolaíocht nó aon rud mar sin So bíonn rud céanna ar bun agat san méid sin. Yeah, súil agam. Yeah, yeah. Is bhfuil aon áit ar intinn agat le dul ag obair nó aon áit go mba bhreá leat dul ag obair? No, ní go fóill ar aon nós. B'fhéidir áit mar AIG. Ollmhór. Yeah. Yeah. Tá fíor den margadh. An bhfuil post páirtaimseartha ag duine agaibh? Bíonn sibh ag obair? Bíonn, tá post agatsa. Ní, no ní, no, níl ceann agam. Is tá, tá mé ag lorg ceann eile. Níl ceann agam go fóill. Agus céard a dhéanann tú, Rónán? Cén cineál oibre? Post páirtaimseartha. Oh, right, oh, right, okay, yeah. An bhfuil an féidir leat a bheith beo gan a bheith ag obair páirtaimseartha? An bhfuil sé deacair? Yeah. An-deacair. An-deacair. So go, like, níl 's agam sí i bhfad níos fearr d'airgead féin bheith agat i gcónaí. Yeah, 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 it's because pé rud a dhéanamh, léim amach aon uair is mian leat, pé rud a cheannach, you know, níl tú, like, you know, níl tú breathnach ar do do mham nó do dhaid san airgead a thabhairt duit. So yeah, sé an-deacair gan, yeah, like go háirid a bheith like i lár na cathrach tá go ag iarraidh roinnt like bia agus go ag iarraidh dul amach. Is é sin deacair. Yeah. Agus dá mbeadh dá mbeadh in ann margaíocht a dhéanamh ar an nGaeilge, conas is féidir, an bhfuil job maith a dhéanamh, an féidir, conas mar is féidir breis margaíocht a dhéanamh ar an nGaeilge? Cén fáth a ndéanann siad sin? Tá sé go maith. Anois like déanann siad oíche Dé Máirt sa Chonradh. So sin an pé rud sin go maith cos is go Téann sé gach aon lá, tá sé TCD agus tá sé is breá leis an nGaeilge agus tá sé ag déanamh staidéar ar an Ghaeilge faoi láthair so sé téann sé go dtí Conradh gach aon lá Máirt agus so good tá sé go maith like chuir mé ceist ar na cailíní ach like like muna labhraíonn siad Gaeilge they're like no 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 níl mé ag dul níl mé ag dul yeah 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 and I'm like no it's piece of craic like níl ort gach uile focal a rá as Gaeilge you know just cúpla focal joke b'fhéidir Gaeilge a rá nó rud éigin mar sin b'fhéidir go bhfuil spíce ag rá anseo No, yes. Spéis ag daoine. Tá sibh fós ar bhur gcompord leis an teanga. Fiú i ndiaidh, you know, daoibh a bheith anseo ar feadh bliana. So comhrá mar seo i ndáiríre ó mé scoil so bliain Single, eh? Yeah, yeah, yeah. So, well, labhraím Gaeilge sa bhaile le mo dheirfiúr. Really? Okay. Cén aois í do dheirfiúr? Bliain is fiche. Bliain is fiche, Yeah, okay. yeah, yeah. So, agus tá sí, like, agus mo dheartháir, well, d'fhreastail an tá deartháir agam freisin agus tá sé níos sine arís agus ní really labhrann sé Gaeilge. Ach, like, uaireanta nuair nach bhfuil, like, is mó na meá agus ar siúl agus má tá rún againn faoi rud éigin, you know, labhrann like, Gaeilge le chéile. Mar an uair is fearr in é úsáid ná nuair atá tú thar thar lear. An sampla leat ina raibh tú ag iarraidh, oh, caithfidh mé seo a rá sin Yeah, is uair amháin, like, sa, actually sa Chróit ansin, bhí mé le mo chara, just an bheirt againn agus chéad oíche, gur thánamar ann, bhí muid sa, céard é Yeah, yeah, so bhíomar á lorg agus ansin, anyway, fuaireamar an brú agus ansin chuamar chun bia a fháil agus bhí, bhí like, taobh amuigh bhí suíochán agus bhí fear like bhí deichniúr fear is dócha suí taobh anseo just ag fanacht ar an iarraidh you know tugann taxi abhaile leo ach bhíodar ag ól ag an am céanna agus tiomáint so I was like uh, and then they're like taxi taxi and then so as Gaeilge ansin dúirt mise agus mo chara Lily uh, like no chance anseo like no ní bhfuil an taxi ann or like nuair nuair nach bhfuil fhios like an bhfuil an price i gceart sa siopa nó i sa margadh ar éigin just like an bhfuil siad like ag insint scéal yeah so tá sé á like gur taisteal just just nuair atá tú comhrá a dhéanamh b'fhéidir faoi rud éigin agus nach bhfuil tú ag iarraidh é a rá os ard agus tá sé feidhmiú ag mar sin correct. Taisteal freisin an ceapann daoine á is Meiriceánach thú nó Sasanach thú. Yeah, Sasanach go mór. Is Éireannach thú agus tá mo theanga féin agam agus you know yeah. Sasanach go mór. Oh, it's the rud is yeah, yeah, no way. No, no, no chance. Agus sin bíonn bíonn an rud sin ar nós an ad was it an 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 fógra sin i gcomhair Carlsberg you know speak some Irish was it Yeah, yeah, yeah. sin tá sé nós sin teastaíonn muid yeah. Yeah, níos airde. Is go bhfuil piece of crap. Sea, yeah. Yeah, tá tá meas ar Éireannaigh thar lear. Yeah, Well, yeah, tá. ceapaim, yeah. Yeah, go mór, yeah. Yeah, cé go cé go bhfuil b'fhéidir uaireanta nach bhfuil cáil ró-iontach orainn freisin ó thaobh óil agus rud Yeah, yeah. Tá gach tír, yeah. Tuigeann daoine go bhfuil go bhfuil spraoi linn agus go bhfuil craic linn Yeah, agus yeah. rudaí mar sin, yeah. Yeah. Yeah, yeah. Cosúil le seo, níor bhuail muid riamh lena chéile ach braithim go bhfuil aithne agam oraibh anois ag an bpointe seo. Agus an mbeidh sibh ag úsáid Gaeilge níos mó anois le linn bhur n-am anseo? Yeah. Yeah. Yeah, no, níl. Tá sé tar éis féin so. Tar éis uair a chloig. Yeah, tar éis uair a chloig just nach raibh air. So bhí an Cumann Gaelach in an grúpa na mac léinn bhí sé beidh imeachtaí ar siúl i mbliana. So bhí sé sin go maith agus beidh grúpaí tínú. Yeah, yeah, chuir mé email sin. Is í tá na focail níl siad á draft go tapaidh is a bhíodar like do you mean like those go an focal sin. Uh, yeah, no, tá mé ag iarraidh bhí mé ag iarraidh dul inniu ach níl cén t-am a bhfuil sé ar siúl inniu. Tá rang agam anois ag a dó go dtí a. Tá nóiméad fágtha againn den chomhrá. Sílim tá glaoch ar ais orainn. Ach tá sibhse ag baint sult as saol an choláiste agus Oh yeah. yeah agus tá sé maith deis le páiste an rudaí agus yeah yeah agus an deis sin a thapú. Yeah. Sé sin nó daoine nua, foghlaim rudaí nua, tá sé thar barr. Yeah. An eagraíonn bhur meánscoileanna ócáidí le cineál le cuireadh a thabhairt do iar-mhic léinn teacht ar ais agus bualadh lena chéile ar thug sibh riamh aon rud a d'eagraigh Coláiste Scan? Oh yeah, bíonn bíonn yeah bíonn déanamh an an Nollaig yeah. Oh an Aonach Aonach na gCarad yeah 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 yeah. Yeah so bhí sé sin ar siúl yeah. Dia cairde! Oh, iontach. Ok. Um, yeah, maith sibh, bhí an-chomhrá ar siúl agaibh don uair a chloig sin. Iontach ar fad, an-láidir. Cá bhfuil sin cé tá comhrá le Síomha? Yes, this is Síomha. Yeah, tá mé anseo in oifigí Chonradh na Gaeilge ar Shráid Fhearchair i mBleá Cliath. Okay. Yeah. Ar mhiste libh fanacht just nóiméad amháin, tá mé chun cuireadh a chur ar aghaidh chuig an chéad grúpa eile agus is féidir libh eh, b'fhéidir just hello a rá leo. Um, so an chéad grúpa eile ná Coláiste an Eachréidh i Contae na Gaillimhe. Oh yeah, Coláiste an Eachréidh. Yeah. So ba cheart go mbeidh siad ag teacht isteach i gceann nóiméad anois. Okay. Oh, Coláiste an Eachréidh, an ea? Dia daoibh! Dia daoibh Coláiste an Eachréidh! Hi, tá sibh linn, tá sibh linn. Ok, deirimid slán anois a DIT, go raibh míle maith agaibh lads, maith sibh. Ok, slán libh. Yeah, oh, sin mise. Hi, Barbara, an ea? Dia daoibh, conas tá? Iontach agus tú féin? Iontach ar fad. Ó Choláiste an Eachréidh. Seo í fear tí, Niall Ó Gríofa. Dia duit. Mise Síomha. Hi, is mise Niall Ó Gríofa, tá tú le Coláiste an Eachréidh anseo i Baile Átha an Rí. Is mise an cathaoirleach an Ghaelbhratach chomh maith is mise an MC don lá álainn seo. Ar dtús báire, Amy agus Molly Hi, Colin. Cén fáth a ndeachaigh Agus céard a bhí ar siúl? Ar bhain siad taitneamh as? Céard a bhí an rud is taitneamhaí? Lads, gabh mo leithscéal. An féidir liom cur isteach oraibh ar feadh nóiméid amháin? An féidir liom iarraidh oraibh ar fad bailiú le chéile ionas gur féidir liom pictiúr a ghlacadh sular thosnaíonn sibh? So gach duine bailiú le chéile os comhair an ceamara ansin. Iontach ar fad. Ok, so fanfaidh muid just nóiméad faoi dhó. An féidir le daoine ar chúl seasamh in airde so is féidir liom sibh a fheiceáil? Seas suas na daoine taobh thiar. Iontach. Ok, an bhfuil an ceamara socair? Foirfe lads. Haon, dó, trí, comhrá. Sibh réidh? Haon, dó, trí, comhrá! Iontach, go raibh míle maith agaibh. Ok, ar aghaidh libh. Maith sibh. Bhí siad le aon duine cailleadh. Is céard a cheap tú dóibh? Agus bhain siad taitneamh as an lá. Ceart go leor. Bhuel anois tá amhrán againn le Lia Tosacán na bhfuil cúpla ceist agam ar dtús. Conas is ainm don amhrán atá againn? Mo Ghile Mear. Is dóigh go bhfuil sé Cad é? Mo Ghile Mear. Ok. Agus ar ghlac tú páirt in aon chomórtas nó aon rud? Ní, bhuel, chan mé ag bainis mo aintíní. Ceart go leor. Go n-éirí leat. Seal go rabhas i mhaighdean shéimh, Is anois im bhaintreach caite thréimh, Mo chéile ag teacht ó dhon go droim, De bharr na gcnoc is uile gcéim. Sé mo laoch mo ghile mear, Sé mo théas ar ghile mear, Suaith ná síl ní bhfuarthas féith Ó chuaigh i gcéin mo ghile mear. Bímse buan ar bord gach ló, ag caoi go cruaidh 's ag tuar na ndeor, mar a scaoileadh uaim mo bhuachaill beo, 's ní riabh tar tuairisc uaidh mo rí. Sé mo laoch mo ghile mear, sé mo théas ar ghile mear, Suaith ná síl ní bhfuarthas féith ó chuaigh i gcéin mo ghile mear. Maith thú Leah, bhí sin, bhí sin ar fheabhas. Anois tá daltaí againn ón chéad bhliain, tá cúpla ceist agam dóibh. Seo. Yeah. Eva, Liadán, Benjamin, Caroline, Cúpla ceist agam. Hi guys, conas tá mo chathaoir? Conas tá? Maith. Conas bhfuil sibh ag socrú isteach sa scoil nua? Maith liom é. Agus cén ábhar a bhfuil sibh chun piocadh? Ceann cé fútsa? Eacnamaíocht Bhaile. agus ceol agus gnó. Agus féin? Gearmáinis, gnó agus oidhreacht. Iontach. Ealaín, gnó agus ceol. Ceol, ealaín agus bia. Ceol, acmhainní agus gnó. Adhmadóireacht, miotalóireacht agus b'fhéidir gnó. Adhmadóireacht, miotalóireacht agus gnó. Gearmáinis, gnó agus teanga. Iontach, roinnt ábhar ansin. Cén bunscoil ar tháinig sibh as? Aon cheann ar tháinig sibh le chéile? Aon daltaí ar tháinig libh, ar tháinig aon duine anseo le chéile? Sibhse atá Cén caitheamh aimsire a bhfuil agat san fhéile físe? Ag léamh. Gach spórt. Gach spórt. Imríonn tú rugbaí nó? Iománaíocht. Spórt? Cén cén sórt? Ag iománaíocht, peil agus sacar. Seinm an chláirseach. An chláirseach? Oh yeah, beidh ceol go maith agat. Gleacaíocht. Judo freisin agus gleacaíocht. Imrím iománaíocht, sacar, peil Ghaelach agus rugbaí. Le club? Gleacaíocht, aisteoireacht agus ceol. Ag canadh? Yeah. So is í sibhse ag déanamh ceoil? Yeah. Ok, ar fheabhas. Go raibh maith agaibh guys, sin sin é. Maith agaibh. Anois tá daltaí againn ó bhliain 3, tá siad chun labhairt linn faoi cluichí ríomhaire. Siad anseo. Matthew. So tá daltaí bliain 3 ag tíocht anois. So Evelyn, bhí tú socraithe suas taithí oibre faoi láthair, nach bhfuil? Socraigh mé. Cén chód a dul? Beidh mé ag dul go dtí an Cógaslann i Walsh's Cógaslann i mBaile Locha Riach. Sea. Agus cén tréimhse ama a bheas tú ansin? Beidh mé ag caitheamh 2 sheachtain ansin thart ar mí na Samhna. Agus tú ag súil go mór leis? Táim! Beidh sé go maith chun píosa taithí oibre a fháil mar níl aon phost faighte agam cheana féin. Bhfuil tusa as Baile Locha Riach? Is as, ach cónaím píosa beag amuigh as, cónaím i sráidbhaile beag darb ainm Kilchreest. Kilchreest, oh go deas. So seo againn an tríú bliain, so tríú bliain nuair a Tríú bliain, céard seo? Na lads a bhí, na lads a bhí. Is féidir. féidir libh ar fad suí le chéile sin ceart. Leis suíonn sibh ar gach taobh nó Is féidir le cailíní faoi chomh maith. Trí bliana ceisteanna. Ok guys, sibhse chun labhairt liom faoi chluichí ríomhaire, an ea? Ok, so cluichí ríomhaire. Cad é an cluiche is fearr libh? Bhuel, is é Luíochán an cluiche is fearr liom. CS GO is níl maith. Imríonn sibh ar an ríomhaire nó ar an Xbox? An Xbox. Ar an ríomhaire. Ar an ríomhaire. Orthu ar an ríomhaire ach tá cairde agam trasna an bhóthair tá siad ar console agus an So imríonn sibh like an X cúpla cinn ní ach amháin. Ceart go leor. Céard a cheapann tú faoin HTC Vive? Vive? Cad é sin? Tá sé rud ar chuir tú do cheann agus chuir tú é isteach sa ríomhaire nó Xbox agus is féidir leat é a fheiceáil agus thart ar So mar rud éigin tríthoiseach nó rud éigin? Ok, so mar an na na spéaclaí a chuireann ort agus tá tú beagán siclithe. Tá ceann agat? Ach ar triail sibh é? Agus cé chomh maith? €800. €800. Ceann web. Ó níl seo ach amháin le haghaidh an ríomhaire. An féidir leat é a chur leis an Xbox nó. Yeah. Oh ok. Ceapaim tá ceann le haghaidh an fón freisin. An fón, ó sea, tá ceann a chuireann tú isteach in do spéaclaí. Tá sé an-chostasach, yeah. An praghas níos ísle. Bhfuil aon chairde agat le ceann? Níl, yeah, sin an-chostasach. Cad é an chéad chluiche ríomhaire a d'imir tú sin? Ceapaim, níl mé cinnte ach ceapaim go raibh nuair a bhí nuair a bhí mé sé bhí DS beag agam. Tá DS, sin fós ar ais. Bhfuil sé fós agat? Níl a fhios agam, ceapaim gur dhíol mé. Dhíol tú é, cé mhéad a fuair tú leis sin? Níl a fhios agam, ní go leor. Cúpla euro. Yeah. Is fút a thairg. Ceapaim go bhfuil sé an cluiche céanna, tá sé fós Cén ceann? An cluiche Mario. Ó, cén ceann eile? Ó, sin. Yeah, agus bhí bhí sé agam nuair a bhí mé sé freisin agus bhí sé an DS, tá an DS agus an cluiche fós agam. Tá sé fós agat. Imríonn tú go fóill é? Ní go leor. Bhfuil fhios agat cá bhfuil siad? Níl fhios. Cá bhfuil siad? Bhí mé sé nó thart ar sé bhí fón agam ach bhí sé rómhall. Cluiche, like an seo cluiche ar an bhfón? Sea, ach bhí sé an-sean an fón so bhí ar nós carr ann agus ní raibh. Carr ann, bhí ag tiomáint nó? Sea. Ok. Ach ní raibh sé rómhall. Ní raibh sé, ok, mar rás nó rud éigin. Sea, bhí sé cineál Agus bhfuil Wii rud éigin agus bhfuil sin an-spórtúil chomh maith. Tá ceann sean agam. Tá sean, sin beagán ró-shean anois an Wii agus an Nintendo agus an DS. Gheobhaidh tú méid airgid le haghaidh é? Bhuel, níl a fhios agam mar tá siad like an-sean. An-sean. Tá sé chun aon console nua a fháil cosúil leis an Tá mé ag iarraidh PS4 a fháil ach caithfidh go leor go leor. Tá sin an-chostasach freisin nach bhfuil? Bhuel níl sé chomh like níl sé chomh costasach anois agus nuair a tháinig sé amach tá sé tá sé thart ar like €250 le haghaidh an chéad lá agus tá sé in ann é a fháil like i bhfad níos saoire dearfach. Agus imríonn sibh le chéile a bhí? Mar Well níl níl tú in ann imirt le Xbox agus PS4. Níl like níl ní níl siad um Ní cheanglaíonn siad le chéile. No ní cheanglaíonn siad mar tá like um níl siad ní dhearna an PS4 agus Xbox díol le chéile. Oh is as gnóanna difriúla yeah tuigim tuigim. Ok go raibh maith agaibh lads. Anois tá cailíní ón tríú bliain againn. Conas tá, cailíní? Is féidir libh brú isteach píosa. Yeah. Tar isteach píosa. Isteach píosa. Ah, oh, ceist agam. So, uh, sibhse ag labhairt faoin tríú bliain? Conas bhfuil sé ag dul faoi láthair? Go maith? Tuirseach, tuirseach. Um, so, uh, cé chomh fada is a thugann like bhur obair bhaile? Ná braitheann sé ar an lá. De ghnáth ar Dé Luain b'fhéidir uair go leith nó ar an Chéadaoin agus Déardaoin b'fhéidir beagnach 2 Gàidhlig. Cé faoi na deireadh seachtaine? Ó, tá sin. Lá amháin. Cé faoi staidéar? Bíonn sibh ag déanamh roinnt staidéir go fóill. Tá mé ag tosú anois. Yeah. Cad é an ábhar is deacra as an ábhar ar fad? Mata? Sé den ardleibhéal ar fad? Yeah. Agus conas é sin? Baineann sé taitneamh as an nó sé ródheacair don Is maith liom mar freagra an freagra. Yeah, mar freagra an freagra. An ceapann tú gur rud maith é an Teastas Sóisearach? Ag fáil scrúdú sa tríú bliain, nó bhfuil sé ró-luath chun é a. Bhuel, is féidir, déanann sé, like, tá sé ullmhú le haghaidh an Ardteist. Yeah, leath amach. Agus céard faoin an Teastas Sóisearach nua? Is sé an chéad bhliain leis an Teastas Sóisearach sin. Seo é Béarla. I Béarla, sin an t-aon cheann a bhí ar athrú. Tá sé cineál difriúil le ní faigheann tú an méid céanna am chun do pleananna a thaispeáint agus Mar níl na blianta eile bhí dhá bhí dhá pháipéar agat le déanamh ach anois tá díreach páipéar amháin agus tá sé dhá uair. Tá cúpla áit gur caithfidh sibh freagraí gearra a scríobh nach bhfuil? Agus tá teastas scoile atá ag dul leis. Yeah, nach raibh oraibh taifead a dhéanamh ar rud éigin ar taitníonn leat nó rud éigin. Agus bhfuil roinnt den teastas déanta agaibh roimh actually suíonn sibh ag déanamh an scrúdú? Sea, tá 4 píosa déanta suas againn agus ceart déanamh anois air seo. Agus bhfuil sin faoin gcéad den teastas nó téann sin i gcomhair do ghrád? Téann sé le haghaidh an teastas scoile. An teastas scoile, so tá sin beagán difriúil leis an teastas. An sin an t-aon ábhar a athraigh? Sin é. Ach tá sibh ag baint taitneamh as an tríú bliain anois ar ndóigh. Idirbhliain, an idirbhliain an bhliain seo chugainn. Yeah, beidh sin amach, beidh sin amach. Ok, go raibh maith agaibh guys. Anois tá an darna bliain againn. Bhuaigh mé an faoi 13 craobh chontae. Cén spórt é sin anois? Rugbaí? No, iománaíocht. Iománaíocht. Agus bhuaigh muide an craobh chontae faoi 14. Oh, faoi 14. Faoi 13 agus faoi 12 an bhliain seo caite. Agus inis dom faoin spórt taobh istigh den scoil, tá sin fáil Bhuel, tá. Tá cluiche agaibh. Bhí cluiche peile againn ach chaill muid. Ah, cé cé bhí an scór agus an. Bhí sé sé nó seacht bpointe. D'éirigh mise go maith. Yeah, ah, yeah. Bhain sibh taitneamh as. Yeah, tá muid an-taitneamh. Bhfuil an darna bliain seo anois? Tá Aisling agus Niamh linn anseo chomh maith. Suíonn Aisling, Niamh agus Rachel síos ar an bhfeilm seo. Go maith leat. Go maith leat. Hi Fanny, conas tá? Ok, tá sibhse ag labhairt faoi imeachtaí scoile nach bhfuil? Nó spórt, spórt. Imeachtaí tar éis scoile. Imeachtaí tar éis scoile. Agus cén saghas imeachtaí a bhfuil sibh ag déanamh? Eitpheil agus rugbaí. Sin istigh den scoil nó lasmuigh den scoil? Na gadaí, bíonn traenáil ar an lá agus. Imríonn tú le haghaidh club lasmuigh den scoil nó bhfuil sin leis an scoil? Leis an scoil. Tar éis an scoil. Imrím peil Ghaelach, sacar, camógaíocht. Seo ar fad lasmuigh den scoil le clubanna? Conas conas a n-éiríonn tú leat sin ar sin? Go maith. Céard céard sibhse tá damhsa agus a bhíonn damhsa ann. Inis dom faoi sin. Déanann mé ballet le Cardiff Dance Academy agus déanann mé dhá uair sa tseachtain Dé Máirt agus Dé Sathairn. Tá sé an-mhaith. Cé go raibh níos tusa ag na gasúir déanann mise gasúir an bhaineann tú taitneamh as? Ó tá sa freisin, yeah. Tá roinnt daoine againn sna gasúir agus an bhaineann sibh taitneamh as na imeachtaí sin ar fad? Agus ar mhaith libh aon imeacht nua a thosú? Eitpheil, sa scoil nó lasmuigh den scoil? Cén fáth nach imríonn tú? Níl mé go maith Níl tú níos fearr. This is smaller unit, yeah. Oh, agus bhfuil aon imeachtaí ba mhaith libh tabhairt isteach sa scoil a dhéanann sibh laistigh den scoil? Cosúil le damhsa nó Gleacaíocht. Gleacaíocht, yeah, yeah, sin a chur le ceol, ceol sa chéad bhliain leis a chur. Tá siad amach as sin, yeah. Ach sin atá. Dhéanfadh siad le haghaidh na Teastas Sóisearach ar ceol. Okay. Is féidir leat a dhéanamh lasmuigh den scoil ceapaim. Oh yeah. Like it's seans a bhfuil. Ach faigheann tú marcanna breise san Ardteist. Yeah, is féidir leat é a dhéanamh san Ardteist freisin. Is féidir. Agus inis dom faoin Peil Ghaelach, an raibh aon comórtas nó aon. Tá muid sa chraobh in aghaidh Baile Chrónáin ach na fir uile anseo. Cén am sin? Tá is léir go bhfuil foireann iontach agat má tá siad sa chraobh. Faoin gcasúr ar raibh sibh aon campáil? Ní maith leat an campáil? Ní maith leat an campáil. Cén fáth? Níl an fuar agus yeah má tá sé ag cur báistí yeah. Is maith liomsa. Cé faoi like dul ag dreapadh sléibhe nó rud éigin? Yeah, cé fútsa? Maith leat campáil? Yeah. Cé faoi nuair atá sé fliuch agus gaofar agus fuar. Is maith leat é. Cé faoi dreapadh sléibhe chomh maith? Sea, taitníonn sé liom. Léim imeachtaí a dhéanann sibh sa ghasúr a bhuann like fiú mar raibh fiú like foireann gasúr agus scoil like campáil ar an deireadh seachtaine gan a bhfuil Magadh ar nós cailín. Anois tá ceol againn le Sorcha agus Stiofán. Tá siad anseo. Cúpla ceist agam daoibh ar dtús. Yeah. Yeah. Yeah, yeah, okay. Okay, guys, cad is ainm don amhrán ansin liom? Arm Seacht Náisiún. Cad é? Arm Seacht Náisiún nó Seven Nation Army. Agus ar athraigh sibh an amhrán seo go Gaeilge? Sea. An raibh sé deacair? Ní raibh. Cé chomh fada is a thóg sé? Timpeall leathuair. Leathuair chun an amhrán a fháil? An amhrán fhada é? Ní sé rófhada. Rinne mise cúpla rud yeah. Sin é. Agus gur ghlac sibh páirt in aon chomórtas nó aon rud? Ghlac, yeah, anuraidh ghlac muid páirt sa chomórtas Scléip. Conas a d'éirigh sibh leis sin? Níor éirigh linn tar éis an chéad rud ach bhí an-chraic againn. Ceart go leor. Agus cé chomh fada is a bhfuil tusa ag seinm an guitar? 4 bliana anois. 4 bliana? Agus an maith leat ag seinm an guitar? Is breá liom é. An bhfuil aon ceol, seinneann tú aon cheol eile? Aon uirlisí eile? Yeah, aon uirlisí eile. Dord guitar beagáinín, na drumaí, an dord guitar, yeah. Agus drumaí agus an feadóg stáin. Feadóg stáin, cé chomh fada is atá tú ag seinm an feadóg stáin? Níor sheinn mé 2 bhliain. 2 bhliain. Cé fútsa, Sorcha? Aon uirlisí? Seinnim píosa beag guitar ach níl mé chomh maith. Agus bhfuil banna nó rud éigin agaibh? Cosúil le dhéanann sibh cleachtadh. Ok, ceart go leor. Ar aghaidh libh. Féidir an seacht náisiún léir Agus tá mé ceann slán féin ar labhair liom faoi. Scéal ag gach aon duine, tá fhios ag gach duine faoi. Tá fhios agaibh sin nach bhfuair am agus má bheireann mé oraibh seal tabharfaidh mé duit. Níl tú ag iarraidh é sin a chloisteáil, sin é anois. Is mar chrá tá siad ag rá bhaile anois. Agus tá mé ag cur fola díreach os comhair Dé. Freagra na focail ar fad uaim is ní maróidh mé. Is tá siad ag rá abhaile anois. Maith sibh ar fad, bhí sin ar fheabhas. Go maith agaibh guys. Anois tá daltaí againn ón idirbhliain, tá siad chun labhairt linn faoin cheoldráma. Dia dhaoibh. Conas tá? Inis dom faoin cheoldráma atá sibh ag déanamh faoi láthair. As Gaeilge? Ceart go leor. Agus bhfuil tá an aisteoireacht ar fad trí Ghaeilge sa bhliain ceart go leor. Agus bhfuil sibh ag baint taitneamh as? Inis dom faoi sin. Tar éis na scoile. Léigh príomhcharachtar anseo. Seo fad. Harry agus tá mé ceann de na carachtair féideartha atá ag Sophie. Agus teastaíonn greannmhar agus neirbhíseach agus bím beagáinín míchompordach nuair atá mé ag labhairt le daoine eile. Is mise Rosie, sin cara Ivana an agus mise agóide Tá mé beagáinín ciúin agus níl mé really greannmhar. Agus conas a bhfuil an damhsa don páirtnéirí agaibh don roinnt cé chomh damhsa ná sa cheoldráma? Déanann muid é uair amháin sa tseachtain ar líne. Ach bhfuil cé chomh méid damhsa againn sin sin fíor Gach amhrán gach amhrán cé chomh méid damhsa Delphine cé chomh fada sa bhaile na cheoldráma go léir. Bhfuil sibh ag iarraidh bheith ag áitiú le Baile Baile Átha Cliath sa halla. Bhfuil roinnt cleachtaidh déanta agaibh cheana féin? Cé chomh fada is fágtha? An mbeidh sibh réidh? Agus bhfuil sibh ag baint taitneamh as an idirbhliain? Sin príomhrud seo ceann rud mór ar chlár. Agus céard fút Ciarán, cé tá tusa? Fós sa damhsa agus an ceol. Bhfuil oraibh aon amhrán a chanadh sibh féin, ar libh féin nó bhfuil sibh ag fad ag canadh le daoine eile? Solo. Le chéile? Cén amhrán sin? Ag damhsa leis. Tá sé ag damhsa. So beidh sé just ag seasamh i lár stáitse ag breathnú ar a chéile. Agus sin an guitar? Ní seinnim é ach beidh ar daoine ag úsáid iad sin. Ceart go leor. Agus cé fútsa? Aon amhrán? Ach amháin le Dominiú le Vince Daoine eile cúla chomh maith. Agus an bhfuair sibh na páirteanna a bhí uaibh? Sibh sásta le páirt? Fútsa Fionn, an raibh páirt uait? Ní raibh. Cén fáth? Bhí tú sásta ag déanamh an damhsa? Bhí céard faoin cheol? Maith leat iad. Bhfuil na hamhráin ar fad ar eolas agaibh? Fós, céard faoi na línte sin fágann ábhar. Agus céard faoin bhfuil an éadaí feiceáil ar agaibh cheana féin agus an faoi na propanna go bhfuil ar déanamh chun stáitse a Agus an raibh siad síos ag an halla cheana féin ag déanamh Tá sé fada seo scoil ag an am. Agus cé Cé mhéad cé mhéad oíche a bheidh sibh ag déanamh? Tá súil agam go bhfuil sé. Agus inis dom nó faoin phróiseas just go ginearálta aon rud. Bhfuil siad chun ach amháin iad a chrochadh timpeall Bhaile Átha an Rí nó bhfuil siad chun crochadh iad timpeall Gaillimh nó ceantar áitiúil nó ar nós sin? Agus bhfuil bhur gclann ar fad chun sa Cé mhéad cé mhéad cé mhéad sacar a bhfuil ann? Bhfuil páirt ag gach duine nó cúpla duine sa chúlra? Cé mhéad príomhpháirtí ann? Och, ní cé hiad na príomhaisteoirí eile? Duine a bhí ar an an cé hí sin? Donna. Sin do mháthair. Ok. Stiofán. Cé é sin? Nó seisean ceann de na haithreacha eile. Agus cé hé an athair eile? Sam nó Sam. Cé sin? Seán. Agus cé hiad na cailíní amháin eile? Tá Alana sin mo chara. Sin príomhaisteoir eile. Agus bhfuil siadsan ag baint taitneamh as? Cé fút? Bhfuil ort aon rud a dhéanamh? Tú mar Chana. Ach is maith libh an chaint agus an damhsa agus gach rud. Bain taitneamh iontach. Go Maggie. Anois bhfuil daltaí eile ón chéad bhliain againn? Níl ach an séú bhliain, tá an séú bhliain ag labhairt ceapaim anois. Buachaillí an darna bliain, ceart go leor. Conas tá? Maith agus tú Bill? Maith go maith. Sin an chéad duine ag cur ceist ormsa. Cad is ainm duit? Is mise Máirtín Ó Cadhain. Rory Ó Dónaill is ainm dom. Diarmuid Ó Eacháin is ainm dom. Colm Ó Nualláin is ainm dom. Níl fiú fhios agat ainm féin. Agus tá sibh ag spórt, tá sibh chun labhairt faoi nach? Sea, sin é. Cén saghas spóirt a bhíonn sibh? Rugbaí. Rugbaí. Rugbaí ar fad, eh? Aon spórt eile? Iománaíocht. Soccer. Soccer. Soccer agus rugbaí. Agus peil. Agus peil chomh maith. Well, no, imrím, imrím like chuile spórt. No, níl. Imrím like chuile spórt is féidir liom sa scoil, sa scoil ach taobh amuigh den taobh amuigh den scoil ní imrím ach soccer agus bhí mé á imirt cúpla bliain eile ach stop mé an bhliain seo. Raibh tú ag imirt rugbaí nach raibh? Bhí píosa ó shin ach stop mé like 2 bhliain, 3 bliain ó shin. Cén fáth stop tú? Nuair a thosaigh tú oh no, cén fáth cén fáth ar stop tú? Mar bhí sé an-leadránach mar ní raibh ann ach An rugbaí leadránach? Mar ní raibh ann chun tag rugbaí so ní raibh ní raibh bhí sé an-leadránach. Bhí mé an-taitneamh as. Bhuel, thosaigh mé sacar nuair a bhí mé 4 bliana d'aois agus rinne mé suas go dtí bliain ó shin mar bhí like ní raibh aon foireann mar bhí go leor daoine ag téigh go dtí clubanna eile. Agus thosaigh mé peil nuair a bhí mé thart ar 5 nó 6 agus tá mé fós ag imirt peil. Cén fáth nár thosaigh tú sacar arís? Ó, mar ní raibh go leor daoine ag imirt. Ok, so. So, ní raibh Cén áit a raibh tú ag imirt sacar? Ó, bhí mé Sa cheantar. Ó, tosaithe. Ó, sna tosaithe. Yeah. Cá raibh tusa ag imirt? Rugbaí? Cá raibh tú ag imirt? Sa rugbaí, bhí mé ag winger. Ceart go leor. Cad fútsa? Á, imrím iománaíocht. Iománaíocht, aon spórt eile? Sa scoil, d'imir mé rugbaí an bhliain seo caite, ní imrím mé an bhliain seo. Agus is Imrím spikeball freisin. Leis an scoil. Leis an scoil. Céard faoin iománaíocht, imríonn tú sin lasmuigh den scoil? Agus istigh, agus sa scoil. Bhfuil bhfuil foireann iománaíochta ag an scoil? Tá. Inis dom faoi sin. Tá sibh ar fad ag imirt iománaíocht leis an scoil? Tá mise agus Diarmuid. Bhuel, uaireanta nuair atá imreoirí ag teastáil, imríonn mé. Bhí sé ach amháin an chéad bhliain nó an dara bliain suas Dara bliain suas go dtí an So an chéad So scoil sóisearach an agus ansin é dom. Fuair muid go dtí an cluiche ceannais an bhliain seo caite ach chaill muid an cluiche sin. An raibh aon chluiche agaibh go fóill? Ní raibh thosaigh muid traenáil an Aoine seo caite. Anuraidh bhí muid ag imirt cluiche rugbaí agus Leis an scoil. Yeah, leis an scoil in aghaidh an Tech ceapaim. Agus bhí muid ag imirt le haghaidh thart ar, bhí sé like ceapaim go raibh sé 20 nóiméad an taobh agus bhuaigh muid Sin rugbaí anois. Yeah, rugbaí, bhuaigh muid thar thart ar 3 pointe go dtí 35 go dtí muidne. Ní spórt ar Níl spórt seachas rugbaí. Rugbaí lasmuigh den scoil. Cén foireann? Baile Locha Riach. Maith leat é. Spórt. An raibh aon chomórtas a ghlac sibh páirt i nó aon rud? Ní fós. Céard faoi just aon aon cairdiúil, aon chluiche cairdiúil? Díreach cluiche cairdiúil, bhí ceann amháin ach rinne mé dearmad ar an foireann eile. An bhfuil fhios agat an scór, an raibh an bua agaibh? Yeah, bhí bhí an bua againn ach rinne mé dearmad ar an scór. Bhfuil an bhfuil foireann maith agaibh? Níl foireann maith agaibh ach fuair sibh an bua. Sea. Céard fútsa? Foireann maith iománaíocht ag an scoil. Bhí foireann maith iománaíocht maith. Scoil, yeah. Mar bíonn gach duine i Baile Baile Átha an Rí ag imirt iománaíocht. Sin an like spórt. Ach é sin tá sé peil. Agus Agus is as sin mé. Agus an mhaith libh aon spórtanna eile a thosnú? Bhí mé ag smaoineamh chun dul ar ais go dtí an rugbaí ach is am déanfaidh mé é nó. Yeah, bhí sin maith, bhí sin maith. Bhí sin fun. B'fhéidir smaoineamh faoi dul chuig soccer. Sa scoil nó lasmuigh den scoil? Sa scoil. Céard faoi eitpheil nó spikeball? Yeah, imrím go léir spikeball. Bhí sin ar raibh aon cluiche agat No, anuraidh bhí cluiche in aghaidh Rayfield i Baile Átha Cliath agus Bhuaigh muid, bhí comórtas freisin i i Scoil Naomh Bríd i Baile Átha Cliath agus fuair muid go dtí an cluiche ceathrú ceannais agus chaill muid by ceapaim 2 phointe in aghaidh scoil ó Cathair na Gaillimhe. Agus le aon spórt nó dúirt sibh cén spórt go raibh sibh ag iarraidh thosnú? Bhí tosú sacar arís, b'fhéidir an bhliain seo chugainn. Cén fáth? Bhfuil níos lú de chairde Yeah, ceapaim go mbeidh foireann arís againn mar tá go leor daoine ag iarraidh dul ar ais. Foireann maith acu anois? Bhuel, bhuel níl, ach ag na like aoiseanna eile tá. Cén fáth nach, cén fáth nach bhfuil foireann maith acu? Mar bhí Rory ar an bhfoireann. Yeah. Bhí foireann maith nuair a d'fhág Rory. No, no, no. Yeah. Mar tá siad, tá, tá, tá muid, i mo aoisghrúpa, tá muid, bhí muid ag imirt, ag imirt in aghaidh sibh agus bhí sibh Cén aoisghrúpa é seo? Faoi 15. Faoi 15. Agus anois tá sibh sa like chéad division nó muidne. Bhí sibh faoi 16 i mbliana nó bhí sibh Faoi 15. Faoi 15 anois. Faoi 16. Agus bhfuil cé faoi golf an bhfuil sibh golf leadóg Well imrím Ní spórt é golf. imrím leadóg. Imrím galf like ag nuair atá mé ag na deireadh seachtaine má tá mé ag iarraidh má tá leadrán orm i Baile Locha Riach. Yeah. Ach imríonn tú galf? Bhuel ní ní really imrím é, like buailim an liathróid. Oh, okay. Leadóg boird nó rud éigin. Oh yeah, sure. Tá bord leadóg boird déanta. Bhuel tá bord leadóg bid yeah, it's bord leadóg boird. Thóg sé bord leadóg boird sa bhaile as adhmad agus imrím mé le mo dheartháir. Imríonn sibhse leis, bord a. Seo sa bhaile. Go maith. Cén fáth ar thóg sé ceann? Bhuel bhí Gan bhuel. no bhí leadrán air agus nuair atá leadrán air just Thógann sé rud éigin. aon rud. Ar chlár. Maith libhse leadóg boird. Yeah, is maith le gach duine. Imríonn sibh in aon áit. Sa halla sinsir. Sa halla, ok. Bhuel ach imrím píosa beag leadóg sa samhradh. Leadóige? No, yeah, leadóige. Sa samhradh? Yeah. Cén fáth nach- Mar Cén fáth nach leanann tú ar aghaidh tríd an bhliain ar fad? Oh, mar tá sé just like kind of Leadránach? Eh, yeah, I don't know. Cén fáth ar imríonn tú ag an samhradh sin é? Mar níl aon rud eile like le déanamh agus Níl aon rud. Tosaíonn tú an sacar arís nó imríonn tú rugbaí? Imrím rugbaí agus peil. I rith an tsamhraidh chomh maith? Ah, yeah. Nó stopann sé le haghaidh an tsamhraidh? No, yeah. Stopann rugbaí le haghaidh an tsamhraidh. Ní Sin a bhíonn peil. No, leanann peil ar aghaidh. Imríonn tusa peil? Oh no, imrím uaireanta sa pháirc i Baile Locha Riach le mo chairde, imrím frisbee. Frisbee? Yeah. Imríonn sibh aon spórt le chéile? Leis an scoil, sea. Rugbaí, gach duine anseo ag rugbaí. Tá muid uilig ó like ceantar difriúil, tá mé ó Bhaile Átha Cliath. Agus dúirt sibh go raibh foireann rugbaí ar ag an scoil ar líne. Sea, tá. Agus ach ní raibh aon cluiche agaibh go fóill. Níl, tá muid ceangailte leis an Texas mór mar ní raibh a ndóthain daoine acu so. Cé go mbeidh as ar scoil nó? Tá níos mó againn ná. 15 duine. Cén áit? Níl go mbeidh Yeah, a bheith sna Rocks agus Is maith liom an wave. Soccer, cén áit is maith libh ag imirt? Ó, ní imrím soccer. Ní bhacaim le soccer. Ar bhinse. Tá mise i lár binse. Agus bhí muid, bhuel, is breá linn go léir spórt. Yeah. Oh yeah, tá sé. Sa bhaile, tá thart ar like, thart ar 7, 8 capall. Yeah, cónaím mar fear you see, so. Here. Ó tá, tá thart ar 250 caora againn. Céard? Ó tá, tá, thart ar 20. Agus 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 an mbíonn tú ag marcaíocht ar chapall féin? Ó sea, téim amach ag ag huntáil sa gheimhreadh. Sa gheimhreadh? Sea, ar mo thaithí. No, níl aon mharcaíocht ar siúl sa Ní samhradh. bhíonn aon marcaíocht. Bíonn tusa ag marcaíocht ar chapall? Yeah, like tá capall ag mo chairde agus an téim go dtí an teach. Agus ní bhíonn mé ach uaireanta bhí mé ag déanamh Tá mé bhí mé ag déanamh díospóireacht. Díospóireacht, ní spórt é sin. Tá sé. Déanann ficheall. Ó yeah, déanaim é. Tá, ó yeah, tá cluiche. Tá ficheall, tá sé great. Níl sé sin socraithe. Yeah, Tá sé tá an ficheall, tá seomra seomra dó gach lá. Yeah, seomra dó gach uile lá. Imríonn sibh ar pháiste? Sílim go bhfuil sé níos fearr ná. No, ní cheapaim go bhfuil, no. Tá Johnny Lyons an níor imir mé go fóill a chuid. Ó tá níl, níl, tá sé. Tá sé like an duine is measa. Níl a fhios agam cad bhfuil sé ag caint faoi. No, Ní téann cailíní ach tá sé Tá sí Ó, le gach duine, gach duine. Dó Níl cead bliain a haon ach níl níl Ligeann muid iad isteach. Oh, sure. Tá sé Oh, no. Oh, no. Tá sé suas tá sé suas an réal. B'fhéidir díospóireacht nó Well, bhí mé ag díospóireacht le ar an bus le no, bhí mé ag díospóireacht ar an bus le Dúsca Deirdre sa Tríú agus anuraidh bhí mé le Gráinne sa Tríú. Bhí mé ag Tá sé just píosa craic. Just píosa craic le mé ar caint. Tá mise like tá like thart ar 20 cé mhéad atá déanamh ag dul? Tá mé seo captain le haghaidh an iománaíocht faoi 13 ach tá sé sin thart. No, no, sa Yeah, faoi 13. Diarmuid Okay, Ramogi lads. Anois tá daltaí a bhliain a haon againn an dream eile. Guys, it's not. Ok, chun na ceisteanna. Conas a bhfuil sibh ag socrú isteach sa scoil? An bhfuil sibh ag baile taitneamh ann? Agus cén ábhar a bhfuil sibh chun piocadh? Cé fútsa? Cad is ainm daoibh agus cad is ainm duitse? Doireann. Cé fútsa? Rihanna. Sophie. Go leor. Agus yeah, anois cén cén ábhar a bhfuil sibh chun piocadh? Bhfuil sibh go léir ag roghnú fós? Cúpla seachtain. Líníocht. Ealaín agus ar bhaile. Líníocht agus ealaín in aghaidh a chéile. Cén bhfuil líníocht ann? Agus céard faoi ealaín? Agus ar bhaile. Líníocht agus ar bhaile. Céard faoi do Gearmáinis. Ó níl sibhse ag déanamh aon teanga bhfuil ar Fraincis Agus céard fútsa? Ceol Agus níl sibhse ag déanamh ceoil? Tá, an brón cad atá sa cheol? Ceart go leor. Agus cén bhunscoil ar tháinig Riabhach. Riada. Riada. Gaelscoil Dara, bhí mise i Gaelscoil Dara. Agus an raibh aon dalta eile ar tháinig libh? Bhuel tháinig sibhse le chéile. Naonúr eile sa rang ar tháinig leat? 8 buachaill. Ach tháinig cailín amháin ar ndóigh. Cé cé fútsa? Cé? Dóigh Is cé tú sa rang? Caoimhe, Ceart go Is cé fútsa? Tháinig aon duine eile sa Ghaelscoil Dara? Triúr eile. Gary agus Nilsson. Agus an bhfuil aon chaitheamh aimsire agaibh? Duine na Gaillimhe agus Mise Michael Capel agus seinnim an violin. Bhfuil capall agat sa bhaile? Níl, ach tá cara agam agus tá capall aici agus múineann sí mé. Tú ag déanamh ar feadh tamaill é? Sea. Go maith leat é? Sea. Cé fútsa? Tá mé ag scoil le bheith ag snámh. Ag snámh. An mhaith leat traenáil thosnú sa scoil nó rudaí? Bhí sin mar bhí sin snámh bhí sin. Cláirseach. 8 mbliana. Tá léirigh sin atá go bhfuil tú ag ceol ar Cé fútsa? An feadóg. Sin atá faoi na leanaí. Líníocht. Ó, an sin atá faoi na leanaí. Ok. Inis dom faoin feadóg dúirt tú. Nach tú ag seinm sin leis an scoil? That's for that. Agus cén fáth ar thosaigh tusa ag imirt an chluiche seo? Thosaigh sé sa scoil so uirlis ar seinm so bhí pléisiúr agat. Bhfuil na daoine eile go bhfuil fhios agat aithne agat ar ar seinm an chluiche seo? Yeah, cúpla duine. Cúpla rud. Agus tusa, is maith leat ceol? Yeah, tá mo dhaid, seinneann sé an pianó go proifisiúnta Cúpla rud. agus tá mé ag iarraidh a fhoghlaim. Ar mhúin sé duit conas an pianó a sheinm? Píosín beag ach níl liom de cúpla píosa. An maith leat an pianó nó ní maith? Tá i bhfad níos éasca ná an violin. Ceart go leor. Ach dhéanann tú an violin, cé fad is atá tú ag an violin? Díreach thar bliain. Bliain. Agus bhfuil tusa ar foireann snámh nó cén rud? No, just bliain agus. Is maith leat mar caitheamh aimsire é? Ok. Agus bhfuil aon rud eile gur mhaith libh tosnú nó gur mhaith libh aon rud a thosnú sa scoil nó just just an foireann foireann snámh go maith? So club ealaíne b'fhéidir. Club ealaíne. Ceart go leor. Like banna ceoil. Banna ceoil. Agus tá ceol agaibhse mar rogha an gcuid seo níl sé againn. Inis dom faoi sin, tá sin maith. Tá sé maith. Libh canadh. Tá faoi damhsa, níl sé damhsa nó aon rud. Seinneann sibh aon uirlis sa rang ceoil nó ach amháin an canadh? Díreach thosaigh muid na don tréimhse feasta ceoil. An amhrán sin? An amhrán é? No, díreach thosaigh muid an tréimhse feasta. Ó, ceart go leor, ní ach thosaigh sibh ach bhfuil an dream eile é shampla, sé 4 seachtain sé 3 seachtain sin tá ar é rang ar Ok, go maith agaibh guys, lá eile. Go maith agaibh guys. Agus an Lee, Seán, Jack agus Keelan. Ceart go leor, conas a bhfuil sibh ag socrú isteach sa scoil? Maith libh é? Cén ábhar a bhfuil sibh chun dul? Adhmadóireacht, miotalóireacht agus muileann. Adhmadóireacht agus miotalóireacht. Adhmadóireacht, miotalóireacht agus ceimic freisin. Ó, mar an gcéanna. Ealaín, miotalóireacht agus eacnamaíocht. Eacnamaíocht, seo atá sin. Eacnamaíocht bhaile. Gnó, miotalóireacht agus eacnamaíocht bhaile. Agus cén bhunscoil ar tháinig sibh as? Tháinig mise as Gaelscoil Iarlatha. Gaelscoil Iarlatha. Gaelscoil de hÍde. De hÍde. Misneach eile. Misneach. Gaelscoil Riabhach. Ó, níor tháinig sibh le chéile. Bhuel, ar tháinig aon dalta le chéile? Tháinig ceathrar eile. Ceathrar eile. Seisear eile. Seisear eile. Beirt. Beirt. Agus cén caitheamh aimsire a Leis an scoil nó taobh amuigh den scoil? Ar mhaith leat é a thosnú laistigh den scoil? Píosa peil Gaelach agus bhí mé ag obair le ríomhairí. Ag obair le ríomhairí? Like, you know, Ag tógáil, ag tógáil ríomhaire. Ar thógann tú do machine féin? Sa bhaile? So duine sa bhaile a dhéanann sin leat nó thosaigh tú féin? Sin iontach. Go tusa. Iománaíocht agus Imríonn tú leis an scoil? Lasmuigh den scoil? Bhfuil tú ar foireann? Naomh Tomás. An maith leat é? Go tusa. Bhí mé ag códáil. Ag códáil? Ar ríomhaire? Sin ar ríomhaire. An maith leat é sin? Is maith. Bhí an le foireann nó rud éigin mar sin? Tá mé le foireann sea. Le foireann? Cúpla rud ó tharla. Ó, thuigim, thuigim. Céard faoi aon chaitheamh aimsire eile gur mhaith libh tosnú? Nó fiú foireann ríomhaireachta, bheadh siad maith mar bhfuil siad ag déanamh rud éigin, rud éigin faoi ríomhaireacht sa scoil. Sa idirbhliain b'fhéidir go mbeidh blas agaibh ríomhaireacht a dhéanamh. Bheadh sin go maith. Céard faoi iománaíocht, an maith leat iománaíocht leis an scoil? Céard faoi rugbaí nó golf nó golf? Sibh ar aon foireann eitpheile nó spikeáil fiú? Ar mhaith libh tosnú? Cén fáth nach cén fáth nach bhfuil sibh ar fóireann? Céard faoi ar mhaith leat aon aon rud a dhéanamh leis an scoil eitpheile nó an maith leat é sin? Bhí tú ag imirt ag am lóin nó? Ní maith leat é. Céard faoi liathróid láimhe, bíonn sibh ag imirt liathróid láimhe ar fad. Maith leat sin. Ar fad, bíonn sibh ar fad ag imirt sin. Bhí na buachaillí ar fad sa bhliain ag imirt sin. Aon duine scoil. Aon duine atá an-mhaith. Bhí sé bhí siad ag imirt ag imirt in aghaidh like an tríú bhliain agus an ceathrú bliain chomh maith. Conas conas a bhain sé sin. Bhí na bua agaibh. An raibh siad ag imirt roimh tháinig sibh chun scoil? So ní thosaigh siad an bhliain is an manga bhí siad chun leanúint leis. Rugbaí soccer bhí siad ag imirt soccer ar fóir. An aghaidh club soccer bhí cén club? Ok, sin faoi bhuainte agus níl tú tú ar an foireann scoile? Ó níl le haghaidh an chéad bhliain ach bhfuil tú chun thosú sa darna bliain b'fhéidir? Bhí agus tú chun leanacht ar aghaidh sin. Maith leat an soccer. Is céard fút arís? Ó, just bhí mé ag scríobh píosa peil Gaelach. Píosa peil Gaelach. Bhfuil tú bhfuil foireann chéad bhliain peil Gaelach? Tá. Agus tú deir sin? No, mar ní raibh mé ansin chun. Ah, ní raibh tú ann an traenáil nó anything. Ah, okay, go leor. Tú ag iarraidh thosú arís though. Céard fút arís? Iománaíocht. Iománaíocht. Agus níl foireann an chéad bhliain? Bhfuil? Tá. Tá, ach ní maith liom é. Ní maith leat é. Bhfuil mórán ag imirt iománaíocht sa scoil? Mórán? Bhfuil bhfuil a lán daoine ag imirt? Níl. Níl. Cé mhéad? Triúr nó ceathrar nó ceathrar? Tá níos coitianta. Spórt. Yeah. Níl. Tá ní maith. Ach an comhdháil sin iontach. Is faoi léig ag iománaíocht léig. Teanga eile againn. Tá ar tá tá sin nach bhfuil ach níl siad sa Ghearmáinis. Is féidir chun é a ach ach é cén ceann seachas sa bhaile nó cén ceann? Cén ceann bhfuil cé go bhfuil Gearmáinis in ann? Ceol. Agus cén ceann is sin sin le go leor cén ceann feidhm le go leor agus cén ceann is ní Ghearmáinis. An maith leat Gearmáinis? Bheadh sin deacair i gcás eile. Maith libh an Fraincis. Bhfuil sibh sásta go bhfuil oraibh an Fraincis sin nó bheadh sibh ag iarraidh rogha idir Fraincis agus Gearmáinis nó bhí an rogha sin againn ní raibh mise ceart. Is maith libh an Ghaeilge. Is an Fraincis anois. Maith agaibh guys. Bhí sin iontach. Maith agaibh. Dia daoibh cailíní. D'aistrigh sé ar an phost go Gaeilge. Ó, tá sé fada. Conas a bhfuil sin ag dul? Ar bhain sibh taitneamh as? Inis dom faoi na imeachtaí atá sibh chun eagrú, raon imeachtaí. Beidh muid ag obair ar an Ghaelbhratach a bhaint amach don tríú nó ceathrú uair. Ceathrú bliain. Ceathrú bliain. Yeah. So chun é sin a bhaint amach beidh muid ag obair ar fillteán. Úsáideann muid OneNote le haghaidh an fillteán sin. So faoi láthair beidh muid ag obair le haghaidh, or ag obair ar Gaeilge 24. So tá sé cineál mar faigheann tú Ó Oirle, ó daoine agus tá ort Gaeilge a labhairt le haghaidh 24 uair. Gan stad. Gan stad. Fiú nuair a chodladh. Brionglóidí a bheith as Gaeilge. Agus bhfuil sibh ar fad chun é sin? Tá. Bhfuil aon daltaí sa scoil chun é? Ceapaim go bhfuil. De ghnáth déanann go leor daltaí é agus bíonn imeachtaí ar siúl do na daltaí sin i rith an lá sin ach ceapaim go mbeidh an méid is mó i mbliana chun é a dhéanamh mar tá an-suim ag daoine An bhfuil? Agus tá a lán daoine ón chéad bhliain againn. Bhí gach duine páirteach leis sin ón chéad bhliain don séú bhliain. Bhfuil rogha acu. Tá rogha acu. Ach go hiondúil, you know, piocann siad chun é a dhéanamh mar is píosa craic é. Sea, bhí. Agus bhí tú le Gaeilge ar scoil ar ndóigh. Sa bhaile anois leis. Agus an bhfuil aon imeachtaí eile? Beidh lá lá geansaí amárach le haghaidh ól, caithfidh gach duine, bhuel, caithfidh chomh fada is gur féidir, caithfidh gach duine geansaí spóirt a chaitheamh. Sin ar fad is dócha go Agus bhfuil sibh ar fad chun glacadh páirt leis sin? Bíonn an scoil ar fad. Bhí sé go deas lá bheith ann gan éadaí scoile ar feadh cúpla mí. Agus fiú like mar na múinteoirí Tá sé greannmhar mar am na múinteoirí. B'fhéidir go bhfuil cúpla troid idir na clubanna éagsúla. Beidh seó na Nollag againn. So bíonn gradam againn le haghaidh mar shampla tinreamh go dtí an Nollaig agus. le haghaidh na marcanna scrúdaithe, ansin bíonn daoine Bhí go leor deiseanna ar fáil do na daltaí a bhí ar dhéanamh ag DAC lá a raibh tréimhse ó mhí Meán Fómhair go dtí mí na Nollag. Agus bíonn daoine ag fanacht cuid talún so bíonn a lán amhránaithe againn sa scoil agus sílim cúpla daoine a dhéanann damhsa Gaelach. Bhí sin bhí sin an Ceann amháin nuair a Is an damhsa Tá sí go maith. Seo bhur gcéad bliain ar an Bhí gach duine ag obair le chéile ní raibh Yeah, foireann cinnte agus tá súil agam sa sé mar an gcéanna gach bliain. Tá mé mar caipiléir. Agus d'imir muid d'imir muid cluiche Well bhí ar mé a míniú so bhí gach bhí duine amháin ó ón choiste ar gach foireann but any Agus bhí just ceisteanna ann agus tá tú ag freagairt agus bhí am againn don ceisteanna. Sea agus ansin bhí daoine chun na ceisteanna a Yeah agus bhí múinteoirí chomh deas chun pizza a fháil agus seacláid te. Bhí bhí lá uafásach bhí sé ag cur báistí so nuair a tháinig siad isteach bhí seacláid te acu agus bhí sé an bhí sé an-deas. Bhí sé an-suimiúil chomh maith le mapa don chaisleán agus don cheantar. Agus bhí muid bhí an caisleán leanaí Nach raibh sin ar fad faoi Ghaeilge nach raibh? Bhain sin an-mhaith. Ní raibh an Ghaeilge ag daoine an scoil roimh an turas Nach raibh? Ní raibh an Ghaeilge. Ach rinne siad an-iarracht. Bhí an Ghaeilge sa scoil mar ábhar mór. Agus tá coiste Gaelach acu so tá siad déanamh iarracht. Níl siad ag labhairt leo. Agus tá siad súil gach tiocfaidh siad ar ais in Raibh mé Hi! Conas ar éirigh libh? Maith, bhí sé iontach. Yeah, bhí mé ag breathnú air, bhí sibh chomh eagraithe, míle buíochas as ucht é sin ar fad lads, bhí sé iontach ar fad. Ar bhain sibh taitneamh as? Bhain, bhain, bhí sé iontach. Yeah, yeah, no, tá mé an-bhuíoch as sin, caithfidh mé a rá, slua den scoth. Agus thaitin an ceol liom, thaitin an comhrá liom, bhí ábhair éagsúla agaibh. Yeah, an-mhaith ar fad. Ar ghearr mé isteach ar chomhrá a bhí ar siúl agaibh ansin, ar tí críoch a chur leis right now? Bobby. Ok, ar fad. So tá mé just ag fanacht ar an gcéad scoil eile. So más mian libh just fanacht ansin ar feadh nóiméid amháin, sure is féidir libh comhrá a dhéanamh liomsa ar feadh ar feadh nóiméid má tá sé sin ceart go leor agus tá mé just ag fanacht ar an gcéad scoil eile. So an chéad scoil eile ná Coláiste Pobail Osraí i gCill Chainnigh. So Táimid ag dul ar fud na tíre inniu agus ar fud an domhain mar beidh muid i Los Angeles anocht freisin leis an gcomhrá. Bhuel, ní beidh mise, faraor, beidh mise anseo san oifig ach beidh an comhrá ag dul go Los Angeles anocht. Ceart go leor. Maith thú, Cathaoirleach, an-jab déanta agat ansin. Leis an chomhrá seo, más ceart go leor. Beidh leat léim isteach ar an rud. No, oscail an rud ansin. Brón orm, gabh mo leithscéal. Tá Dara chun labhairt libh anois. Hello. Hi. Tá sin mé cloisteáil? Bhí arís. Ansin. Okay. Brón orm, Síomha an-ghnóthach ansin. Conas tá sibh, chairde? Maith, conas tá? Tá mé iontach, yeah. Bhain an-sult as an lá. Ar bhain sibh sult as an gcomhrá? Brón orm? Ar bhain sibhse sult as an gcomhrá? Tá sibh an-eagraithe. Iontach, bhí sé ar fheabhas. Bhí sé an-mhaith. An seo an t-aon slot atá agaibh nó an bhfuil sibh chun níos mó ama a dhéanamh? Brón orm, níor chuala muid é sin arís. Yeah, is féidir linn coinneáil ag caint. An mbeidh sibh ag glacadh páirt sa níos mó nó an seo an t-aon slot atá agaibhse? Scoil eile. Scoil céanna nó scoil scoil eile? B'fhéidir más rud é go thagann siad le chéile. Grúpa mór gan scoil agus dúirt siad go raibh siad fós ag labhairt lena chailíní as an seanscoil. B'fhéidir scoil Ghael. Hi lads, tá Darach saghas cúthaileach ansin. Tá sé gnóthach, a deir sé. Cá bhfuil an scoil eile? Tá an scoil eile déanach. Bhíodar ag glacadh páirt inné freisin, rinneadar an rud céanna ag a 3 a chlog inné chomh maith agus bhí just bhí bhí is dóigh liom go raibh siad sa bhialann agus bhí just na boird ollmhór le feiceáil agus bhí siad ag imirt Scrabble agus Monopoly as Gaeilge. Bhí an-mhaith. Is féidir linn leanacht ar aghaidh ag labhairt más más maith libh. Yeah, más miste libh, actually, bheadh sin iontach. Go on, ar aghaidh leat, cuir faoi agallamh arís iad. An bhfuil amhrán againn? Tá amhrán eile againn má sin tá sin ceart. Oh, perfect, leanaigí ar aghaidh, leanaigí ar aghaidh. Níl sé cleachtaithe againn go fóill. Seo seo an chéad uair a bhfuil muid ag caint ar Cá bhfuil m'intinn? Le na Pixies. Iontach ar fad, maith sibh lads. Má tá tuilleadh ábhar comhrá agaibh, is féidir libh leanúint ar aghaidh mar tá just deacrachtaí teicniúla ag an chéad scoil eile. So an bhfuil ábhar eile agaibh? Ullmhaithe? So tá muid in ann fanacht beo ar líne go dtí beagnach 3:25 agus sin beidh orainn imeacht mar beidh an scoil ag críochnú. Yeah, but fanfaidh muid beo ar. Tá sé sin togha, sin iontach, bhí sé an-chabhrach ar fad dá mbeadh sibh é sin a dhéanamh. Yeah, cinnte, cinnte, gan aon fhadhb. An bhfuil sibh sásta sin a dhéanamh dom? Tá, tá. So, Stiofán. Iontach ar fad. Ok, leanaigí ar aghaidh, a chairde. Beidh mé i dteagmháil libh i gceann cúpla nóiméad, ok? Go raibh maith agat oibre. Tá mé ag obair i siopa ceoil i Gaillimh, isteach sa chathair. Agus beidh tú ann ar feadh tréimhse cé chomh fada? Tréimhse dhá seachtaine. An-mhaith. Agus an bhfuil tú ag dul a bheith ag díol nó? Níl mé cinnte cad a bheidh mé ag déanamh ansin go fóill ach beidh mé amach mar a thosaigh mé ag obair. An-mhaith. Agus Amy, céard a rinne tusa le taithí oibre anuraidh? Anuraidh bhí mé ag obair i comhlacht a dhéanann priontáil ar T-léinte. So le haghaidh aon rud a bhí T-léine ag teastáil uainne, fuair muid é ón chomhlacht sin. Agus cinn Gaeilge iad seo nó cinn Béarla? Bhuel, cinn, aon cinn gur maith leat. Rinne an scoil seo cinn Gaeilge leo agus bhí bhí mé in ann cabhrú leis an mháistir chun iad sin a dhearadh. So Muireann, tá tusa sa dara bliain i mbliana, tá an-difear ón chéad bhliain ar cén bealach? Bhuel, tá na ranganna níos deacra agus tá an caighdeán níos airde san obair. Agus an bhfuil níos mó obair baile? Tá, agus tá sé níos deacra freisin. Rachel, céard fútsa, an bhfuil difríocht mór idir bliain a haon is bliain a dó? Sea, éisteann tú a lán faoin, bíonn tú ag éisteacht a lán faoin Teastas Sóisearach agus bíonn tú ag ullmhú a lán agus tá difríocht mór sna Sorcha, i do thuairim, an raibh aon difríocht mór idir bliain a haon agus bliain a dó? Ok lads, tá dea-scéal agam. Breathnaím cur isteach oraibh arís. Tá dea-scéal agam, tá an scoil eile théis teacht ar ais. Tá siad beagnach anseo. Bhí fadhbanna acu leis an leathanbhanda, so deacrachtaí ar fud na háite, fud na tíre inniu. Diarmuid, an bhfuil tú linn go fóill? So, ba mhaith linn gach faoi ó Choláiste na Iarracht domhanda. Go raibh maith agat Coláiste an Eachréidh, iontach ar fad. Ok. Fágaimid slán libh, go raibh míle maith agat Barbara. Slán libh, slán libh lads. Coláiste Pobail Osraí, bhfuil sibh linn? An bhfuil sibh ábalta mé a chloisteáil Coláiste Pobail Osraí? Yeah? Oh, hi! Fáilte romhaibh, fáilte romhaibh. Iontach, maith sibh, lads. Nach bhfuil Narelle anseo inniu, níl? Níl, ok. Well, leanaigí ar aghaidh agus bígí cinnte gur féidir liom sibh a chloisteáil, so bígí deas glórmhar agus na cluichí sin á n-imirt agaibh. Agus an féidir le gach duine, féidir gar a dhéanamh dom, an féidir le gach duine breathnú ar an camera, gach duine le chéile, tá mé ag iarraidh pictiúr a fháil díbh. So, haon, dó, trí, comhrá. Sibh réidh? Haon, dó, trí, comhrá! Iontach ar fad, go raibh míle maith agaibh. Ok, ar aghaidh libh agus imir bhur gcluichí. Hi lads, bhfuil sibh glan suas? Maith sibh, Orlin arís agaibh i gColáiste Pobail Osraí. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as, táimid an-bhuíoch ar fad as an ardchuid sin a dhein sibh agus is cinnte gur bhaineadar gur bhain sibh taitneamh as agus tá sé ar fad ag dul i dtreo an churiarracht a shárú so Cuir scéal chugaibh agus an churiarracht sáraithe againn. An-jab déanta agaibh. Ar bhain sibh taitneamh as? Bhain? Ok, fágfaidh mé suas ag cairde mar beidh orm ceann nua a dhéanamh anois. So fair play daoibh agus feicfidh mé.